langa tuai lea ia Iova i lātou puapuanga. Wa ia umaya i lātou na i lātou tinga. Wa liua e ia le whā i le malu. Wa ta oto ia te ia le au pe au. Ia tātou tālo. Le nganga pa iae, mātou wāla au lau whā unga mana. Te whā mai ai le ari ia le mea whai ngā ruenga. Le a whai ma ala vaa o lau whina ngalo le nei tai au. Whā uai fo i le whālongolongo lau whanau. Ia mātou la ngona ina ai le tā ua ua fionga. Ai maise le mātou mafuta atu i atu oe i le ola whālea nganga. Mātou te talo lea, ia tu mawatu le vi inga ma le whanetanga i atu oe. Ona o Yesu mātou ole ma wala au atu ai nei. Amene, ma amene. Io tātou vivi atu i le atua i lona vi inga ua saunia. Tātou tusi whaitau, ua whiriwhiri e nei tai au. O mai lea i le mareko e luna mata upo e whā. Whai upo e tōru si furumale lima whangata mai le whā sa furumale tasi. E vania mareko i luna mata upo e whā. Whaitau e tōru si furumale lima whangata mai le whā sa furumale tasi. Whāwhunga maia ia fionga le tātou wari. O lea lava aso, o ai lea fiafi. O na whetala i atu lea o ia i ante i lātou. I nā tātou atu ia i le tasi tu. Wa lātou tu ua le motu o tangata. Ua i le vaa o ia. Na lātou avea loa lea o ia. Ua whatasi fo i maisi i le vaa iti. O na tō mai lea lea whaa. O le matangi te le lava. O na whati mai ai lea o pe au to tonu o le waa. O tumu ai. A o ia sai le tau muli. O tō whā i le alunga. Na la tō whafangu lea i a te ia. Ma whai mai i a te ia. Le aoa oe. E te le manatu mai ea i a te i mātou a whano. Ona tūlai lea o ia mana vavau atu i le matangi. Wa whetala i atu fo i le vai. Whalolongo ia. I nā malu ia. Ona mate i lea o le matangi.
i leu matuā malula ua malu ona fetalai atu lea o ia iā te i latou se a le mea tou te fefefe ai faapea se a le mea tou te lē faatuatua mai ai ona matuā matata'u lava lea o i latou ma fetau talatala'i i latou o ai lava lenei ina ua fa'alogo lava le matagi ma le bai iā te ia fa'amanu ia mai le atua mo le faitauina o na afioga paia mo i tatou i lenei tāeao o le lauga i le suafa o le tamā le alo ma le agaga paia amene o le autū o te manatu e fa'autū ai o tatou mafaufauga fa'aleagaga lenei aso o fa'aupuina fa'apea o lagona o le tagata e lē tapena o a lagona o le tagata e lē tapena a fa'apea sa e mafuta mai le aso ananafi o le autū ananafi tapena mo mea fa'afuase'ia tapena mo mea e te le'i mafaufauina e tapena fo'i mea e ono tutupu fa'afuase'i uinga sa fa'atāua ananafi le tapenaga le tagata a lenei aso te manatu tatou te talanoa i lagona a lagona e o'o le tagata e lē tapena a mea ia e tatau ona tatou iloa ma silafia a o tatou iai lenei lalolagi i le tumau lea o a'oe te lē manatu mai ea o le fesili lenā e pena latou fesiligia ai iesu ina ua agi mai le matagi ma o'o mai le vai ua tumu ai le va'a sai ai latou na latou fesili lea ma fafagu iā te ia o latou fa'apea atu e lea a'oe te lē manatu mai ea ia i matou afano do you not cares o le fesili e foliga mai iā te a'u e lē fetaui pea fai o le pea mai tau atu i le fai upe tolu sefulu ma le lima e lē o se faigā malaga na latou tapenaina le faigā malaga lea a tatou faitau fai mai ona fetalai atu ai lea o ia iā te i latou ia tatou o atu ia i le tasi tu a le fesili e foliga mai e le se fesili e tatau ona fesili ai fa'apea laga e le'o i latou sa tapenaina le malaga do you not care e te lē manatu mai ea sa tatau ona le faia lea fesili sa tatau ona latou manatunatu o iesu o ia lea sa fetalai atu iā te i latou e latou te o i le tasi tu la se aʻoaʻoga tatou te maitauina mai le fesili e iai taimi o lo tatou olaga ua tatou taumafai ai i lo tatou malosi e pulea ai mea uma aua galo ai iā i tatou o iesu o ia e pulea mea uma o lenei olaga ua tatou iai we always try to control everything in our strength tatou te taumafai lava i le tatou malosi i le tele o taimi e pulea ai ma fa'afoe ai mea uma o le olaga lenei ma ua foliga mai ai ua leai se amanaʻia foliga mai ai ua leai so tatou talitonuga i le tele o taimi ua fai lava i tatou o tatou tonu ua fai e tatou o tatou filifiliga ua fai lava o tatou manatu ma ua foliga mai ai ua leai se avanoa e tatou te tuuina atu i le atua e pulea mai ai e ia mea a fai o se malaga na tapena e iesu sa le tatau la ona latou fesili fa'apea sa tau ona latou fa'atuatua ma avetasi lo latou talitonuga o iesu o ia le matai o ia e ona le fa'atonuga na mafua ai ona latou folau
a se ata manino foi lea mo i tātou, au tātou fōlau ai le nei tausanga. A whai lava tātou te tau mawhai, no tātou mālosi e pū lea ai mea uma. E manatu lao la ngona i e o ia te tātou niso teimi, e a o mai loa lu i tau, e a o mai loa whawhi tāuli, o mai matangi vale o leo langa, o mai to fotofonga ia te tātou, ona tātou to i e lea ma tātou fesili ane, po le me e o feo i aile tua, a tātou mai tau fo i le lalo langi, ma tāwilinga ma mea o lo tutupu ai, a tonu o le fesili tele lea e fesili ai le tangata, o le mea e o manatu mai le tua, a tātou maratu natu foi, e se ale mea na le lave ina i le tua, lo na alo Yesu Keriso, na sau e ofo mai lo na ola le nei lalo langi. Le fesili e pēna o whai atu e se fesili e le tauna fesili ngia. Ona lo iai le tangata le langona lea o ia na te pūlea mea uma. Tau ma whai control mea uma le telo teimi. E au noa ma le manatu ifo i le atua. Fea iai le maalosi o le tangata. Fea iai le poto o whale tautai. Fea iai le iloa ma le sila fia whale tangata. E au so te mana e lui tau oe. E o mai loa whawhita audi. O na sola loa leo le poto o le tangata. E le mawhai le poto, e le mawhai le maros. O na tātou whai ai le ngā ruenga, ma le tātou sāwalinga le nei tau sanga. La ngona ia o le tangata e le tāpena, o le whewhi. Ma o la ngona tā tele lea i so le tangata, e ao na le tāpena lo na loto. E o e le sāu ni uni le leilo na loto, malo na mawhau. E o mai loa whawhita auri, o le me mua mua ngā o le tangata o le whewhi. O le whewhi o le whili leo le whātua tua. Ai vai fasiri na fasiri ai Yesu ya. La le me o tau whewhi ai whapea. A whea foi lo tau whātua tua. La le me o tau le whātua tua mai ai. A tātou manatu le me sa tupu le aso. Sa whai le tua ba venga. Sa ba ai mamata mata i ngā ruenga sa whai e Yesu. E le teimi lo tātou o langa ua nao ua ngata lo tātou wa ai le whātinonga. Ai lo yeisa o ngā ma se a ano mea tātou te wa ai ai i o tātou o langa. We always see things in our eyes, but we forgot the reality of the unseen. E ngalo ia te tātou e le o mea wa aia o le me siri lea. A le mea e le wa aia. Langa le whātua tua le nā. Mai ei tātou te sāma vali le whātua tua. A e leo le tino mai o mea. O le whili leo le whātua tua le peche. O le alava le leo se mea. A e o lo le whewhe le tangata. Sola atoa manatu. Sola atoa langona. O na whesiringia lea o whele Yesu. O whele lotu. O whele tāpua inga lea e pese ai lea li ie. Whele tua le whātua tua i ai mataltonu. Ai o mai lo whawhita hauri a te tātou. O mai lo re whewhe a te tātou. O la ngona le nā e tā tele i so si tangata lava. Au te manatu fui o la ngona e māsani ai ki tangata. Ai lau soe. O le tangata o taritonu whamoe moe le atua. Taritonu le tauna o ia te o e whewhe lea. Lava mai e ui lava na o savali le vano le ata le oti. O te le whewhe lava i se metas. Aisha, le angalaua i loa e tāvita o le atua lea. E le o tū lafo ina o ia e le atua. Whena iai e lia. Matautia le vāvenga sa va ai ai e lia. Ai fōringa mai e peina o mea va ai a ua ngalo ia te tātou le a ano le mana o le atua tātou te maua ina o le taritonu ma whatua tua ia te ia. E ina ua whawhewhe i e sapela. Tātou loa le tala wha mai ua tili oti ua whewhe. O matua whewhe lava. E ropo le ase mea o lo e whewhe ai. I lau sāwaringa le nei tau sanga. Ua whai ma mea ua poponi ai lo atu o le atua.
la nga o mai lo le fe ua politia ai lau vai ua puaoa ai lau vai faleagaga ua galo ia te oe i te tonu fe saua ina ma matangi vale ma mea luluina ai le soifuaga o le tagata o ina o lo taoto ai le file mua o le atua a le ana tua ai e su vabao le matangi mai ua matua malu lava ai lai foi la fo te va ai va venga a uati di ai on feke mai uati di ai on ma ta u la to ina ua va ai va venga ma tala tala no fe tau tala o ai el nei tan mata u fa longo ye le matangi ma vai se vai e la fo ko va ai va venga ko fe fo wale no ala po le ar ko inga me ka ngo fa ai a le o le lu tau le ia te tato aua e te vaai mea e leo le tino mai o mea sa vali le fatuatua a e leo le tino mai o mea langa e ele te me tino mai ai mea a ele mo'i mea lai tonu e tau e tatou tapena tatou fatuatua i le tua ai a pe tau fatuatua le fuar sinapi e ke le ele fakuaraisa a se vaai singei ka mai fakuakua God is not asking for a huge faith. Ele o mana ole tu se makua fa kua ke le fe. Fe mai a pe lo fa tu o sinapi. Anga fa ya kua I maunga o le ai lea. O le rui tau lea mo ta tou mare, ta tou sa vadinga. A matanga o le tau sanga. Natu e oni e o mai I o ya o le fefe. Ai e tupu fa le nganga I lo fa tu. Mai e tali tonu o lo soifua le atua. O a mea te vaai ai mai whalongo iai. E le tāua re nā. E tāua re tua re tātou talitonunga I le atua. O ia o le pulu e le matangi. O ia e whalongo iai me uma. E I whaupunga whapretania whapea. There are no shortcuts along the pathway of your spiritual growth. Ele aini meo ni aiwala pupu e kako ki kipi e pi onga. Ilo tātou wola tupu whale nganga. Tātou te ui lava I mea whaingatai ni so taimi. E aona whamasani ai tātou ina ia tupu ai le tātou whatua tua. O la ngona o le tangata e le tāpena o le fefe. Whamanuia le tua ia o me yaso. Kali tonu o le tua o lo ia lo pūlea me uma. Ele I tū la fo ina I tātou ele atua, ele I whaia ele atua le nei pāneta. Ia matia I ei tātou, ma tū la fo I ei tātou. Ia ia le tātou te ala whai mai le tai ao. Whanunga le nei o le malosi fōu, whasoa ele atua. Ana whai ele ise atua. Se manua walewa ana le ise tātou. Ia whamanuia tere le atua, ia to oe nei aso, ma fuafuanga, ono Yesu. Amene ma amene. Ia tātou talo. Le tuae, ia fo ia tupe ia te oe le vi inga, whamanu ma le whanetanga. A malo lo whamalosi mai. Lo whanua I mātou le ie, wāla whai mai ai whanua le lei. Whaftai tele lava I le ola le maros. Malau whamalo longa le atua. Lo esa I fua pea. Le ala lea le atua, le ala mai o le tangata. Ia whafo ia tu ai pēle vi inga ia o e male nganga whaftai le aso. I mea malava le li ie. O mea lofa I le tino, ai sili au mea lofa whale nganga. A mātou wholau ai le nei tau sanga, nei fo iaso le li ie ma poro kalame ma fuafuanga. O lava singa le li ie e anga tu iai lo watunu. Le aiase me mātou te mawhaia le atua. Ka moe. Tu tasi atu I ate oe o mātou wha moenga. I au manu ai mea uma mātou te whaia. Wha mamaru mai ai au a alofa. Sira mai ai au fonga alofa le ari ie. Leo ma e pui ai si o mātou atunu. La fo I atu fuanga le tangata ni nei aso. Alo le ie le ala usu ngā ruenga. Tonu o fale le ie lo tausi ai tangata mātua. Tonu fo I o fale taitasi. Fata otolia ai lau whanau. Ale ale I e tonu. Wawa onga ma me whapena.
le valaau alau auauna le atua e lē fesiligia lou auai faatasi mai matou matou te lē fesiligia lou faamaona auā lea le liia le matou faapea atu aua nei e liliu ese mai iā te'i matou aga lelei oe le liie taurumaga uma o lenei aso aga lelei mai ta'ita'i o sio matou atunu'u ia o'o lava i se ua pito i titi le liie ia iai le uaga lelei ma lau tausiga famanuia le siufoga le laumua ana galuega tau amata o lenei aso aga lelei le li'ipule ma le aufaigaluega ia maua pea lo latou malosi auā le tautuaina o i matou auā ma tāupu esese ia maua ai le manuia a lautele o matou tagata o ai o ma'i malau pea lau fa'amalologa luga o lou aufaigaluega le gata i leo tagata i totasi ia o gā fo'i togifitiga fo ma'i le li'ie vai la'au ma mea ese'ese le li'ie auala mai ai lau fa'amalologa iā te'i matou matou talo lea tuina atu pesi o matou atunu'u ai lava i le amamalu le malo te maita'i palemia ma le kapeneta i ai lou uaga lelei fa'afetai o e lava o le atua pule aoao i mea uma o le a lava le li'ie le sou le li'ie o le amataga o lenei tausaga ae malū a mea uma iā te oe le vala'au lea le li'ie lo matou tamā pa'i ae alefa oe o meka oe lenei aso i fuafuaga uma fea lava le mei ai lau fanau ia fa'apeona e tausia lo matou ola vaivai faia lau masani o le alofa faifua lea se mea ua lē tā'ua i nei tāosaga aua e silafia e manuia ai lau fanau tuma mai leo manuia tuma mai lou filemu ma lou lava alofa tunoa ma le mafutaga faifai pea ma lou lava agaga pa'ia nei se ia o i le fa'avau lava iesu fa'aola o matou ole ma vala'au atu ai nei amene ma amene Via le tua sa mole atu no pele le nei tai aura na ua whaafonga le tātu tinu i le tātu sauninga lotu whale ainga le teita i le sunga le whaafengainga Reverend Annie Tura Sau o le whaafengainga o le kāle sia Nasarita Samoa Wainui Mata o ia foi o le whailotusion mafutanga whaithi auso whaatasi i le lau mui Wellington nei le kāle sia Nasarita i Wainui Mata moli le ngang whaafutai ia man whaamalo i le ona le tūle sunga le whaafengainga ona o tāpenanga mātungo fia nei tai ala upu folofola le tua. Le utoma tawina le whaafong anga lo tātu. Tunu tau ios whatu e pa usi ele lei. Ia tupu mola iau ngal nei fe au. I loto manganga o tātu tangata. Whaafutai vui mo tano sanga mo leo nei aso. Manu e tere lau sunga le whaafenga inga le whatuana no whalo. Whapere tāpo inga le kale sia. O lo vingo le tua mai le whakasai Newtown. Toi te liu mai. Whawalpo kalama tau tori si ufongo lo mua le nei tai au.
Ata o le taia, siu fofonga o le laumua, aso ngā fua, i le aso wharaile, i le fitu i le taia, ata o le taia. Io e tu ye lunga ya uoso mai le la te fa talo fantu mo folo fantu le pia ya mana mamalu tatu tunu sa mo fa fonga ina nei tau lunga le tu mana unanga si fonga lo moi Wellington el sa mo Capital Radio le un fa no tatu to fa pa i foi I lunga pe ngalu e si fa ponga le tu mana ranga ya le tatu wala le wala Paul Climber ata ole tau ma to te fa tu lima ma to te fa tu au foi e le tapo inga le nei tau lo tatu tino mai lava I le au finga luenga tofi o le tala lei o lo fa le malu le fanta fai te ulanga ma le fanta fai te ulanga pi tai tunga le tau suini o lipu vai o le ola wal sui fofa le ngango tatu tangata ma tau te fanta lo fanta nei tau no ngā manu sunga I toi ina mo tu wharutua sunga I sea mo tu wharutua fionga a pātele mani tuanga sa ma lolo sui fumanuia pa tai talo mo tatu atunu Atala fatu nei tau le fionga le matua soli ia masanga ma le wharutua ia le komisina maulunga o le tatu ma lo sa mo ia tiro nei ma lo sui fumanuia whaatalo fatu wharutua ofisa malu Wellington ma lo ngā lue whaatalo fa fo I le fionga le konsula ia malana fo I ofisa I au kilani ma lo tautua tino ma lo tautua tatu tangata Samoa I au tiro New Zealand nei ma lo la waunanga I la mtanga o le nei fo I tausanga o tatu iai Ele whangarina fo I le tāpo inga nei o tātou tu a sina sino tamam tina matua ia o tāpo mi mota malau I le tai au whai le whai mara tāpo ai po le whala maula le mulila ia wā fo le tāpo inga I mota malau I ainga a o le whai mara tātou tunu I whiau mga luenga whanau fo tupulanga talvau na maloso le atunu le utou mafuta mai fo le tai au ia toi au sianga ona toi tala fo I lea ia o whai to o potu a onga ia ono tau te urufale fo I le lamatango le fo I tausanga I hao onga o lo fotu ai mai. Ia whaatalo whātui fo I wompa anga le tātu wala leo lunga le tātu api o fōlinga, lunga le tātu YouTube channel, lunga le tātu api whaatongolongo, ia o lunga fo I le tātu penga tawailangi www.samoacapitalradio.co.nz ma lolo tui fo manui o whea lama si Stafford Kilope o lo whaiona I mau me le tātu tautua a vea oe ma whaamurianga le tātu polo kalame like love ma share tu tatu por climb nei tau tu fa malulua tu tatu tinu nei tau te mina matalia ma tatu por climb ni so fa le stonu lungo tatu masini le mfayona wina tu tatu por climb ma sai IVE ale tu of time sa moli fa mo tatu finga lotu nei tau o moli lumo le tu tatu tarusanga tapu ia foi o tatu favor nei aso le upo folo le sa fa la ia wina tu tatu tinu sunga le whaafia ngai ia antere e le neitau ia vi ia le tua. Ia ai tātou mafuta le neitau bol klaman ato tau
tātou tantanoa, tātou mafuta Stamion mafuta tule mo tu fine ia Savelina Casiano, ia awal tātou poloklame i le nei tā o le asululu, ia o lo malanga tu fine ia ana pe na masani tātou poloklame la asululu te tasi, ia la tātou mafuta le nei tā, ia inisio tātou poloklame, ni mni tu numan tātou whaalongolongo lea i le talo tau, ia o le talo tai suingo tupe le aso, tātou whaalongolongo fui mena tupu le aso, tātou whaasorpito lo langi tali tu le valu, whaapoponga mumo tātou tala mai Samoa, ma tātou telefonu. Ula whala, vivinga o le siufonga lomua. Talofa, good morning.
So e whaatalo whātu tātu tunu lei te mo le tau, sina vaenga nei le talo le tau, ia whapea fo le talo le tau, ia wā fo au fuafuanga whai o nei a surulu, a so lua sifuma lua o Januari. Walo ia melo official va i tau le nei a so le langi le lei e le tau mo i tātou ni lau moe Wellington nei, whapea ona nu tua oi, mātongo fia le sulu le la, matua ma nei le sama mao i o le la lewa vai atuai, i lunga o penga te whailangi ma le tātou talo le tau. Le aisia fai nei tulanga o le tau nei aso. Fua o le ea mawalunga o whamawina, lua se fulu ma le wha. Lua se ma le wha le fua o le mawalunga se fulu ma le tonu o lo whamawina mo le nei aso i le lona mawalalo le nā. Le aso tofi le aso atai hao valu ia mai fwoi official va i tau mātungo fie fwoi tau mo tātou i le lau mui Wellington nei, susuru mātungo fie le la i le aso atai hao pe ona wina mai lo official va i tau. Tātou se atu le atulenga o New Zealand nei aso au ki lani, vai le mato lai si teimo le au uri nei, wha malumalu to uru foi nei timunga i le nei teimo le tae au, wha solo atu i le au uri. Hamilton Tauranga, Rotorua, wha pena foi wingo le tau mo tau, wha malumalu nisho teimi, vai le mato lai si teimo le nei aso Gisborne, ia lo wā lava tūlanga o le tau mo tau le nei aso peo na vanu ia mai lo official vai tau to uru timunga, wha malumalu au oa, ia masavili wha tau nisho teimi. Tau po wha solo mai ei nā, i Macedone, Palmerston North, New Plymouth, ia o tātou ai tasi tala na mātou o whire tau mo i tātou i le nei a solulu. Azolo mai le pito i motu i lalo le tātou tinu le soni na i Blenheim, Westport, Christchurch, Timaru, Franz Joseph, Queenstown, Dunedin. So le ma nei a wingo le tau mo to nei a susulu mātou o whire la, ia le se au, ia e pei o na walu ia mai lo official vai tau. Sama ma uma mai lava le pito i lunga o le motu i saute a solo atu i lava i lana i Dunedin in Invercargill, Stewart Island ia winga na le tau mo i tātou le nei a solulu. O le tala le tau mo so tātou tinu i Samoa nei tā hawha talo whātu inisi o tātou paanga o lo mafuta mai Samoa o winga o le tau o au susu o civilian matau polu o lo ofitia i Samoa ia mai au mai ao manai timu e afia le atunu inisi o taimi. Mo upolu ma se vai nei aso e ofitia se vaenga le langi ao manai timu pupu e ia inisi o vaenga. O le tala na o tau ia mo le tātou tunu isi o tātou tunu i Samoa i le nei tae ao. Tātou se atu le tala o le tai mo i lātou fo i sauni fo i whangoteina ngā tei whale o le lau mui Wellington nei mana porurua o lo o sua le tai le teimi nei o lo sua tai le teimi nei fuafua e pē i le iwa le tau nei. Te o le iwa le tau nei o le as pē i le tai fuafua e tue sua i le auni nei i le tue kuata i le tu lai whai le afiafi. Ia ona tue pē le poana nei i le tue sifurulua minuti i le tu lai sifuru. Mo Wellington e o lo pē le tai le teimi nei fuafua e sua i le tia i tito le tu lai suma lua i le auni nei ona tue pē lea i le afoli tu lai lima i le afiafia na nei. O le tala nau tau, talo le tai wā foi au fufuango nei aso. Luna mana tua a whai te anga i lunga o ngā sami mawai nei aso, a wane ngalo o whaola. Tau tua nā le saunga le mū, longo i sitasi o tau ahinga na teimi tau ti toi te liu mai ai. Ia avesi telefoni, po la rawa si vaenga mwhenwha ngā a wāwhi o ta inga i lunga o vai mo ngā sami nei aso. A whawhitai lava, ia o le sai pei tūlanga o tūla fono, mai ainga. Ia i lunga o ngā vai masami nei teimi. Tātou se atu le swingo le tupele nei tau me lātou fo i sauni e la foina se leni nei aso tasiri tala New Zealand ma waile valu sulu iwa sene Australia nei aso. Tasiri tala New Zealand ma waile valu iwa sene Australia. O le malau sur tala New Zealand le malau telo Amerika nei aso ma waile 5 sene. Ia mo tātou tunu i Samoa nei aso e tusa mwha maunga le whantupe le ANZ. Tasiri tala New Zealand ma waile tala 5 sene. Ia sina pa ua tātou tala temi nei le ANZ tala 5 sene. Ia mānea lo wasiasi penisi o whale tupe au aunanga fo i lunga lo penga tawai langi. Mānea lātou reita wala fo ina lātou tauso ileni i Samoa. Mamori whaftai man whamalo tātou tunu. Whaftai atu pēr i lau Fisosoani o lau sao fo i mea whai nei o tātou ainga i Samoa. Ia e anu uma a fioanga o e kāle sia fo i Samoa. Ia i mea whai whaftai leanga lei whaftai leanga ma fola.
O whamuneanga o se foma so whanau, whamana tu atu pere tātu emaili a so whanau at samoacapitalradio.co.nz. He mwhai ona tu mai eisau whamuneanga e tō laulau i nā tūrunga o le tātu ala leo. Ai o le maura nei me le fionga pai ane e tua mau mai le tu se paulo na le kale se Roma. Alono matang poe valo le whai poe toru sumartasi, wha pero le whai tawina. O le nei, se asa tātu upui nei mea, a whai wa au mai tātou le tua, o ai se whaasanga tau mai ia i tātou. Mana i rana mauna nei aso o le nei, se asa tātou upui nei mea, a whai wa au mai tātou le tua, o ai se whaasanga tau mai ia te i tātou. Ia o le mauna mo, o le maumua o nei aso, ia, e lei se mea e mawhai ona whaasanga tau mai i tātou, ia pe a whai wa au i tātou ma le tua. Mana i rana mauna nei aso, manu e telo tau asifua, Pesi atu tamo le tanifa mo utou e le nei tai au. Happy birthday, manu i utou asifua. Tala mena tupula langi ne yaso tato ni ele so lus ful manua o January o le aso nei tu sanga tasi fitu tolua na fana wa il tangata le George Washington o le urua i Palestine le malo America lo nas fana nei tu sanga tasi fitu tolua o le sol tu sanga tasi valu fa o na urua i tau nu mai ai tangata Europa o tangata mai Britania ia manofo i New Zealand. Ia o le nuu le na mua tau nuu mai ai manofo ai o Pitone. E te tonu mawhaawaina i loa maua i loa Wellington. Ia o to umalo nofo i Pitone ma lor soifua o le sol tau nuu mai tangata Europa mua nofo ia Wellington. Ia na tau nuu atula i na i Pitone. Tu sanga tasivalu fas fulu. O le sol tau sanga tasiva o tasi o tangata e swafa ia Edward le fitu. Na ta ua o le tupu le soi na ua maliusi o le tina o Queen Victoria. O le sol tausanga e tasi iwa lua wha
o le tangata suafa ia Ramsey McDonald o ia le urua i pāle mia o le mālo Peritania mai le vaianga wha upu whai le leipa. O inga o le urua i taitai a lea o le urua i pāle mia lea o Peritania e sau mai le vaianga le leipa. Na tau nungu pēnā veo ia pāle mia le aso le tau sanga tasi iwa lua wha. O le sol tau sanga tasi iwa lua o le tamaitai suafa ia Ropeta Ponda o ia le urua i tamaitai kanata o malanga i Mayo Space ia po vaavo i le alu vatetea. O le sol tau sanga tasi iwa varuiva na whatau nuu ina aita alonga sua ngā fusi o le Super Bowl la pifa Amerika lona luas furu ma le tonu. Na ta alo ina le nina o Chesi Sapolu ia whapea o sa molo na whale o ta alo i se Super Bowl ia ma o ia na taalo ai le so talonga le na taalo la ua San Francisco 49ers na manu malo la to au lus fu ai ile se fu mo le ono ale au le a Cincinnati Bengals se fu mo le ono ai lus fu le 49ers ole hasone nei e tatu tala fa sol pizzo ya na yaile saunoanga Alisi Palestine o America is wafa ya Lyndon Johnson. If one morning I walked on the top of the water across the Potomac River, the headline that afternoon will read, President Can't Swim. Papel talantu siel tamanole tau ua fo tangata lea. A fai sa vali o ia I lunga o le vai tafe po lunga o le vai na tau o le Potomac River. O lo winga o tu singa maulu tala o le pepa i na foi vai tau I Amerika I le aso arana. Whapea mai, o le Palestine tātou e le inofe ausi. Tātou tala nātou maua le whapoponga tai masani whaftai. Ia, le nau whafonga le tātou tinu, ia, inisi fo I o tātou tala o mea na tupu lau langi tala whaasol pito. Ia langi nei aso, lua si fuma lua nei. Ia o Januari wa tātou iai. Ia maali o tala na le nama I tu fui. O le aso tau sanga tasi valu whao, ia, mo utou nai e alalam papa au le nuo pitone, ia pitone po pito one le tamu whai wha ingoa ai. Le wale wha o wila na wha moe moe. Ia o le so le tau sanga tasi valu whao, ia le asa no fui ai loa tau nuu mai ai nā, ia au Europeans, au Europa po tangata pālangi. Lea whātua atau nuu mai ai nei Wellington ia a matalo na fausia le nei a ai po le nei lau mua tātou I loa nei o Wellington ia o le sola tau sanga tasi wanu whao ia na mua ino fui ai le nuu na pitone ia po pitone mo I lato umala ia o le aso nei mo tau mo I tau lala wapa au ia I tono pitone. Ia lau tūlai ma tātou taimi ina ua toe 2 minuto tōne ona tālau li tūlai valu. Leu tāpena mai tātou tala mai Samoa. Tātou tala fōna nei fui tai au. Ia ona tātou toe mafuta le ma tātou noa. Ia isi taimi o le tāu nei mai au tātou tala fōu. Lau aki ia, le spesianga nā o le toa Samoa. Mai le sunga ia sua Felisi Mikaele. Ia, te whaatalo whatu I wumpa anga le tātou ala leo nei tai au. E se tō au lei, whaftai mo whatu mumu, whaftai mo mātou wharosa leo lafa mai. Ia manuia nei aso te hangai o tātou tunu, mga luenga.
tala whātu le wholonga manuia lo tātua tunu, ina wā mai whoilonga te tono asonga lua le neiva yaso, e whaafonga mai le whaapoponga o tala whoi mea lo o te tupu le tātua tunu I Samoa. O le le talia ina le fionga le whawhatalai o le mauta le pāremene, le tūse le isi vaenga o le whaatua tue le tua Samoa o tasi, o lo teita ia le fionga ia la auli le o te apolata e vau fosi, e ave ese ai le fionga le teita i o le atunu upo o le pāremia, le fionga fia mena o mimata afa ma le isi vaenga o le pāti. Ma ua manino e le awala o lo fofoi na i le fionga papali I le whaafita hauli, o lo tasi lava le vaenga whaupufai le fast, ai ua lua o nei tū. Peitai na manino I saunoanga a teita I o vaenga I lua, e whailoa inga male autu stala, pe o na whaai loa foi le fionga ia la auli, le le toi whaingo fie le temine o na toi wha le leia le tūlanga o wha le tonu. O le ananga ia le mau ke kuku al kengi e wha mau po pono al wha kukuanga sa moanga mai. O le arko inga fo koe fo, kuri a, kuri ming sky koko, kuri swimming sky suko. Where can we start to sui again le una le? It's been far beyond. O vai kukuling o mulikola ma toi lupe ma le uta. O le aia se mga kuifo, eva ai le issue le kalanoa. Where is their human rights? Ta pēr le kuling o ming skala ngolo. Ea me whanere mea ngonga sau o le ora fafo. We had never expected from a leader na mākongo mofo whiri whiri. Kau avele kuno. Pei tai o loulua I tawa fianga le pāremene I le nei tausanga, na whae lo manino e le fionga papalii le whongwhitalai o le maota, o le ngase a malolo tula I mai I vahenga e lua pe o nei e tauli maina I ala tusi, e le o se mata upu le a wha pāremene, o le mata upu le patino I le vahenga wha upu whai, e le au sia I lana mata whaioi, ma e le o se pāremene se vahenga wha upu whai, o le pāremene a le atunuu. E na manino le saunuanga le fionga le tamai tai pāremia. O fionga I le whangstanai, mauta o Samoa. Le tapua inga le tunu. Ua va, le whunga va. I le vaenga whau whai o le fast. Lea e tu wai le malo. Na talia fwe le fionga la auli le wha aloalo, na ia talia ina I le saunuanga mātango fie mai le nufoa, e ale le fionga le whongwhitalai, whapea foi ma le taitai o le atunuu, fie me Dr. Naomi Mata Afa. Mai le atua e whai matua oi o le tātou, whono usuri nei tai ao. Lau le to e tāwho I utu maau pe to e whalo le mano le ua umana, manu lau ti me uma le malelenga lau fionga le whongwhitalai. Sa noa fo I tamai tai pālemia, whai na mo tātou le asuna nei. E ui ua mahea le reporti a le komiti whaapāremene, na o lato su ala mata opu na whaamawina le masino I Iuni, e le whontanga le pāremene le tausanga ua mawai lua whedua sa fulma le wha, e ala ini mōni mauna tu ina tu e awhi e masiata video, na tu ina tu e le fionga le whaipule ia le ana Ronnie Porsini, e na ua whaamao nia le lafo, e whaini su e ngala I se la fonga na ia whapea tuai I le fionga, I lesa avea ma minista o whaatu angam whainga whaiva, o ia o lo lafi mai tua o se tasia wa le si whaasa le lau I New Zealand. Ma ua whaamao nia I le komiti sa whaia su enga, e lea whaamao nia tua inga, ma mea umana I tu e natu, e pei o na iei fo I se whautuanga, mai I le loia sili le malo. Na whaailoa e le teitai o le komiti sa o lato whaia su enga, se au lape mo lea la fonga, wa a fia ai le mamalu o le pāremene, e whaamalolo ina mai le tonu aso whono. Sa whaari fo I manato sui o le pāremene, e whaatatau inisi o vaenga, la tau te si le fia I leo ato tua I tā penanga le komiti sa whaati nore su enga, a na solo ia mea uma, e na watu lai le fionga la auli le o te plata e vau fosi, ma wha ai lolo na nganga wha ma ngalo le sui whaipule, a to ai ma le tu lalo le fionga le tamai tai pāremia, ma maua I le awa no le fionga le whaipule a le ana, e whafonga I naila na whaatu e senga I lumo le pāremene, ai maise o le na ia tua ia, ma whai ui nai le whontanga I lo naso mua, I ata o le tau le leia,
ma whaamnianga ua tali le tuai te talo le atunu. O le whainga malanga whai u po le malanga moe o le wa o le Lady Samoa na tu ua le wafu i muli whanua mo san lolonga i le afiafio le asonga fua. Na whememea i ele pasese ma le totelo i la tau na whai malangai e na ua toe le liu le wa amatoe foi mai le wafu e na ua iai se wha le tonu. Na whae loe se mori maua le pasese i lau telefou e le i lewa o na alu ese le wa mai muli whanua ai o lātou whaalongoina se pa o tele e fōringa mai ua oso le wa ai lunga o se amu na mawhai o na toe le liu le wa amatoe foi mai. Muli ane na toe wha wau lava le malanga nga i san lolonga ma tau no manuia e le iai se wha laventulai mai. E wha le o ano tele le mamanu le atu no i le alu maadi e pe ilunga o le au whai o i lantou ua pe sia i le siama o le tane vivini. E reporti mai te soifua maloloina na neiva yaso o wa ai o loo a nga i pe ilunga le fwai numero i lantou wa fia o se fwai numero tele i lantou o loo masalomia ma ta lia su e suenga ai o maua i fwai manise to o lima na wha mawina le reporti e le o fwai ani o lantou tui pui e fesoa soani te te e tuai i siama o le wha mai. O le fwai numero tele i lantou wa afia o le motu i upolu e mai se lava i le tanwhatai e pia. Talu ai nei na whaalawi loa le fesoa soani le maloni usila mosa mo le soifua maloloina le whātesi ma le tasi le miliona tā la, mai o le a tele le fesoa soani o lea se leni, e le una ia leo le pui ngā whaalsoi fua maloloina i whaama i pepesi i lo tātou atunu. Whamnuia le tua i fuafuanga le liaso, o tala fawia mai Samoa, whaasoi fuia. Tala falava fa poponga mo tala fo mali si ufonga le laumua e Wellington e mo le nei tai au lua se fololua Januari lua afe lua 5. Ua whaaleo le popole ngau se whaala potupotonga o whai masui o fōma i a New Zealand. O nau se whaai o ngā sui o le soifua maloloina e whaatupeina i vaping kits o nau a awhianga i le soifua maloloina. Sa whaasilasila le malo i le aso a olumana i le tausanga fōu. La matau na tu ina atu ni mea whaongaine le vaping i au nanga o ngā lulue. Po vaping kits i au nanga o ngā lulue tau while ulaula tapaa e whesosani i tangata ina i atu ule ulaula o se vaenga o le fōfuanga le smoke free lua fe lua 5 na whaalia le minister langolango le soifua maloloina Casey Costello wa whaiale ngā yoinga ina i mawhaiona tu ina atu i tangata ulaula nisi mea whai ngā luenga e whesosani atu waile ulaula tapaa o le amawe tangata se masini vape whaata se mani nicotine pots mo le masina atoa i tutono le tolu masina ai o le a muli ai pia ma le langolango mai au nanga ia o le a whaatautai le ngā luenga e whaafaina e mawalunga toai lava no le tau fio le ulaula tapaa. Mo tangata e whaongaina au nanga e whesosani tu uai le ulaula ma ua whaalia fo ele sui minister o le nei fuafuanga o le ama waile au nanga ua ye manisi mea whai ngā luenga. E whesosani tu uai le ulaula peitai o le popolenga o fōma i New Zealand ua whaatupeina le malo ni o loa au noa mani suenga se tele e mawai ni mau mani whaamauninga e mawhai o na whesosani nei mea whai ngā luenga o vaping kits i tangata ina ia tau fia ila lato laula o saililinga ia na whaia sa mawai e la ititi se tūlanga manuia o polokalame vaping e tu uai le ulaula e na o le sifuluono pasene o tangata na le toi ulaula ina ua umona awai i le polokalame. Ua whaasalaina le pulema se pisinesi ngō si tau mawhai au kilani. E se tupe au whaia se fuluono a whelima se lau tā la. O na ole le whaioni wha maumaunga o le ngāo si ngō la tau mawha. E te tau pisinesi umai ngāo si ina tau mawha o na yeini ala tau fuafuanga wha ata atitia. E wa aia le saunga le mua tau mawha ina ia pui nai tangata wha atau po i la tau e wha o ngāina. Ma e te tau fui o na muli tai iai. E au i pisinesi o na te wina ia wha maumaunga ia leila lo i fo
po o le whātau sanga le umi. Na whaasalaina i le asonga fua le whaamsinonga whaitomalo au Kilani le Soma and Sons Limited po le Tasty Foods i le se fulutolu wafe lima se lau tā la. Ona o le muli ta i o la lātou Food Control Plan e tolu wafe tāla na whaasalaina i le pule o Bavesh Soma ona o le seseo whaamatalanga na tu inatu i le Ofisole Food Safety o Mati Luafe Luatasi sa whaangasole le toi whaafoinga o ni samosa ua vela o na sa maua e yeni samosa le pisinisi sale sa o le malulu na te winai e tau mafa a e lei e fo ine whaamaumaua po a fu o le malulu na te winai ma le vivela na kukai nai. Ua te amai le fale mai se pepe i Northland na manu atinga ina lo na ulu le masina taluai a o whaanga solo i peso asu e ngā leo leo pe na wha pefeo na manu o le pepe e 5 masina le matua na ave le pepe le fale mai daka viol i le asolus fulvano te se malu a whelua wha a o a fia lo na ulu na manu anga o ngaunga ma toi ave muli ai i le fale mai o tamaiti le Starship i au Kilani na ta ue sa tini Shane Pio mau whangarei sa tala noi le aingo le pepe au wha awa i peso e suenga o lo mata i tue leo mea na tutupo i le aso luas fulavalu o te sema o wala au leo i so se tangata o sila fia ni whaamatala i lea mata upo ina ia o atu pe whaafso ta ia tufo i le telefoni tasi o 5 po ulunga i upenga tawhailangi a le ofisa. Wavala wina leo whainga alwenga New Zealand Herald ma le News Talk ZB i se fono i le so i whaatala noa ni suwinga i ngā alwenga na whaalieni tustusinga Shane Curry o le NZ mi lunga le upenga tawa ilangi a le Herald. Wa whailo le popolenga o whainga alwenga i le editorial ina ne iwaea mai a lato ngā alwenga. O le afa le iwa le tae o nei le o fofu e whaataunu ina i le fono i au Kilani ma lunga le Zoom ma whaanga solo i nisi fono la iti wa ato le masina talo na whaamaoni ele NZ mi whapeo la tāpuni ani no spepa i se fulu ma le wha ma o le a fienga alwenga e tusa ma le tolu se fulu e to atolu se lau lau whaingo tu stalo lo ngā lulu e le Herald Business Desk ma le News Talk ZB. E se fulu afe tālau whaasala i nail whaamsinonga whaitu malo New Plymouth se whai ele tise o lo oa oa oina ona o ninga alwenga na ia whaia na se manu e mauma wai soifua o tangata na solie Bradley Carl Payne le tula fono o ele tise tasi iwa i valua ina ua ia whaapipi ina ni masini i se pusa o loa i se whale i taranaki e au noma se tangata na wa aia le whainga o le ngā alwenga i le masina o mati lua afe lua lua na iei se waia ola na taati lungo se whate le mukuka i whafuane o le pusa po le container na sipaka ili tangata e ona le fale e lua ni morianga o Payne na whaamaonia i lona whaia ni ngalwenga tau ili tise au noa malewa aia lelei whata se ma se morianga le tu la wha i o ngalwenga na la matia i se soifua. Ua talo sanga le pule ngā nuu ale aia Wellington e na ia lipoti atu ni whao lātou te mawe lunga o awala mō wila vili vai wa lipoti e lunga o penga o sota inga e nisi o tangata e vilia lātou wile le awala le whai unga le vai aso na iei ni whao na whaata atiti e lunga o awala mō wila vili vai le Cambridge Terrace ma Evans Bay na whaali e so upo le pule ngā nuu o lātou longo tala fo ia whaafi tauli ma o se mata upo o ngaonga e le ngata o le tau to e whaafawai pa ua wila peitai o le mata te le lava i le tūlanga lea o le saunga le mō. Ai mai se lava o loo whaongaina fo ia tamaiti a awala whaapema o lātou mātua. E ono whea ngai tangata i e whaia i a mionga mani whaasalanga pe ona ta ue le suia le pole ngā nuu. Mo o lātou na ia fo i tangata ina ia waweli poti atu i le whaiva wha ni whaafita o le whaapea. Wa tali le pule no one le soni isa saunoanga le President of the United States of America Donald Trump e whaapeo America na vailuaina le atom po ni mea pitosili one ni i o se elemeni e mawhai o na ola pe maua. O Sir Ernest Rutherford one le soni New Zealand na ia ulua i vailuaina pe whaata abeina le atom i le tausanga tasiva tasifitu le University of Victoria i Manchester i Engelani. Pe tae le jaimele saunoanga President Trump i lona whaatautonga na ia whaanga i nai lea mata upe whai ma whaata ita inga a o ia tō laulawina ni matati ana ulua i ausia le United States. Na whaalia le pule no one le Sonia Nick Smith i lunga upenga of sota inga. Le whaate ia o ia le whaalonga atu le moli maua Trump o na o lea whaayayanga e whito i tonu le alo pito silo na lawi loa ne le Soni o Sir Ernest Rutherford na paua lea la tau te mana na o e whaasao whaamomongo tala whaasolo pito pe ona sao no le pule no e te tau
tauna mita tangata o nele soni fa apia New Zealand I tūlanga na au sia Rutherford I le tasiva tasfitu. I le avea ma tangata mua. Na ia vailua ina pe whaata ape ina le atom mai fia whailo atu ma le anganga whaalo I tangata Amerika le amoni pe ona sauno o le pule nu o ne le soni. O Rutherford na maliu le vai tau o le tasiva tolo sfulu na whaia ina le whailongo le Nobel Prize I le chemistry ma olona ta sailunga le tupepe paselau ta la talo mai le tasiva I valua. E manatu nisi o le whaalo le li bilionea Elon Musk I le patipatinga o le whaatautonga Presidente Trump I le asoana nafi sa folinga mai o le whaailo whaafeloa I le natsia siamani sa potopoto tangata e langlangoina le li Presidente Fo I se whaatasinga le asonga fue le Capitol One Arena I Washington le ana whaisa sauna ngā Musk le e ana le X SpaceX ma le Tesla sa ia whaafetai e le au fia o na umawhaiona o lato toi whaafo I Trump I le whale pae masawa e le popo le tūtawanga vale o lona whatawhata I lona 5 tau matau ma toi velo whaasa o ilunga ma te tala lona alofi 5 mai le I whaatasiona I whaia lea ngā yoinga na whaali e Claire Orban o se whaito whai mata o pole Nazi tutono le United States e ioela na tau fio le wha alo a Musk se whailunga le Nazi peita ena whaali e se tasi whaito whai mata o po tala whaasolopito e tele lava taimena te whaito ina Elon Musk peita I lona manatu o le ngā yoinga po le wha alo na ia whaia e le o se whaailo le Nazi ai o se talo se taule le aya a fia I le autism I tangata e taawatuai lona whaafetaia o I la tau. Ini sila o tala le United States na whaatonuina Presidente Donald Trump le vave whaasa o loto pāngota sa awai vivesi mos whainga ia na whaie le Capitol I le asono Januari lua whelua tasi. O se tasi o ngā yoinga momona whaie Trump ina ua amatalia lona tofinga ta lona mai a whaatauto ina I le asoana nafi. O le sainia leo se polo inga I whaamangalo I le lata I le to awhe 5 se lau o tangata na ofia I le au so whainga. E na o le to asful whalawa I la tau ele I tatala ina e na whaititi o lātou whaasalanga mai vave ona to e tatala. Na whaalia Michael Fanaun o se tasi na via maleo leo lea na whaiala na moli mau wha o ngā limana o ia teia I ia vivesi e pei ua whaalataina o ia o na ua whaasaolotoina le to ono na wha o 5 ia teia a o whaiala na ngā luenga lea sono Januari. E to o telefo I lātou na whaamata uina o ia malona ainga o na e pei o ia so upu mo le whaamalo singo le to la fono. Pei ta aina whaalia e Trump wa umi tele le taimi o tau fia ia tangata le whale pui pui e ia I lātou whasio ti tangata e ta ilua tau sanga pe ta itasi fo I tau sanga o lo whaasala inai. E whai tau se lau le au langolango Trump na o whaamalosi I le US Capitol I le asono Januari lua whelua tasi ina ua whaalia Trump ua whaoa esepe ua ngā uia mai I a teia le manu malo I le whainga palota I le tau sanga e eini so I lātou na whaamata uina sui o lo kone keresi ho so whai leo ini au upenga mai whai tau miliona le tau mea na whaaleanga inai. Talafauia malisi ufonga le lau mua mo le nei vaenga o le tai au.
Luas futolo minuto le ute nei litu lai valu tau mo si fongo lo mo Wellington si fongo matu ngo feo le sunga ya swa Felice Mikaele ia mal fa tunga na nei te mo le tai au ia fa tunga fa ngoina le se toto masa ia na uto lunga te fo fa popo mo tatu tala mi sa mo ia fa pe foi tatu tala fo ia tapene nei sunga ta se selem sem ia foi tamta ia Savelina Casiano fia le mo le no nei tai au ia mati fa ta se foi mi Savelina nei tatu por clame ia ole ata o tau te whaatalo whatu o tatu. Good morning, talo wha Savelina, malo te seifu manuia. Oi, se talo wha malo a seifu a mari o whanau longo mai ia amu ia oe. Ia ile whanau longo mea li tele o whalosa ia na lau atu ni tae au. Ia malo alon sai. Mol tangata e waweusi o tangata na e tele an whalosa. Ele loe beile atu nuuro tasi an tangata ni. Tasi an tangata na e sau whalua whaatol whafa. Ia e talo falava mari malo lava lon sai malo fo leusu fa talo fa tu fo ile o fa fonga nei tae au si fonga la mua o le tautua mua Pasifika i tono nei atu no ia le ua mwhenta to fa sala watu pe nei ilo no ofisa au tu i porirua nei talofa lava. Malo si fu manu yesa vini le tae au ma nele surmatu ko fio le la ia mai le ngai mai fo i topi tino. Whaia si pisi la ititi ale awala tele ia ai o mele o lai e mo ia o lai o le muta avale. Ia e lo mwhai lava o na whewa. E le o whapevo e o maitutu ma to i poloka. Ia masalo ai o te ititi a mataona te tuu mamaina le pisi o lunga o wala tele nei tae au. Ia ama nai ale sulo la pewe o sulo ma nai o la i porirua nei. Ioe mana ia le nei aso mana i furitau. O le whatu a tātou o mai le tūlango tau maa whanwhana. Le whatu a tātou lango nei ina tūlango le mea tau sama. Ia por tau maa whanwhana i tātou lango nei. Ia e moni au le pi whaasi malu luo le tae au. Ia e fwoi tātou e moni ai le o vevela telefoi. Ia ai pe o lo o mawale malu e mwhena. Maa nawa le le itutonu ma whafol. So telo i tātou ia. Tau mawale inga se o le au hul mānawa. Ioi. Ai mei sea pēr man tau mawha ama. Ai sa o leo lo tātou e te mine malu o tae au. I nei o tātou mātua. Ia uone ngalo tūlango māsani o whala au. Ia to ina malo matua. Fo ini fōwhanga nei ai so uone ngalo wha mua tūlango la to appointments. Ia i whiro inga fui mawho mai a Savelina o tasina fautuanga māsani. Mone lelei. Sa o lei ai a whai fo i le... Wa ele ava no nei aso wa yeise vaenga wa fafo se e ona e tutuangia. Ia wala au e longo lau fo mai wale mwhaina e awa yatu. Ma wa ele ava no molestanga talai fia wa maua sava no e wa el fo mai. I se ngā se wa fiai. Pe ia ona masani al tatou tau longo ia maltulanga na hinu lau fuala au taimi tawai. Wa tangata mai suka, fuar suka i lau tama i masini fo ilena avatu pe awhai ole e yeise masini o ia te oi. Ia po o i le vao le whamal walu, ia lo suka. Ia no winga nai stolanga leipi on ta o la waenga ia fo mai suka o ngase o le suka o lo tau longo ipi. Ia mwha mau le api e te ilo oi mari le si waenga le maasani ona. Tala noa i la tau ia. E isi tangata atu, o wha mau la ia tūlanga ia o lo suka, pe afua le suka. Ia umai fufa mai, e le isi wha mau ngau iei. E ona i fua ia le tonga fitinga pe avatu o isi tūlanga o ngaunga alo le nā. Ia avatu. E whamai ia le fua mai. E pe ia le sao whamau wongai. Lai o vailunga suka a lai wha mau o le tono le vale o le wha. Pe o lai wha le mau o lunga suka le tae au. O le vale wha mo le valu le te whamau. Ia pe o vai. Lai pe o nei ia tawana i tono le tūlanga na pe a. Ia se ito e siaki le wha mau tino le tūlanga. Ia pe o vai ngai alu utamana tua i talanoanga ia ma fōma. Tau lava na ia le wha mau ngol fōr. Suka awa nei ova tele. Ma wha maoni e wha mau o lea lava le fua na iei. Mau ni tusi pe lalo le numero na iei. Ia le lei. Sa o le ia pe o nei wha manatu masai na tae au. Malo, Savelina, ma ne fo no tātou e nei tae au. Lea soa nafin tātou tanu no pēna tele a tātou tala e meisi fo i whaafomero tātou tinu. Ia i tūlanga o pwhai o tātou malo Samoa. Ma te tuina fo i tātou tinu. E leisi Samoa i lau langi na ma te tuina tūlanga o whaasalonga o pono le panmeni na soa nafi. Ia e nangalo ia i tātou. Ia na whatau tō i la soa nafi ia le presidenti no na fast food fito na malo telo pe wangalo ato astoi no kalolo. Iyo
E se almea la sa ano e tātou ia sa mua. Sa tātou mata i tū. Sa tātou te patau la ia sa mua le sona. Ai moni le ngā loa i o nafi le na whaatautou. Pe o le lima le vawe au taimi New Zealand. Taimi New Zealand. E pe o se taimo mo fo ilea, oi, pe o se tasine o taimi e. Le na whai i te tonu i le whaatautonga o na le tūlanga le malulu. O ia vaenga le United States. O tūlanga fo i e se fo i ar tātou ai atu i a tātou nei New Zealand wa o tātou e whai tātou pālota, tau sanga whai pālota. Ia o to finga il presidente na luano fo inga whai. Le la whatu atu e South atu i a Donald Trump. I le no fo inga muli nei. To e whātou sanga o la no fo inga le. I wana wha luata i min whaina e te mo e mo presidente. Ia pe a whai le a toa lau varu tau sanga te mitasi. Ia ai o stūranga e se fo i le mana torto tele. Ia inisi fo isu, alo vai atu anafi. Fatu ana ina minute pe na i tū la talon president. Ia ar te saini mai o tele o tū la fo, misi o vaianga fo executive orders ia po ni polo inga mai president. E to e wha, e to e su iei umai mea ia na whai. Tele fo i tanga te o wha sa loto mai le melen tū la mila so no January America. Moni lei, ia ale tele fo ia o isi tangata wha mai, ia ele i tu uina le a ao le li presidente lungo le o le tuspa ia le taimi whatau so pe o isi ia ona e tatele i matamata le mfena faisa tala ia be na o ata ia vava ai atu ia ma wha matalanga le tele o tangata ia wa whaiala tau tala le whatau tonga le li presidente ia ai moni ai pe o nisi na vaenga pe o le whaasaulo tonga o tangata ia na whaafalpui pui mai le melena le na tupu le sono Januari. O isi polo inga momona e fo ilisi vaenga le ufa pele polo inga po se vaenga wa yele fo fuanga le li presidente. Ele ena le lua i to inga tangata i to tono o le United States meo le male female. Ia, li tupali, muli tupata mai ta. Pe o se tasina vaenga tele ale ua whaalongolonga to i tele loi na oe matau atu mai. O me mali na o le ufai mai presidente o le tu la fono ia po le policy ia malotelo na district na le lua to nga tangata ia America o le tangata li tupa li mo li tupa tamata ia mo tu fo ia wa ese fo nei temi sa rina o pasia fo ni so tu la fono i tolo malotelo America e fo ia New Zealand ia wa ia fo ia te tau o ni so tangata e leva pe o identify o va pe o pa li mo tu tamata ya i tupa te mai ta ia e lono winga e televo i fa matalanga va pe no ia i fu li tula e fai mai lana fa nonga le lana polo inga le po sana ia a lai fa ta di mai fa misi nonga wai ono tula fono o mal pasi la to malo ia moni le ia me se fo le tele o tu no o ia le vaenga ia tai pe fo ni tu no o ia mai sia tu no o suia la tu la fono tu i lungo lo pe fa now o mawhai ona iei lesi, le tenda ia po oio se ali i tama i ta ia male i tu aingo i tu patusa. Ia ai pe o vaenga na ia wa ama taile whai ngā malo, ma tato mātau atu i whai ngā malo a Trump. Ia, tato mata i tu wai, mistato ripoti le, tu whine ia ana wa o lena, mata tu ana, ia o na wailunga whailunga o tato, ape o linga ma tato YouTube. Ia mona mai mo mo tato tunu nisi fo yo ato ni poti mai to fina ia ana ia amu ia ana le isa vina lai na mo faina o ina tu lang on na si ona na fina mat mata tu ole no fanga le camp ale military ia po fita awa ale malo telo America ia nisi na va nga na faina o tu ia ana ila san na fina mo lu ngol tato Facebook mo tato YouTube ala tato isi fa fianga le team tao ia malisunga ia puni ala va na to fia ile tua Samoa. Porto Malefi
Samoa ina ia pule e matai aua oloa ia tauna na fua le tetea ai mani no lava o le mata o le vai o le a ano moni ua le toi ai ni matai se ona fili fili sui o le fono sili ina ua malo le leilo ai ngilisi o isi fo iwa popoto i le ngilisi ai le ai o se fa auta uta pele o tafa ingata e alona i Toi lo sul tol minuto toi ne tale li tu la e iva tali tu la iva on toi na foi lo fa popongo tatu tala mai Samoa tatu telefon nei tai au ya Savelina mo le fa fo mo tatu tunu ma nei foi o le afoli tu la iva tau nei o le a toi usuer fon tanga ya lo na lua o le nei fu tu sanga pa le mene Samoa ya ma le wer fo fuanga o le a fai on fa sala wina mai sunga tasi sei Samoa ya mo ila tu fia mai mo ai ya fai na f anga ilu mo tatu Facebook page ma le tatu YouTube e te whalongolongo mai moai fo i tōru manga o whuntanga nei asu. Ai whawau pēr tātou tiu te māsania, e māsania o ia lelei. Malo, vaenga tāwana, o te loa o tele lava lai whaatatali an teimi lea e. Fia maua lava ia tau le manga o whono tanga tātou Parliamene a Samoa. Ia li whai tau te malama i a me sawaenga o tō la whono wai. Pia ngalo whai a tātou tele o nā. Vai nga ia mana ia tātou whalongolongo sa oe wai tele vo i tala vo i le se amai. Ia mana ia whalongolongo sa o lava ia i tau le manga na ia ona o wai leo le atoanga. Moni lelei mana ia. Sa venina vai te whainiso telefona e mai ni tae au. Asala ina stasio pisinisi au kilani o ta ua fo lea talana e mai fo ni tae au. Ona e mo o mia i tūlanga o tau mawhama ni wha mau maunga wale saunga le mu ia wai mo tātou ia atu wha atau ma ia wha ngā fu mo le whonga tau mawha le atunu e tā ua ia wha mau maunga nei i loa le saunga le mu ni tau mawha Mone le le ia wai pe o le press release ia po o le pe pai o wha amatalanga ne e le tu wha mai le la la lea pol fa la tonga le New Zealand mo le saunga le mo tau mafa ia le tu fa asoa mai e tātou i mwen fa lau lo atu le ala i ele mta apule na pe na e ta wa marin fa sala ile le pule mal pisinisi le mo me fo io samosa sole io tama mi fo e ma se taipe i ta fatolu ora fivanda ui mo ia wa va ele lo pole a fia i tonu i vaenga le sole ni se samosa sa e ta mo faina ale ai
Ia e pe o le whaasalanga na ona o leo ne lato whaamaunga. Ona o le whaapea e iei lava ia inga mo pisinisi umalava. Moni. E te taona iei whaamaunga o le ale fua le vela sa te wai ia. O le afol fua le vela sa kuka ina i tau mawhai o le ale fua le malulu sa teu ina i tono pusa aisa. Ia vai le tau te leilo tau tai lo tau i fo i vaenga ia tau mulu ta ia bis. Ia le na o tau whaatau mai. Ia tau te leo mata i tuina ia vaenga. Mana ia whautuanga lea mai. Wasiaki whaale leitu lang o me ai tau mawha o a lavani o loe whaatau. Ia i whaamaunga ia, ale ia no winga. Tau fisiri ngia tūlanga na. Ia a vea fo i lea mata puma se whaateta inga mo ispisinisi ma. Ia me sui tātou tangata whaatau. Ia mata i tūwanga na wai. O le saunga le mū male. Ia a fiei fo ia sui fo malolo ino tangata. Ia pe ale mata i tūtūlanga ia pe ale i vahanga nei nungole. O se packaging ia po si vahanga ole. O le ole whaatau. Ia malisi mea tau te atua whaatau tau te leo wawa aipo le ale le asoi umai leo ngā. Ia matulanga whapena. Te le lawa ina o ina i tātou. Ma i por kalamesa ma sanfuana whai. Tano atu li sunga ia alo. Te mantua sa imen tano whapena. Ia whai uto mantua ia. Whao ngā leila wa ia tau o le tangata. Whaatau. Ya sa ole. O ani si vaenga sa vini mane fui. Tātou telefon ni taia. O le ai si vaenga fo ile lau whainga alwenga New Zealand Herald. Ia male News Talk Set B. Ia lo ia le pōlenga wape o nil taia. O le whaila tau fono. O le ua sau ia le avea ia. Whaile fono tanga maniso ila tau ia. Ia la pōlenga e ono. Ia ini ngalwenga ia whaina mai pia. Male tolus fulu ngalwenga e ono a whaina mai. Ia wai e se fulu whanu spepa ia pe tāpunia mai tono ia au nanga a. Tau whatsinga au nanga umai ia. Whaasala lau ma whaalau loa ia. Foi company. A whaila e tausi fulu mona tupule. Ia wau lewa vai atu e tausi lau nea whaingo. Tangata whainga luanga so. Talo whai. O tūlanga ia le utatu whainga i le teimi vae o te longa luenga ia. Wha malolo nisi o lau whainga luenga. Ile ngā te le malo ia o so spisi nisi nei vaitau. Ia e vai alofa foi mana to alofa foi nei tangata. Sa ole. O tūlango a ingo mo kesi o a uma tūlanga tung. Ia me se la mata tau sanga fōru tātou iei. Ia tātou mati tupe tūlanga ni. Ia me se o ngā ruanga la whasan lau e se fo ia le. E le va pevena e la tu waru ilisi. Ia e te ua tele a ia ngā ruanga whasan lau le wa mata ona. Wha malolo veo over TV NZ mo. Ma ala leo te tele ia pe Radio New Zealand, TV NZ, News Hub. Ia. Ta o te re tātou mati tūwanga ni. O le vai atu inisio tala i chon i la wanga i vidi vai wila vidi vai fu i me o fao ma tūlanga son. Ta o te le le matau. Ia man so foi Wellington e wai pe e ia i se le fie le tele o awala ia a. Ia. Mai pena o to fie tanga tala e vili la to wila. Ia pe wa fao o mai awala. Tau le ni paka o ta vale monisi. Ia e pe o le tūlanga na lo po ni se le fie ua. Ia ua. Tele ina whata o le tele o wala mo le ahu. Vili wila. Tu so o tu ngā protesti ua le o e fuilele. Ia le utu o whai mea nei winga ia. Tā tu ara lofa ua nei. O te iloele o whai tā tūlanga i o le ofa. Tu me o whao i rungo o le ala tele. Ia o te ngata matua le fia. Wā, sa o le ia. Ia, wa tele tupe 4 miliona le alu tūlanga. Ai sia e vai o whao ngai na ia awala vidi vai nei. Nā. Ia mai le o mafo ia a tasi al tanga te vili le wila na tasi al tanga. Ia wanga na isi ainga te wa ia pe ile tamai te whatiti e tua. Ia man tua lao male ainga e ave umale pe o tātou. Ao i me whai a tātou o lotu e pon maftanga wai tau te ia ave le ulo sa pasui o le ulo whaalifu. Ia le mwhaiona tātou o matoso le wila. Tau te hoa ia tātou tā vale. Ia a tono ole me vo ile na o sa ia isi tangata ia. Ia ona ole tele ia. Ia wala wila vile vai o. Ai halo foi tono isi pitono na Wellington a. E te vai e nei tam e vai ti o. O malia na fausanga foi na o ni tulo. E to ilo i poi ni tangata tu lo alfa mo mortante tu na
na tu sia to nei to nga wala foi e fa au mai o lu mo to no ole tatu fa mai tele le Wellington yo le sina no fo nga mo tu ha tele ya ale manisio le di pakai lu mo fale o lo ia pe o fai tio nei fale o lo ma le pisinisi na o e tau sa vare mai tanga te o mai lu mo ya oso ye la tu ta vare pakai lu mo la tu fale o lo ia o tele na tu pe yo e le sisi te fiu le su paka ya ya lo su sisi fale o lo fa ta o pe o isi tu ngai yo le te mima ya paola na me mapu ya instant o lo tau ai lo fa o lunga ya a horta tu foi tu lo kan le anga mai le manu la tunu so ia pa i foi dai willa i pa o dai willa la ia so ele fe go fie fo ya wa o te va ai ni si tem la ya mo mai lista ta willa vil vai la ya mo mai ara la willa wa a ona pa ele fa pe sta vale foi no va tu sui ia ya we te le ya ru fer wa a ve so spea we pe yo pe o ta vale ye o a spea o ta vale pa o ta vale ya o tamba ya wila vai ya eto e sau fale e fai lau pa o lau tamal ya ma tua le fifia tanga ta fo i e leuna ina tulango le swing o le tau o afianga la langi swing o le tau a whalonglong mai va pe o le pe e wha tauanga vale le au vili wina ia ele ai o nei manatu lava ma me ia lo tupul tato si o ma sa o le leia ta mai tau fo i le savnina tata noi fo ni me o swing o le tau ma ia tau mo tino au nei tatu tu ama tu e leva pe fai no ni wila mani vai pe e o ta vale ai mo e o foi o sia po kala me mo fofo ele e mo tu mo mia tu la ai tau foi la na ave a foi o le 4 miliona le ave tu la ngo wila ma tau fa le me yo potholes ya pu no ko va tu lo fa mo ta vale le pe tu la ngo o wala e o ta sina me le na tu la me le fenga ma lo le ro tu foi ya aulo te le ava ngai te wan fa le ni te mi lu ko tatu awa fa pe uia na o tatu sa mo mo e mo mo ale e mo fo i nei New Zealand balo ya la tatu o si de pese le te berta vai foi tatu por kalami fa talo fa tu tatu o pa ngale ma fu te ni te mi ya ole tai au te ma ya no fo ma fo fau pese ngala ni te berta au
Silvo mātuko whiona mo pēsia tia maa, ia, ma le whātunga nā no fōma mā whau ina wito e iwa minutu tēne o tāleo li tu la iwa. Savilina o leo te mai tawa tu nisu to tātou ko meni leita au, te sunga ati le liva le whai mai ia, ufia te fo i wila. Oh. Ma lea le a whai o leo wha o Sofia o il māta no atu i wila. Ia, tāua mo le suifo māloloina. Ia, e se fefo pensini la tau ia, mo la tau mo faina fa nga ia wila vai. Ia ha pe vola la tarata me me finga luenga. Ia la metu na tu langa mani. Sa olele ia manatu la ia o te sau mai o le Hunt Valley. O ile. Pe fa pe la o te sau le wila ia ma. Ia o te le loa tu langa o ia pa vini mai la wila no na winga. Tauna tale lima o vili mai la wila i taia o ma pe fa pe o te usu mai taia o. Tole tale li baisa. O le baita watu to fai pulele o le taita o li tua gaia Chris Hipkins. E to e o i ste me e fa ngai le wile vai. Out to fai pulele a to li nai le. Pe o i nai le hat e nai Chris Bishop. E o to ina vole lo Trevor Mallard le nai. O ia. Fai mo la to no mo to win nai o i mai o i parliament a. Ia. Ia fai o fiela wa ta siel a wale. Ia o ta male le mo. Le aila e mantola ia e mai lunga ia. Te alo atu fo ila i tua le ui mai tua i le pe sawanga i lunga transmission card. Ia wati le ilana. Sa o ilu tamai tiu ta fin feni atu ila lo male wila. Ai a te le aliva ia. Bale ia ai. Ia o tu langa e li. La me tu na me mane e. O se mele lei. Sa o le. Se mele lei teli. Na ia. E man tua e to tele fo i ta tanga tai o e vili le wila le paka. Awai fa ta fa wai ma. Ia ma fai fo ila le pena e ta ua fai le fa malo stino. Ma onisi o pe o le fa malo stino nai fa mo le vilinga o le wila. Ia la vai la to e ngai e fo ila to e le tala fia ngai. Ia sa o le leia. Pe o ta ua. Ele fita o ia ta o le wila. Ia ta ua. Sa o le a fa le a e mai lunga ia. Si wa tanga ta ho le ia te ilu ia ai mana ia. Mana e fo sa vali le fe mai se fili na ma o ni ta. Ia pe la tane me fe nga luenga. Mana ia o fa na we o te mo a ngai wa matana pe pe ia fo le fa sa vali fo le e a matana o mama tu fo le fa sa vali le a onga. Ia le ubi fo wa o lo fo i sa vali na o ila onga. Ia pe o tu langa na se fe mai pin sini la to ia. Ia pe fa le la tala mai le onga. Sa o le lava. Ia mantua pe o le vaenga o mai le tau te tau longlongo i fo ia. Sa vali mo lo so i fo malo loina. Vaenga o meo tato pukalame. Ia fai o nisi vaenga i o lo o whaongai pe whaatino e nisi. Toa mana ia le so ni il pukalame o so i fo malo loina. Sa vali mo o so i fo malo loina. Ia pe a fai o ni vaenga la talata. Ia mantua fo i. E te lo e maria isi tangatai a o le tau malulu. Ia na ole whaonga mol po a vali tele fo ia le. E mwhaina sa vavali e le taimilo le tau malulu. E te leo sa vali i whafo e te mai ai. I le sa vili. Ia ale te sa vali tono le mōl. Alu i lunga. Ia sau i lalo. Ia whapea le te alu e pise whailau whaatau. Ia le ai o lai whailau whaamalastino. A lai e te saunga le mō mai le malulu o whafo. Mana ia le vanga le. Wai to tele la to leo te i loa e whaiatu langa le. Ia sa vavali whaata milo o i lunga o mai lalo. Ia, o wala whai ngō fia fōle nā. Le nei te mora tau pēa whai i tātu te o atu tau maruru. Ia wai, i lātou wati vui. Ta mai ia le whai taua ia le numero lau savali, ia me se fui. Ia, o mawa ele tūlanga o toi ina malo mātu, o whai tūlanga le. Ia son, e te mo whai ia maua le a toa pe ono a whai ia tūlanga o stepu e mo mile aso. Ia, e te wai atua, te tangi ia, whai mua savali. Ia pe o tūlanga na ia e tā ua pe o lo wha tā ua pe tūlanga o suifo maloloina. Ia pe tau mawhana, ia pe maruru. Ia o lo wha tino i nā tūlanga na. Malo, mana ia tēne nei nā vaenga tu saol tatau longa nā le. O kalame o suifo maloloina o mautelo. O isi vaenga ia na folfola le tatou. Tatou vaenga fo ile sa fai tatou po kalame o suifo maloloina. Ia. Tau alunga il tau sanga ma amata il tau sanga nei. Ia si tātou wawai. Ia, si te o mai tātou wanga le po whel me o tūla i mai ia me o resolution ia la whaitoi o tau sanga. Pe ia na whai mai Jerry o ia e la avili le wila. O te le loa na ia e si tātou mata i tū pe pol tū langa le la ia.
Suri taua te lele vanga ia o se fo malo lo ina e ama ne la mato tau sanga i se swinga fo Ia. ia a fai la tau sanga i pina fatala le e pele ia no ai fo tu langa se fo malo lo ina ma le la matanga ni tau sanga i fai se swinga Sa o ia le. mo se fo malo no tatu tangata Malo lava. Ia ta nga ia tu se pese iona ta pena toi leo tātou talafou i le nei fo i vaenga le tai au le uto e 5 minute o na tāleo le to la heiva. Samoa le nu'u o te nofo ai Pe wha pe whea na ngalo atu o i lewa ai Samoa o le penina o te fia fia i ai O solela susulu mai ma o manatua ai La u Samoa le nu'u o te nofo ai Pe wha pe whea na ngalo atu o i lewa ai Samoa o le penina o te fia fia i ai Hangi mai se matangi e momoli atu ai Samoa, Matalasi Angi mai se matangi E momoli atu ai alo fai la Samoa, Matalasi O aolelea fa asolo solo La foia o na paolo Lona sami i la pe asulungia ele masina Pe fa ape fea na ngalo atu oea ita Samoa o le penina o le vasa pasifika Tangi mai se matangi Se momoli atu ai alo fai la Samoa Matalasi Tangi mai se matangi E momoli atu ai alo fai la Samoa Matalasi Matamofie le afi afi pe asa vali vali Lona la lele ma folinga e whilanua i Pe wha pe whea na ngalo atu alo wingoa Samoa o le penina oe o le vasa loloa Angi mai se matangi E momoli atu ai alo fai la Samoa Matalasi Angi mai se matangi E momoli atu ai alo fai la Samoa Matalasi Hangi mai se matangi E momoli atu ai alo fai la Samoa Matalasi Hangi mai se matangi E momoli atu ai
tala whātul wholonga manuia lo tātua tunuu, ina wō mai whoilonga te tonu asonga lua le neiva yaso, e whaafonga mai le whaapoponga o tala whoi mea lo o te tupu le tātua tunuu I Samoa. O le letalia ina le whionga le whongwhitalai o le mauta le pāremene, le tūse le isi vaenga o le whaatua tue le tua Samoa o tasi, o lo teita ia le whionga ia la auli le o teapolata e vau fosi, e ave ese ai le whionga le teita i o le atunuu po o le pāremia, le whionga fia mena o mimata afa ma le isi vaenga o le pāti. Ma ua manino e le awala o lo fofoi na i le whionga papali I le whaafita hauli, o lo tasi lava le vang whaopufai le fast, ai ua lua o nei tū. Peitai na manino I saunoanga a teita I o vaenga I lua, e whailoa inga male autu stela, pe o na whaai loa foi le whionga ia la auli, le leto e whaingoa fie le temine o na toe wha le leia le tūlanga o wha le tonu. O le ananga ia le mau ke kuku ar kengi, e wha mau po pono ar wha kukuanga sa moanga mai. O le arko inga fo koe fo, kuri au, kuri ming sky ko, kuri swimming sky suko. Where can we start to sui again le una le? It's been far beyond. O vai kukuling o mulipola ma toe lupe ma leota. O le aia se mga kuifo, eva ai le issue le kala noa. Where is their human rights? Ta pēr le kuling o ming skala ngolo. Ea me whaere mea ngonga sau ale ora fafo. We had never expected from a leader na mako ngomofo fili fili. Kau avele kuno. Peita ai o lulua I taua whianga o le pāremene I le nei tausanga, na whae lo manino e le whionga papalii, le whongwhitalai o le mauta, o le ngase a malolo tūla I mai I vaenga e lua pe o nei e tauli maina I ala tusi, e le o se mata upu le a wha pāremene, o le mata upu le patino I le vaenga wha upu whai, e le au sia I lana mata whaioi, ma e le o se pāremene se vaenga wha upu whai, o le pāremene a le atunuu. E na manino le saunuanga le whionga le tamai tai pāremia. O whionga I le whangwhitalai, mauta o Samoa. Le tapua inga le tunu. Ua vā, le whunga vā. I le vaenga whau whai o le fast. Fie mai le nufoa, e ale le whionga le whangwhitalai, whapea foi ma le taitai o le atunuu, fie me Dr. Naomi Mata Afa. Mai le atua e whai matua oi o le tātou, pono usu le nei tai ao. Tau le to e tāwho I utu maau pe to e whalo le mano le ua umana, manu lau ti me uma le marelenga lau whionga le whangwhitalai. Sau noa fo I tamai tai pālemia, whai le nā mō tātou le aso nei. E ui ua mahea le reporti a le komiti whaapāremene, na o lātou su e ala mata opu na whaamawine le masino I Iuni, e le fontanga le pāremene le tausanga ua mawai lua whedua sifurma le whaa, e ala ini mōri mauna tu I nā tu e awhie ma se hata video, na tu I nā tu e le whionga le whaipule ia le ana Ronnie Porsini, e na ua wha mao nia le lafo, e whai ini su e ngala I se la fonga na ia whapea tuai I le whionga, I le sa avea ma minista o wha atu angam whainga whaiva, o ia o lo lafi mai tua o se tasi o wale si whasa le lau I New Zealand. Ma ua wha mao nia ia le komiti sa whaia su e enga, e le wha mao nia tua inga, ma mea o mana ia tu e natu, e pei o na iei fo I se whautuanga, mai I le loia silia le malo. Na wha I loa e le teitai o le komiti sa o lato whaia su e enga, se au lape mo lea la fonga, wa a fia ai le mamalu o le pāremene, e wha malolo ina mai le tonu aso whono. Sa a whaari fo I manato sui o le pāremene, e wha atatau inisio vaenga, la tau te si le fia leo ato tua I tā penanga le komiti sa whaati nore su e enga, ai na solo ia mea uma, e na watu lai le whionga la auli le o te palata e vau fosi, ma wha ai lolo na nganga wha ma ngalo le sui whaipule, ato ai ma le tua lalo le whionga le tamai tai pāremia, ma maua I le awa no le whionga le whaipule ia le anaa, e whafonga I naila na wha ato e senga I lumo le pāremene, ai maise o le na ia tua ia, ma wha I ui nai le fontanga I lo naso mua, I ata o le tau le leia, ma wha amnianga ua tali le tua I te taloa le atunuu. O le whainga malanga wha I u po le malanga moe,
o le vaa o le Lady Tamona tu ua i le wafu i muli whanua mo san lolonga i le afiafio le asonga fua. Na whememe a i eile pasese ma le tōtele o i lātou na whai malangai. E na ua toe le liu le vaa ma toe fo i mai le wafu. E na ua iai se wha le tonu. Na whai loe se mori maua lea pasese i lau telefou. E le i lewa o na halu ese le vaa mai muli whanua. Ai o lātou whaalongo ina se pa o tele. E fōringa mai ua oso le vaa i lunga o se amu. Na mawhai o na toe le liu le vaa ma toe fo i mai. Muli ane na toe wha wau lava le malanga ngā i san lolonga ma tau no manuia e le iai se wha laventulai mai. E wha le o ano tele le mamanu o le atu no i le alualu maadi e pe ilunga o le au whai o i lantou ua pe sia i le siama o le tane vivini. E reporti mai de soifua maloloina na neiva yaso o va ai o loo a ngā i pe ilunga o le whai numero i lantou wa fia. O se foi numero tele i lantou o loo masalomia ma tā lia su e suenga, e o maua i foi manise to o lima na wha mawina reporti, e le o whaia ni o latou tui pui pui, e fesoa soani te te ea tuai i siamo le wha mai. O le foi numero tele i lantou wa afia, o le motu i upolu, e meise lava i le tanwhatai e pia. Talu e nei na wha ala wiloa le fesoa soani le maloni usila mosa mo le soifua maloloina, le fate si maletasi le miliona tā la, mai o le atele le fesoa swani o lea se leni, e le una ia leo le pui pui ngā wha alsoi fua maloloina, i wha mai pepesi i lo tātou atunu. Whamnuia le tua i fuafuanga o le aso, o tala fawia mai Samoa, wha soi foia. Tala falava alfa poponga momo tala fo malisi ufonga le laumua e Wellington e mole nei tai au lua se fololua Januari lua afe lua 5. Ua whaaleo le popole ngau se whaala potopotonga o whai masui o fōma i a New Zealand. O nau se whaai o ngā sui o le soifua maloloina e whaatupe i vaping kits. O nau a awhianga i le soifua maloloina. Sa whaasilasila le maloi le aso a olumana i le tausanga fōu. La matau na tu ina atu ni me whaongaine le vaping i au nanga o ngā lulue. Po vaping kits i au nanga o ngā lulue tau while ulaula tapaa e whesosani i tangata ina i atu ule ulaula o se vaenga o le fōfuanga le smoke free lua afe lua 5. Na whaalia le minista langolango le soifua maloloina Casey Costello wa whaiale ngā yoinga ina i mawhaiona tu ina atu i tangata ulaula. Nisi mea whai ngā luenga e whesosani atu waile ulaula tapaa o le amaua e tangata se masini vape whaata se mani nicotine pots mo le masina atoa i totono le tolu masina ai o le a muli e pia ma le langolango mai au nanga ia o le a whaatautai le ngā luenga e whaafaina e mawalunga toa i lava no le tau fio le ulaula tapaa. Mō tangata e whaongaina au nanga e whesosani tu wai le ulaula ma ua whaalia fo i le sui minsta o le nei fuafuanga o le ama wai le au nanga ua ye manisi mea whai ngā luenga. E whesosani tu wai le ulaula peitai o le popolenga o fōma i New Zealand ua whaatupeina le malo ni o loa au noa mani suesuenga si tele e mawai ni mau mani whaamauninga e mawhai o na whesosani nei mea whai ngā luenga o vaping kits i tangata ina ia tau fia ila lato laula. O saililinga ia na whaia sa mawai e la ititi se tūlanga manuia o polkalame vaping e tu wai le ulaula e na o le sifuluono pasene o tangata na le toi ulaula ina ua umona awai i le polkalame. Ua whaasalaina le pulema se pisinesi ngō si tau mawhai au kilani. E se tupe au whaia se fuluono a whelima se lau tā la. O na ole le whaioni wha maumaunga o le ngāo si ngō la tau mawha. E te tau pisinesi umai ngāo si ina tau mawha o na yeini ala tau fuafuanga wha ata atitia. E wa aia le saunga le mua tau mawha ina ia pui nai tangata wha atau po i la tau e wha o ngā ina. Ma e te tau fui o na muli tai i ai. E au i pisinesi o na te wina ia wha maumaunga ia leila lo i
fo o le whātau sanga le umi. Na whaasalaina i le asonga fual whaamsinonga whaitomalo au Kilani le Soma and Sons Limited po le Tasty Foods i le se fulutol wafe lima se lau tā la ona o le le mulimulita i o la lato Food Control Plan e tolu wafe tala na whaasalaina i le pule o Bavesh Soma ona o le seseo whaamatalanga natu inatu i le Ofisole Food Safety o mati luafe luatasi sa whaangasole le toi whaafoinga o ni samosa ua vela o na sa maua e yeni samosa le pisinisi sale sa o le malulu na te winai e tau mafa ai le i eifo ine wha amaumaunga po a fu o le malulu na te winai ma le vivela na kukai nai. Ua te amai le fale mai se pepe i Northland na manu atinga ina lo na ulu le masina taluai a o whaanga solo i peso su enga leo leo pe na wha pefeo na manu o le pepe e 5 masina le matua na ave le pepe le fale mai daka viol i le asolu sfulvano te se manu afe lua wha a o a fia lo na uli na manu anga o ngaunga ma toi ave muli muli ai i le fale mai o tamaiti le Starship i au Kilani na ta ue sa tini Shane Pio mau whangarei sa tala noi le aingo le pepe au wha awa wai pia su enga o lo mata i tue leo leo mea na tutupu i le aso luas fuluvalo o te sema o wala au leo leo i so se tangata o sila fia ni wha amatalanga i lea mata upo ina ia o atu pe wha afso ta ia tufo i le telefoni tasi o 5 po o lunga i upenga ta whailangi a le ofisa. Wala wina leo whaingal wengal New Zealand Herald ma le News Talk ZB i se fono i le so i whaatala noa ni suwinga i ngal wenga na whaalieni tusinga Shane Curry o le NZ mi lunga le upenga ta whailangi a le Herald. Wa whaailoa le pupolenga o whaingal wenga i le editorial ina ne iwaea mai alato ngal wenga. O le afale iwal tau nei le o fofue whaatau nu ina i le fono i au Kilani ma lunga le Zoom ma whaanga solo i nisi fono la iti wa ato le masina talo na whaamaoni e le NZ mi whapeo la tāpuni ani no sepepa e se fulu male wha ma o le a fienga alwenga e tusa male tolu se fulu e to tolu se lau lau whaingo tu stalo lo ngā lulu e le Herald Business Desk ma le News Talk ZB. E se fulu afe tālau whaasala i nail whaamsinonga whaitu malo ni o Plymouth se whai ele tise o lo oa oa oina ona o ni ngā luenga na ia whaia na se manu e mauma wai soifu o tangata na soli e Bradley Carl Payne le tula fono o ele tise tasi iwa i valua ina ua ia whaapipi ina ni masini i se pusa o loa i se whale i taranaki e au noma se tangata na whaia le whainga o le ngā luenga i le masina o mati lua afe lua lua na iei se waia ola na taati e lungo se whate le mukuka i whafuane o le pusa po le container na sipaka ile tangata e ona le fale e lua ni morianga o Payne na whaamaonia i lona whaia ni ngalwenga tau ele tise au noa malewa aia lelei whata se ma se morianga le tu la wha i o ngalwenga na lamati ai se soifua. Ua talo sanga le pule ngānu u ale aia Wellington e na ia lipoti atu ni whao lātou te mawelunga o awala mō wila vili vai wa lipoti e lunga o penga o sota inga e nisi o tangata e vilia lātou wile le awala le whai unga le vai aso na iei ni whao na whaata atiti e lunga o awala mō wila vili vai le Cambridge Terrace ma Evans Bay na whaali e so upo le pule ngānu u o lātou longa tala fo ia whaafi tauli ma o se mata upo o ngaunga e le ngata o le tau to e whaafowai pa ua wila peitai o le mata te le lava i le tūlanga lea o le saunga le mū. Ai mai se lava o lo whaangaina fo ia tamaiti e awala whaapema o lātou mātua. E ono whiangai tangata i e whaia i a mionga mani whaasalanga pe ona ta ue le suia le pule ngā nuu. Mo o lātou na ia fo i tangata ina ia waweli poti atu i le whaiva wha ni whaafita o le whaapea. Wa tali le pule no one le soni is a saunoanga le President of the United States of America, Donald Trump, e whaapeo America na vailuaina le atom, po ni mea pitosili one ni i o se elemeni e mawhai o na ola pe maua. O Sir Ernest Rutherford one le soni New Zealand, na ia ulua i vailuaina pe whaata abeina le atom i le tausanga tasiva tasifitu le University of Victoria i Manchester i Engelani. Pe ta ile jaime le saunoanga President Trump i lona whaatau na ia whaanga ina i lea mata upe whaima whaata ita inga a o ia tō laulawina ni matati ana ulua i ausia le United States. Na whaalia le pule no one le Sonio Nick Smith i lunga upenga of sota inga. Le whaate ia o ia le whaalonga atu le moli maua Trump o na o lea whaayayanga e whito i tonu le alo pito silo na lawi loa ne le Soni o Sir Ernest Rutherford na bawa lea la tau te mana na o e whaasa o whaamomongo tala whaasalo pito pe ona sauno le pule no e te tau
tauna mita tangata o nele soni whaapea New Zealand I tūlanga na Ausia Rutherford I le tasiva tasfitu. I le avea ma tangata mua na ia vailua ina pe whaata ape ina le atom mai fia whailo atu ma le anganga whaalo I tangata Amerika le amoni pe ona sauno o le pule nu o nele soni. O Rutherford na maliu le vai tau o le tasiva tolu sfulu na whaia ina le whailongo le Nobel Prize I le chemistry ma olona ta sailunga le tupepe paselau la talo mai le tasiva I valua. E manatu nisi o le whaalo le li bilionea Elon Musk I le patipatinga o le whaatautonga Presidente Trump I le asoana nafi sa folinga mai o le whaailo whaafeloa I le natsia siamani sa potopoto tangata e langlangoina le li Presidente Fo I se whaatasinga le asonga fue le Capital One Arena I Washington le ana whaise sauna ngā Musk le e ana le X SpaceX ma le Tesla sa ia whaafetai e le au fia o na umawhaiona o lato toi whaafo I Trump I le whale pae masawa e le popo le tūtawanga vale o lona whatawhata I lona 5 tau matau ma toi velo whaasa o ilunga ma te tala lona alo filima mai le I whaatasiona I whaia lea ngā yoinga na whaali e Claire Orban o se whaito whai mata o pole Nazi tutono le United States e ioelo na tau fio le wha alo a Musk o se whailunga le Nazi peita ina whaali e se tasi whaito whai mata o po tala wha solopito e tele lava taimena te whaito ina Elon Musk peita I ilona manatu o le ngā yoinga po le wha alo na ia whaia e le o se whaailo le Nazi ai o se talo se tau le aia a fia I le autism I tangata e ta'u atuai lona whaafetaia o I la tau. Ini sila o tala le United States na whaatonuina Presidente Donald Trump le vave whaasa o loto pāngota sa awai vivesi mos whainga ia na whaiele Capitol I le asono Januari lua whelua tasi. O se tasi o ngā yoinga momona whaie Trump ina ua amatalia lona tofinga talo na mai a whaatauto ina I le asoana nafi. O le sainia leo se polo inga I whaamangalo I le lata I le to awhi 5 se lau o tangata na ofia I le au so whainga. E na o le to asful whalawa I lata wele I tatala ina e na whaititi o lato whaasalanga mai vave ona to e tatala. Na whaalia Michael Fanaun o se tasi na via maleo leo lea na whaiela na moli mau wha o ngā limana o ia teia I ia vivesi e pe ua whaalataina o ia o na ua whaasaolotoina le to ono na wha o 5 ia teia a o whaiela na ngā luenga lea sono Januari. E to o telefo I lato na whaamata uina o ia malona ainga o na e pe o ia so upu mo le whaamalo singo le to la fono. Pe ta ina whaalia e Trump wa umitele le taimi o tau fia I tangata le whale pui e ia I lato whasio ti tangata e ta ilua tau sanga pe ta itasi fo I tau sanga o lo whaasala inai. E whai tau se lau le au langolango Trump na o whaamalosi I le US Capitol I le asono Januari lua whelua tasi. Ina ua whaalia e Trump ua whaoa esepe ua ngā uia mai I a teia le manu malo I le whainga palota I le atau sanga. E eini so I lato na whaamata uina sui o lo kone keresi ho so whai leo ini au upenga mai whai tau miliona le tau mea na whaaleanga inai. Talafauia malisi ufonga le lau mua mo le nei vaenga o le tai au. Se foi ora winga yuna pone
Si vo ma te o fio le penina o tia fau ia ma vivi ngo mulino ina nei te mo tao ina ua toe 20 minuti na afaluri tu la iva ia ora wina te foi leo tatu fa sarlonga ia i lungo tatu apio folinga ma YouTube ia wan fon tanga na pale mini ia fa o per tatu tu nei tao savirina ia o mulino le ia ole ma te tu vino tatu tu no ia malai tia fau ni aso ia o fon tanga no lua le aso no lua ne fon tanga tatu ba mini o ina le wanga i ele te leo ma fau nei tai au ma nei vai aso alo te va tu pe se pe pal mene o Samoa nei te mata i mai fai tau ai se fa so mai po ana me ali mai io o le vai atu lungo le pe pale o ngaluengo le aso nei ia o le lungo lu penga tfai langi le pale mene o tau nei le la i lu na inisio o li poti a komiti fa pale mene ia ma la fa fo le tatu atu no Italia le malo le la ile la fo li poti le komiti tu la fo tu mau tau putau finga palota ia o talo sanga mo tu finga fa le fa vai ia le la fa tano i le tau nei ia mala a i Italia le malo o le fo li poti le va ia tu ai li poti fa tu sanga na matanga wenga le pal mia man kapineta ia mo le tu sanga fa tu pelua flua tasi lua flua lua ia o tele o nei mata o le tu ua mai ia vai lua flua tasi lua flua lua ia o le na fa tia mai le lua flua tonu ia ono le tele o ngan wenga le pal min le fatu a o mai tau ni le fatu a fa yo na fatu no ia wa tele o ngan wenga fa pe na pe tu o mai ia le tu vai tu fa na fa tia mai la so formalivo te sima lua flua tonu ia le fatu a toe fa tia le so o ila so ia o lua flua falen te fa tia mai tu sole o le li poti fa tau sangal mtanga wenga le pale mi mal ka pe ne ta mole tau sanga fa le tupe lua flua tasi lua flua lua ia pe o le fatu a fata no ele te mini ia ono ni so foi tu langa le ia te le me na tu la mai ni so ia a te le ani me fo e fatu a ia on fata no o lo tu vai tu te le o isi mata pu o le tu mai ia me se ni so li poti fa al committee o parliament ia ese fo ia tu langa la ta tu mati tu ono le wa ese fo ia tu langa le o parliament la tu ia tu langa no bera ma no fo ia o le ai sa wai fo ila ile si vaingan fa tia mai le aso lus futasi o aukus ia lua fa i fo i sidi poti fa tau sanga na o na fo i o le a tau fai fa tal no ai si tato ma tai tu ia wai le pu tai mi fa tal no ai nei li poti tai pe fa na filen tato ma ta wina ile i umite mi fa nga solo ia li poti tai tasine ia a komiti ia mamtanga luenga malo o la so na filena ma ti tulen fa tu la fo e suia ni so tai fono ia o komiti nei ono le wo avia minister ni so la to na fai ma tai fono o komiti fa parliament ia le wo sa o tu fa minister cabinet ia le to sui me inicio ila to na minister mo ia le na fa malo lo mera tu finga le la wa avia matai fono ni komiti ni ia ai o te sanga ni nei na to e fa malo lo mai inicio fela flofo inga inicio lipoti ia ona o le mai o nga luenga al komiti te le a komiti na fa tu la mai la tu te fono fa pe mai ia te tu mai si temi ia posisi ava no ne li lava ia te me fa mai la tu su inga pasai li ia ale lai ia la fa nga solo pen le ia su tato mati tu na vai na mai mo mai lungo tato Facebook ma le tato YouTube tau nei e lungo tato si fongo la mo pe FM afu mai na tu la ngol fon tangal pan meni tu so le fa wa wal tato tu ma sani nei le ma le lungo tato no testament tasi fa mo ia ai nei e se fo ia le vanga na lo tato fa salonga na mo ila to fia fa wo peona mai mo ia i tau le mangol tato Palmenia Samoa, malo lavalon sa in nei tai au. Te vati au mai e te fia alu le Palmenia Samoa, pol Palmenia New Zealand. Soli, de aila. Sile la va Lucia tulo pa tuan manul. Tu au fif, sa o tala ale aki po so tu fif belo so. Soli. Ya o tala fu ya soli.
Ia whai atai lo ta ainga ma. Isina mewe. Ma o ere mele o i tātou diti. Ia o le leo su e ngā tangata so le leo te pulei. Te o mai lo tata ma mea nei lunga Facebook mo pe so. Ia e ma o mantu o ele tau le su e ino wata watu mo Facebook. Ma tatu YouTube yo wata. Na leo atu ai lunga pu e mai lo wata. Tūlangala. Ai o e se vilila so le. Ia o mātou ia le o fului pua ma le o whai popo. Te o ese fo iale. Ia o tūlangala por kiki. Maari e fo iale. Ia o anga ai o por kiki sa mola tu fai ia. O ta i fo o tātou tunu. Tātou talo pe mo tātou tunu. E me se me o tūla i me nei temi. E me se fo ia. Ia fo tanga nei aso. Ia. O te watu o Mari e iai le mainga le o lo o walo ia foi. E a foi o fasolo solo in si tia tau o kofi pe alu fal kofi. Te mana tu foi Wellington e se le pe e longa i mene o le tele o fal kofi te alu atu i le ai tu o fal kofi te alu atu. Ale voi la isle sili poti nei le tal nei le te New Zealand. Ua matua mawalunga le tau o le kofi le mele iai pe tai. Ia o le iai le talitonunga. O le ale mawhaiona o atu le se folu tāla le tau o le kofi tō New Zealand. Se folu tāla. Ia mantua e tama i pula i titi. Ai ese solo pei o le kofi e mapu i e a matai le aso tangatai. Tate wa i tono Wellington e lava lato. I whale kofi tate pasi mai. Ia o tangata whai ngā luenga wei pei. Mau sina i kofi a matai tae au. O le me mari e nai le tim. Isa o le ia a whai se fulu tāla le la o le taunga tau son. O le me sa o. Te fo ia wha tau met kofi o le whai whale ma. Ia wana uma whai fo ia na e whai tūlanga nai i lo lawa mota maula. Ia tau au noa le alu tupi. Ia ata whika i fo ile tūlanga o le. E sa o le lau sa noanga sa min. Te leo tangata whai ngā luenga. E tūwa e kofi. Pe fa ono le pe o le lima ia kofi le aso pe i la tau whenga luenga i ofisa ma e o e tātou so di ia te mana tua hoi la o vai taimi nei pe ua te le ina whai ngā luenga tangata mai o la tau ainga ia o tau le alvo i la skofe ma se susua le whai ngā luenga o la ua te le ina whaonga mai a la tau lava kofe me whai ti tono o la tau ainga ia pe la le se fel tu pe a fa pe la tau no le fo ngal malo pe le ai toi fo i uma tanga te fainga luenga me sana i tanga fainga luenga malo a toi fo i uma i ofisa i de toi se fainga luenga mal fa ia la toi mo vola le stu pe fa alu a ofisa fa ta wai la to po me faiti o te ma vo ile ia ata ai ni tanga tai fainga luenga le faia me ko fisole ese fo le fainga o lata fai kofi ia no tu war kofi tonu tu suka tu susu mauna so ale alo voio ese fo ia masini e fa ngai esti mai le susu pa istu long watu e wa o nga tanga te mero fai kofi ia mone le e fai fo ia fai longo tanga te sila sona le fai kofi ai e te lo fo i te lo ale fale e te alo fa tawela kofi te lo le se senga po fe ale fale ana e no tu nei le kofi o la e mana ia tu le sia so pe te alo e tofole kofi ale se fale nei lo ile o isi tanga tai fai mai o te fifia le kofi ale si pampensini le al mana o la to mo me o fatu o beans coffee beans e manongi mana ia fifia la ia la te pikia le mana ia nai ia te le lo ia e mai po fi al fal kofi te fifia ia ai silia tato pe pa kofi o wait tato office tama ver instant coffee tama nai ia ai cha o pompinsini ia o nisi fo o fale o meu cafés o nisi fale kofi ia ta o tele ia e mane fo ia tulanga nai o tatano ai ma ia ma tatano i ainga ma se fuanga ia te mo inisi mana tu fo ia me sia ila to lo fenga pe tu ai tulanga na sa ole manto mari tatele fa pe o fa laulo ina le kofi mo le tata no i mata pu sa le tau le kofi le o si tia ma fa o popoina ia ai siliale vai auli vai auli sa ole le te fo ia tamana wai ia se fe fo na sutala ia wa lima i kofi lima sutala ila o jo siliana so i fo malolo ina le ai sa ole le tato fa fianga nei te teli mai
o tātou whaason nei tāo ana wa amata mai whontanga pe a mai tau atu ia mo la tofi mai mo lunga tātou YouTube channel nei te mo tāo whaafitai. Siu fo mātungo fie ia o fiu semo ia ma le whātukana ia la tanga ngana sa moa fiu semo le tufunga. O na ua live mali tātou whasalongo po whanutanga pana mene I lunga le tātou YouTube channel nei teimo tai au. I lunga le sa moa Capital Reader pe e fia mai moa ia nga I roi nei teimo tai pe e fia mai moa
Ia, se teimi ona wina tu fuili lungo tātou Facebook, o longa lue melu se atasi se lem semi Samoa. Ai tu fa talo fa tu inisio wompa angar tātou ala leo leo mwhai ona mafuta mai. Ia, ili nei teimi o le tae au. Ia, o le ua tu luasuma 3 minuti tu neon tali o le tu lai sifuru, tali tu lai sifuru. Ia, on tātou anga ia tu le whawhiwhianga musika sui whiwhilu nei teimi o tae au. Ia, masalo le o tele lava o tātou kalame nei. Mario le malo le tele o nisi o tātou kalame masani ai. Ia, whanga solo pia nisi o vaenga lo mwhaiona a wina atu tautu al tātou le itio. E vaenga i te māta wina atu le nusi pepa i le nei fo i tae au. Mari pe i o le tele i o visa nei e maua mo tangata ia e anga i mai tono New Zealand mo ni tonga fitinga. Kia taipela o me o siaki o fatu, ia ma nisi lava vaenga o le soifua maloloina. A lewa vea atu, e tele fo i la tau e mai le Pasifika. E peila o le, me fai tau se lau ia visa nei, tu o atu i tangata Pasifika, o le mwhaiona malanga mai ai mo tonga fitinga whaapitoa i to tono New Zealand. Ia au se tō langa le leia, wamo nei tato tangata o le so e tonga fiti mai i atu nuu nei a mai se lava o New Zealand. Ia e peo le te vātu. Pito to atele ia Samoa. Samoa Nationals ia ma vai atu ele aisiria i tūlanga o lātou e palai mo i visa ni. Ia e tā ua whawhtai fu le malo New Zealand. Ia. O le wawai ato tūlanga o treatment o leukemia. Ia. Ia o nisi mai lea o fertility treatments, ia o cardiology, ia o nisi vanga, e o fo i tūlanga o mata o tātou tunu. Ia o le wa whanga solo i tūlanga ni. Ia whawhtai, ia o se awano le leile ni anga me ni o tātou tangata whaonga ia whanmai ma o nanga whawho mai ni New Zealand. Ia e tali atu i whawhitau le nei ma tūlanga o manonga ni. Ia o le wawai atu i sori. E tō te lea i la atu i siri man tō se lau rena na fuilele i o ina la tō apalai i tūlanga o le me la so mo yu lai. Ia tu la stoltasi o te se man tau sanga ni tēnei. Ia na le luasu tolu le na le mawhaina whaatau nuin. Ia, sa o le. O le tūlanga na e pe e tahaua ia mo tātau i no whai nei atu no a mari maanga waa i vaenga o tonga fitinga i le ise tau to tono New Zealand. O le whaanga leo ia wano a wa ia tu la mantua le sau le poti. E tutongi e tangata ia la tonga fitinga pe ao mai ia wanganai wa ise vaenga whaapitoa e se whetu na inga vo i lea e whaatu pepe tongi ia tonu e whaipokalami lalon malo. A mo tātau e ia no fo i nei New Zealand e peona iai fo le tau longolonga vaenga o soifo maloloina. Ia whaanga lea wanoa mana tua fo i la tau e mawai le suka ia e iaia e maua fuale fuala au ia pele i titi lava si vaenga e tutongi e mawai lau metformin ia maisi o glycoside o isi fuala au o le tonga fitinga o le suka. Ia a lai e whaingofia mo na i o tātou tangata i nei. Ia a pēa wawa i atu i nei tangata ia e te loe mai. E fo isi tangata o le tō momo ma lewa na awela tō talo sanga i visa i Samoa. A lele i mauai. O te loe isi tangata na awe talo sanga i le i whaia le safia malanga mai ele i whaia le i taitai o le kirisimasi. E o mal taimi nei. Whamai ele i maua toa se tala po o mau se visa pe lea. Ia e sa iei vaenga na laiona fia whai o mai e na vaitaimi. Ia ele i mau se visa. Ia talo whai nei tangata i e i fuanga ma whamamuanga ainga ma o le mwhai tau i nono le mo ni visa. Ia tātou talo pe i tūlanga nei wai o ofisa nei ma o nanga ni. Ia o wha mao ni ai whai nei tūlanga o mai le wha pia tūla si whamtala ma pia o lo wha mao ni na o nanga. Ia ai e fui la tō e o mai peo ni agent fui. Ia tau na wha mao ni e peo ni agent wai e alui tupe ma te leo cases wa pena. Ia o tanga te o mai wha peo la tō e ono mwhaina wha ahui e tuai la wapalai o visa. O la i o la tō e whai ngā ruenga. Ia ai mulimulian e mai tau e le pasia. E o tūlanga na le ian mulimuta ia i upega whai langi ma vain tanga te tantonuina. E ma whaina wha te ruina ngā ruenga i o visa ma ia i le nei teim. Sa o le leia.
Tato e whai mai le tala le le vaenga le whaasala i se whai el tisi. Sangata whai le tau wa o. Nia o se tala e te whamanato i a tatou. Whai le vai le le pe ona mai si whautuanga. Siaki le al tangata le walo atu e whai lau ngā luenga e. Ai mai se ngā luenga ni o le el tise o le paipa. Ia le na spaka il tangata i ona alfale le ona o le ngā luenga al tangata le na alu atu e whai le el tise. Moni. Ia ai o le iei waia o lau o le el tise le na spaka il tangata le ili umkuka. Ia pe o vaenga nai toi whamanato e ia tātou. Ia wa ai le reipo ni tangata mo ia wa ia. Wa ia lai sene mwhai ona whai ngā luenga. Wai umane ia a whai nā tuailo soifua ma. Lo soifua ma mai se vo i ole a whai nā tuailo le ai ngā toa. Tā ua te le whautuanga lea Savelina. E tauan e o lātou umai tauna ngā lui tūlanga e ni lātou identification fo i e tauna e tapa e lim whaina e tapa i tūlanga na di wha maunga i e mau tino i e fu inisio au na ngā mālu whaina e vili wha mau ni tangata le pos tangata ka muta wai e li stala umala wanga nei lalo o pokalamena i e tau lava ona i o saunga le mu i e mat wha mau ni nei mea ni tupu si wha lave muro whale tu lo ia e toi fo ia i tūlanga o tangata na whia ngā luenga i lumota mo lawa an mea ia ma ia e tatou video sia wa tu ai lunga e ana pe o ana wa tau alu sorry tau watu pe tau wamo me se whanal te lele ami so o ai tu lai ma me tono re o a hoi mo sini hoi ia toni meu tank fo ia ale military America ia nai fo luas ne na ia e lo se no fuanga e so no o tangata ia aloa halu fo tato teni ia malu pu e mai ate tono ni ia o se pa ne ia le tu e sau ia so e una mo e Trump ma be Trump ia sa no e se fa tua le fa tua mai ia tau tu sabo ia mana ia fo i wa tau tu sabo ia mana i vo ila ia mo e sa so tai ga tu mau o e fai ona mo mai tato li pot tato lo ma so fai nga malo Trump ia o sa o lia ma dia ai lungo tato YouTube ma tato Facebook mai mo ini sio atam fai tu mai tu finia ia ana so li o fali ale na lo ma kiti o so li na o fa li mai tu lang ia lai mo foi nei ia au tu lang ana e sia vo vai o po i pepe e ma e se foi a pepe ala tu i se cara oi e se cara e se foi la tu nga pepe lai ia au tu langa na ma nei mai moi fu ia ni se foi vanga na faina na asia se fu to fin ia stem foi ona te mai ia no fa so mai le mena ma te lo la so lulo va so le lo po kalame pe to foi mai ana ia ona mtua ma nei o la o fa tali e te fa no longo i mesa ye ana i wai tatele i o i la me ta o ia na mo ia mal mele le wa pe fia ia va le ia na u ia ma la pito no Dallas ma no ta no ia Dallas ele yo ia Dallas ma sai TV a Dallas ai le la tatu is pa vivia kan le te mortao ia ma lo le on sai le ritao ia le ia sa le fe va so mai tu sai le tao ia ma ne ia fo lo wole na fa pi me o pulu ana or kamul we ai tangata voi fai poipo ia no mai le fa pi me o tu lo what fa fo mortatu tu ia la ngor me na pe o si mata anga so li ia o pe o le wall fo le fa pi me o pulu ai sa o malo fa poiponga ia mai ia o pe o stulanga na ma wala wi lo a o ta kamul oi sole ia te lo la pe o fieni pulo ana la vi ia e sa oi tu sa de mai sa only la ta tu fa fianga nei te mo te mai ia on fa o lo ta tu fa so le tu su fa minuto ta ne lo tu la sfulu
sili nella lelei e se foi alla tifina io na ponei ai te fa aia ina oe ua laino fa bene ele rosa a fai de amor sei Ja, Nilo. Vengo si Nilo. DJ
isa la fai lo motu te pai le tua sivi o polu pelai te lo atuai o le la au lea o le nonu o le la au e sua malie peo le suka e mai sinie o lo o tupu ane ia pia i talane o le fale mai e say my darling to faoe tingi leo tie le ngaloe ele ngalola wa mi o fa fiulo toe o te mana tua lau masani te leile fa amatangi tangi to faoe nia lau pele to atasi si au fa te ata avili a e si va mai se wosi peo e se molito si malu vai vai peo le vai ole telefoni say my Si fo ma tso fio le sunga eni fala ma vanga hanken e nei te mo le tau no 5 minuti to ne no tau li tu lai si fulu ya le uta tu lata fo te ulunga le tau por kalamel antor tau ya mo ne fo ya sulu savelin Malo yo ia wow mai ai vo tata tu nei tai au a mana ia le aso ia onisi a mana ia fai mai mana ia le aso fai maso ma fai pa ia tata ia ia mana ia le aso e fa ma wel tata tiute ia man tua nawa pasala wina tu ia le fontanga a bari Moni ale bale mene sa moi no ngal tata Facebook ma le YouTube ia nga ia mai mo ai ia pe a fai e Olo e fia mai mo ia vaenga o tau manga sa moa te minei. Ma lo fa tai savelina fa tai volta tu por kalamel ator tau ya ire nei fo ya sululu ni se foi fa tuanga me tatu tantan noi ya tatu mati tu langon nei ya so mani se fo fuanga ya me se tau manga lo it for tanga tatu pal meni na so tau le tu lai fitu te ma sai por kalamel ator tau afitu ya sunga lilia o ya tu fo fiso so ya tasi mai avala tu mafuta ya ala tau lunga tu proklamen me on ator tau ya la fa tu finia savelina ya wal fa mai no tatu proklamen le tau Ia manuia ngaluenga o mo le afenga i whaftai tele la vai lau tau mafuta mail tau tua maasani an siufonga lau mua mai le tau ni la se ipa ia mal nei tai me le aso ia o le atato mafuta pia se ia tale to la e lua i le nei fo i aso lulu o le aso lua sifulu Januari lua fe lua lima ma lo lava whaftai I am tua mai pea le au pasese Oh, I'll never will forget you Samo ai me ingalo atu Oh, I'll never will forget you
Aue watamu watamu wewe watamu watamu wewe wasosola leva we. Aue watamu watamu wewe watamu watamu wewe wasosola leva we. Wala Fatima ila wole matie wala Fatima ila wole matie wafaya yogatiti. Wala Fatima ila wole matie wa Fatima ila wole matie wafaya yogatiti. Aue watamu watamu wewe wasosola leva we. Tolo minuta lo te le tu la si fulu ya la tatu fa solo pe tatu fa fianga su filo yo li tu la su martasi o inatu stasio proclame fa fonga tanto tu tali tu la su ma luata tu telefone tanto tel mai Samoa tatu si sia tu tatu fa fianga la uli ile te oli tu la su ma lua ya si pa ili tu la lua tu lunga tu tu si fonga lo mo le ya so fa tai Ayah lo
tama Fia avea Oi fai me se Ale tawai Au va ai Tau na fai sa o mai Yalu o aso Te iane Ui tu mai Tele mana ate na whapolonga Oia se tasi welo whai ai Awa le whewhe whai mai so manatu Ua e fuli tua mai au E tu ui ngatu oe e alu Te tamu unga o mana ona Ule pea oi lau sauna tonga Wa e loa lu mei mafatia I se ua fai oe matia O la gato fa Italia Atamai, le foi la mai, a ole aso, e moatu, toyo mai. Tuna mai pe, mai mani, e lo fa na fai fa asin, oli atu, o fofoga, naya biti. Ayui lea, o no sa. Mai na tanu bilang alo yung fiber o tinofo matapuai Lalo lang matalan Suya yung umatan Ako le fiber to ilalo masiyasi Kele mana ate na populonga Tasi wai la fai ai Awane fefe fai mai sa manatu Ua e fuli tua mai au Tatu ui natu ai e alu Te taunu ungai o mana ona Ule pea oi lau sala tonga Pai yoano nei mafatia I se ua fai o e madia O la lato fa Italia Ile
mana mea se I e fusi mai o po mai Na ngona fia na umati e a O o ai wana upu e se a No upatu mau unai manatu mo o e moa Mo o e moa Mai lea tua lea fai oli oli ai o umanao La upele o ya wayele fiwele pangalo No ualo pa ile makutanga Wana o e animo a ulava La upele le ua matalasi Afio maya se ye tafatasi Se tus moya sawia, se ole vauna o misia. Ualu ole pole mo sao moya o mitia o laudia. Le ala so mga ku se waka kawa sawia. U o fiu foi kuri kuri oi. Ole ma wai fu sao moi. Tus moya sawia, se ole vauna o misia. Ualu ole pole mo sao moya o mitia o laudia. Le ala so mga ku se waka kawa sawia. U o fiu foi kuri kuri oi. Ole ma wai fu sao moi. Mai lea tua lea fai oli oli ai o umanao La upele o ya wayele fiwele pangalo No ualo pa ile makutanga Wana o e animo a ulava La upele le ua matalasi Afio maya se ye tafatasi La upele e wa ole lava nei mautala Waso ona fai e nei tangata lo uholanga Peana e lo une lofa Yaso umalava Tongi ia sauma Pea faie, pea so angasala So se ya la fo ifunga va a tele Lo uelo fa o tele tau fia Mo oe la upele Peo le manino o le moana Lo une anganga Etasi halasi Lo une au eo O le faava vau Tinga le o ona o te tau mawhai lava Ia malama lama Me umasata tala no ai le a o fai O uma fau faunga o sau tu alasi O orele lumanai Ne io u oli oli ai umane Leo se me moni So se ya la fo ifunga va a tele Lo uelo fa o tele tau fia Mo oe la upele Peo le manino o le moana I lo une anganga E tasi halasi Lune au eo o le faava vau
pele Pei o le manino o le moana I lo une anganga E tasi hai lasi Lune au eo o le whaavavau E tasi hai lasi Lune au eo o le whaavavau Sataua, ile
Anayo manaonga Tafia fa'atalofa Ya oile woso sepina oleva atasiolo uola Pe anaya iso mana Nate au mayalo wanganga Etu umama ile fiama iyo umana Leyo uma salo salo Ebonia olo alofa olea Faya uba ufa
ile asole tua na te taui mai. Taloa I fea e mao lava I le vai e pe o upu o le muanga ngana. Se ilunga e te mo I lo fala pe malulu te mo e mawhana whana. Pe o fea o le nei lalolangi te au mawai te mana tua lo tunu moni. Se ilunga e te toe fo I mai I le lau ele na fo I mai ele tua whai mo tofi. Oe Samoa Samoa ele ngalo tu oe o oe la upeni na tautele o le tomai na tu umutu mai o le ponga yo lo uata mai o te whaafetai o au tu manai au anga whaalo alo so o se tangata lea leo lo umita mita peni na oe le Pacifica lo whaavai ia tumau lauanga nuu ia uumau ia whaavavau Samoa Toloa pelele ifea ama au lava ile vai
le manuia Ori fe se esenga Ia toe ti matale upenga Tu ese se senga Ai ia fai se faale lenga Ia manuia oe No uso ma uo Ole a o fo ia te vita I loloto Vai tau sanga Ia fa a folo o langa Se moli e pupula Ia malama yo wala A olo ta iala E te maua le tu sipa ia Ole ale pine Ona maua so manuia Ia manuia oe no uso ma uo Ole a o fo ia te uita no loto O se mafutanga Ua mautuma ua mafana Le fili e tau mawhai E le peti ma ia whaaleanga Ia e no fauta I le la le o nei mea uma Te sulu wha I loa nganga I le ali I ole wha a ola tanga Ia manuia oe no uso ma uo Ole a o fo ia te
Oh my love, just what sin that I've been guilty of? Tell me how I came to lose your love. Please answer me, sweetheart. You were mine yesterday. I believe that love was here to stay. Won't you tell me where I'm going astray? Please answer me, my love. Afai etele fia, alofa matau mafai. Afai fo'i ele ai, ele ea se itali mai. Ua apepea oi ilo uanganga, o oi funai faina uanga sala. Ei o se avenga ua mamafa, ilo unei o langa. Afai etele fia, alofa matau mafai. Afai fo'i ele ai, ele ea se itali mai. Ua avepea oi ilo uanganga, o oi funai faina uanga sala. Ei o se avenga ua mamafa, ilo unei o langa. Ei o se avenga ua mamafa, ilo unei o langa. Pamalo Samoa, ua o wilo, wala wilo, lo wingoa. Ila none, male vasa atoa, ilo walo, fafua lea. Lea i se hoi, lea i se popole, lea umai fai mufia i le faa mole mole. Tau fimau, lo pale Samoa, o le ano fala u Samoa lea. Tau fimau, lo pale Samoa, o le ano fala u Samoa lea. Ia, te whatala watu le tātu tunu le teimi o le tāole ua toe se fulu minuti tone ana tāle uli tu la e se fulu ma le tasi. Tāle tu la se mura tasi a wina tu stasi polo kalame. Ia wan whafoma o le tātu tunu o nā ua te ulunga le vanga mo mua le fontanga le palemene mo i la tolo mai moai. Ia, toe maua le iswa poponga pea mo le afoli tu la se mura tasi tāne na whaina e toe ma futa mai ei. I lunga le tautori si ufonga lo mo i lunga lana YouTube channel. Mwhaiona mai mō mai ai, ia e le whangasolonga, ia o le vanga o le lua, o whaile mālolonga, tai tai o le tātou tinu nei teimi. Ia le lātou mālolonga peona māsani ai, lena amata me na whaliva le tula le whanutanga. Ia le wasi atu le lātou mālolonga, ia tu le tau le afoli tu la sumaratasi mo i lātou fia mai moai. Whao pelo mai moa ngai lungo le YouTube pa si ufonga lo mua. Ia mwhaiona mai moa i tātou whanutanga na mai le pāre mene le moa te tia whau. Malai tia whau ni moa te pāre mene ni mālo sa moa. Ai o le tulai sumaratasi tau nei whaafonga Port Kalame, e o suisuanga whaasai nisi foi Port Kalame tau ma nei foi lai te whaafonga ai sunga i a tu foi fiso, ia mesi foi e la fionga i a alo Brian Duffy,
ia mana fionga li pulia masanga Channel Morrissey po klamena o susu yang fa sai ni sili tula sumantasi. Ia ai fa o pe tātou fa fianga nei te me o le taiao ma loi la nga lui la tu fianga mga luenga nei te mo le aso nei o tātou ma tu la tolo fianga mga luenga lunga la tele ia ma lolon sai ma lo fa to ia to na le saunga le mu ia e fot fa o to tai la vino to sa va le ia ili nei taiao le uto 10 minuti ili tula sumantasi. Tato teba le Pacific love if I mai on board le apatuna ele lolo it's le mai for yai ever yen fancy I know vai ya ti ties dia seka pisa musica te fiai so mai lo panga fa manga yai la we manga e uma ole polu ko foi e ku si oi fa ma fanga yeah ale ai foi ole nga ku so kasi ma fanga fa seki ai o fico le u ku mai ole musica. Put your hands in the air, yeah, yeah. Hey, move your body side to side, yeah, yeah. Put your feet on the ground, shake me on the ground. Move your body, shake your body, jump up and down. Say my sing fun. Say fight my wrist in a way. Make it gassy, make it was so let's say fight for. Fight your lima, fight your way. There everything on the way. S malo musica, it's a vibe my eye. Ya ti, ties, tia, seka, pisa, musica it's a fiai. So mai lo panga, fa manga ya ila we manga. E uma ole polu ko foi e ku si oi fa ma fanga. Yeah, ale ai foi ole nga, ku isau kasi ma fanga. Seki ai au fika ole ua kui mai ole musica. Put your hands in the air, yeah, yeah. Hey, move your body side to side, yeah, yeah. Put your feet on the ground, shake me on the ground. Move your body, shake your body, jump up and down. So mai lo panga fa manga ya ila we manga e uma ole polu ko foi e ku si oi fa ma fanga yeah ale ai foi ole nga ku isau kasi ma fanga fa seki ai au fika ole u ku mai ole musica. Put your hands in the air, yeah, yeah. Hey, move your body side to side, yeah, yeah. Put your feet on the ground, shake me on the ground. Move your body, shake your body, jump up and down.
sa mai whaalua. La a e lupa toi la a e tua whakasa o rau papatua. O sa vai kasi whaaka a milo milo, marue rue mai lo tino, awe ka ino. Tamora i o pui mananga, mato mai kau mananga. Si o lima i le ea, marue rue mai whaapea. Sa vali fua fua i lo matua, la a i lupa whaanua. Tau tau anga vale, tau tau anga vale, oka oka no whai mea mate. Yo e tamatau anga vale, ia tātua mai lupo kalame suenga whasa e nisi. Tano atu le whionga ia Halo Brian Duffy, ia i tātua po kalame nai leita au. Sunga tu fue, ia whatara whata foi le pa ia malu o le tātua tunu o le nei tūla, teina le foi ia au ona pa ia le tua mo la tu faltua, ia whawhenga ia taulangi, so se e kalesia, lo no manua wasi manuia, sa mua mon tangata anu. Whatara whata whapitua fo i mo tata māmatina mātua. Taputapua i mai mota malawa a o ala whaiva along whanau so se matata. Whatara whata fo i lo la tātua tunu so se. Wai panoa nea tunu o tātua iei a mai se tu whaala langi lo atu e mā lo se nei whasa launga. Whatara whatum wha malo i wholau manuia i le nei tūla man nei taimi. Whatara whalawa. Ia o la tamawhai e talatano atu, matali atu ni fesili o na pe o na tā ua le tato au whainga luenga e maisere le li pule le fionga ia awhamasanga e tamawhai tu o nea manoa e tali atu e fesili au le toi wha wina ia tato polo kalame maasani o so inga wha intisi. Ia o le taimi nei te wha marulua atu i le susunga le ia Chris mai Palmerston North le sa tamawhai tali atu la fesili le asonte nei. Peana o toi maole, so ta inga neva yasa ona i le whamale ina lau sunga i le tali ntu inatu ona. Nā laini whapupu atu le tali ona o le taimi ona le whaisi pisi o le tatou laina. Ai o le tali natu atu, pe o le whaisile ntu ina mai, i le fianga ona i o walo pe atau mawhaina le tūlanga le i me o fisi drink po Coca-Cola. Ai pe o le si maanga le whaisili pe matai
e tala whea ngai pe asui mai meo fruit juice. Ia, o pe o tali na tu inatu lason te nei, ona o le pisi te lo laina na o whaapea tuai. E le ai lava se vai tau mafa, e sili lona, so i fua malo loina malona o ngā i o tau alo mane a tātou whanau, mane o mātou whanau, na ilo o le vai paipa, o paule o le vai, e le ima se mea e ono a awhia ele so i fua, ai o tulanga i e Coca-Cola ma tulanga juice, ia e whaisi te le o ni a awhianga so i fua malo loina e mau ele tulanga. Ia o le tau whai atu lai whaavawe atu o le pisi o le tatu awhiafi. Tulanga i e meo Coca-Cola. E pi e whaani vanga tāua e mawhai on tāua atu ona le telo isi mau vaenga. O le Coca-Cola e iei le meo le vaila au lea e whaingoina le caffeine. O vaila au nei. E ilo lātou a awhianga le meo le whai ai po le mawhawhau tangata se i tulou. O vaila au i e le meo whasenga o vaila au e whaingoina o alkaloids. Po vaila au na le imo meo cannabinoids e mai marijuana ia po meo cocaine mai meo cocoa plants winga i South America. Morphine mai poppy plant i Afghanistan. O kuranga whapenga. O whasenga langa vaila au ele vaila au lana na caffeine le mo Coca-Cola. O tulanga na e maua ile toinga vaenga le whaingoina whaapea. O le meo le e whaatupuina le meo le manao whai pea. Pole e whapalangi e ta o le habit forming. E le pe si la fia i le meo nicotine fo le meo o sikaleti po tapaa. A o manena ula sikaleti e to e whaifoi, to e whaifoi, to e whaifoi. O na tulanga na la ufa sa mo ina le mea na habit forming pe yo se mana onga whaifai pea. Tulanga la na fia i la alum whanau i to ina whanguinu ia. O na wa afielo la tau mawhau mea ke fein po akaloids. O fia ia tau mawhapea tu inga tulanga nea. Ai te lo lis whawhitau lina ia ole si vaenga. Ole mea leo le masima. Ole masima. I wha maunga i isu enga o umana whai ei, isu enga o whasu isu el malo. Sa amata mai i vainu mo tau mawhane. Sa la i titi al masima sa ia yasola. Pole lus fulu tau sang taluai. O saua, o mai a nei tausanga. O whaateleina le masima i vaenga lea. Ia matau lia a whaapea whaateleina le masima i se mea. Ai te tau mawhai ina ia maua mai au i lato o whaongaina po le whanguinu po turanga pena. E te tau fuelana whaatele le suka ina ia maua le sua mali. O le vaenga tonu alana lewa i la afianga taim nei. A whaapea e tele le masima i le Coca-Cola po vainu nei. Ia o tulanga na, ia o la afia le meo soifua maloloina. Tele la afianga ua le masima. O le awhapea o na vave le vai fuina le e alo e le tino ai o le amana o mia la e tau mawhai te mi uma. Ia o le si vaenga. A whapea la alo e se la i le vai te inga la mo le toto. Alo e se la le vai mal toto. O le ato to o le toto. O le tulanga la o ye. O la whainga tae le fatu. O na pamu le toto o na watoto. Ono tulanga na walu ese le vai ia e toi foi atu tu le si sota inga le masima ma le vaenga le tau mo caffeine o le si vaenga caffeine e la tu te fa faingo fio na e fa ese le vai mal tino tangata se tulo o tulanga na tu sa le ia mafola au e fa nga ina e tamama tina matua le faingo ina frusemite mo toina fola au na ta ino diuretics po vai au na whaingo fional e sele vai maltino, me se a mātua tātou o no whai mota malawa. E whapena fwoi la le wing o le vaila aula na Coca-Cola le caffeine, e mo fwoi le suku, e le meo le kofe ma le lauti. Ia, ma le vaenga na le tau nei o le suka. A o le wota tonu le maua lungo le masima le Coca-Cola taimine ma toina vainu whapena po le fizzy drinks. Ia wa mawalunga le sukalo wa iai. Ona wa mawalunga le masima. Wa whapea e tutusa le suka mal masima. Ia pe ala maangalo ngalo. Fui nane ma le whaatau. O le tūlanga lana o le wa iai teminei. Wa mawalunga le sukalo wa iai le masima. O le vaenga lana. Ia e whaisi tele ono na afianga. Ona e lesi tatu si taimi tatu whaatala. Ia tūlanga le suka. A pe i nai whaapupu o tu whapea na le vaenga na.
I o le masima o le suka o le caffeine vaenga umana I maua mea Coca-Cola. Tu mai loa I ko ngā Coca-Cola le whapea ka o Diet Coke. Ia, wa iei fwoi le tūlanga a whieri I tato I to waloman I a mātou whānau. Ona wa tu I to I nā suka ngā le whaingo I sweetness. O suka la le suka moi. O mena e si le mai o Diet Coke. Tu sei lo le suka fwoi na le maulunga le fua le suka le toto. Suka ngā whaingo sweetness. O le tūlanga la tu ngā suka na se taimi lumana on wha atalta noia wai umi a wai whaisi tele na wā suka ese fo I le maulunga o lato Somalia. O le suka I whangai ni tātou taimi nei ia pena se lua se fulu lana mālosi. A le telo isi suka ia whaitau se lau. Le mālosi o tūlanga la na le wai ia I mea fruit juice I o whangai whare o loa le te wai le leipo le whai 50% reduced sugar po le 50% less sugar. Kusa lai sao. O lai sao le lei whasa launga al tūlanga na. E lo le suka moi la le mana o mia tau tino. O suka la na e o sweetness. Ia la watu la se ata whaingo fie ina whaingo fie. Ona mamlama toto tino. A whapea nei la wa inu mia se mo se ipu whana le juice. E pa I lo le juice na I whonga se tulo. E ila vanga na le tino. E avelo fe out fai ai fe mai ia le utau no mai le uka suka le limas futang suka lo mai mo mori lo fai ai na I le vaenga le manava le lalo for manava fai ngo le pancreas fa pe lo le fai ai vaenga na ia fa tali mai le uka suka le limas fukan suka sa uni for fa ngaluenga o la fa ngaluenga le fa tali mai o le insulin la to te liwa suka le ia al mea lau tupu e o atu o mantau mawhaina le ipu inu le tasi tau nu atu lalo manawa ma whaasolo atu ala toto. E o atu. La saungi mera whanga luenga le insulin malvaenga le liua. E tau nu atu pena le lima pe pasuka. Alfe aule na lo atu e lima sfulkan suka. O tūlanga la lo mawane ina. O whaasanga kolor insulin. Wali liu uma ia masuka le tono toto. O tūlanga la na ia o maua ilola ia maise a whanau. Mawalon mea na wa amata o peo la amata pongia. Wa oso ia maso tino ti ngā uma tino tūranga whapena oso le marsela tūranga pena ona ua mawalalo tele suka ona o lena whaatali mai la whangalua ngā insuline sui ia tana suka lima se furu ai latu na lima pepa suka ona elo se suka mo I lena luatu ia o tūranga tonu ala na la o ia te ilato la mo lalo suka le se senga mai ilato ia te tulo fo I vaenga le whangoinga te ala se silfal mai le vai mamai na ia le toto o le masini na le ngata ina va ese le ona na tonu le o le toto ala alu ese fo ma le suka ia pe si la fia ilato lo ngase e uma mai lo le fa mai no le toto te ala se ia ona tope lola ia o se spungi suka po tua pena I toi whaalu lunga su ka toto le ila se ngā tūlanga na mai la tōri ala tau mawhaina ia tūlanga ia leo whapea tua nei o suka ngai rengi suka mo I leo whaongaina nei au whai oloa ina ia ma tūlanga na o whaasara launga ia o mai o meo o vanga kompani ia whaongaia ia tuia oloa nei e whai la tōlo ia o uman whawhasenga le lo ia whaupunga I tūlunga e sao le ia whaupunga ona e pui mai lato mai whamasinonga pia avina se sin whamasinonga se si wafia ia whaingata ia ona fina o tu se sin tūlanga pena e ofo ila mi o vaila au mea pena pe o tali atu nai le sunga ia Chris mai Palmerston North a whape e lo whamali ina pe lau sunga ma whaina ona tātal tanu noa se taimi pe mo ona o le uti o le tātou taimi a pe o tau whai atu na o le si vaenga le o tau mai o mai sunga tu fua tu langa le ulu o le ulu le anta ua whape na tau le Newson nei ona o whamaunia o whape o umana liwina o mo e whalau matai I le ulu le la ama inu sila ia e whaisi e whiolona o so tanga tulanga ne le ulu ona e o te masani le I tamali o Samoa le sa amatai mai so ngai Samoa o moto I Samoa le sunga le a Dr. Fale tamali pe o te whasa o mai au te o se pe o mol minstale o so nga whasa intisi Samoa tem nei
ia Dr. Fale, o ia la, o ia ona tonga so engale le ulu, o ia sa matofang ingaluenga i le fale pasio, por fale le faimo o sua falau ina i Samoa, le iarfua. Ia pe o inana a mata mai ana so engale ulu, maloto e Australia, ma whapena ona. Ia o le seo so tanga i le ulu. E ia meo malanga fo ina malo Samoa, le masa numa i Wellington. Mai la mato feilo ai ma fatala noina ma fesili mai la sa so soani o tulanga le na fa na tala noina i suia mai Samoa fa pea ia o lawa mau le fala mata le ulu Samoa al tulanga lawa iai ele ma faina sa i fa fono le o le fala mata le mau la samsama ia tulanga na e sa lea o ano le ulu samsama mo mala flamata e sa o samsama o le lato fa siri pe sa o sosoni e ma fai ona fa pa e le mio flamata le ia sa vatu ila le tali e fai asitele o fai la au lo fangaina na ta o tu loi i sui o maloi e tulanga le nei New Zealand le mio le sanga le fai mo le cornflower o le sanga samsama le ia la ma se ngol sanga ma le ulu ia le ala na fia ia na yuso ia matama ia Samoa na la o te le fa pe tu la o una la na vave ona o mai New Zealand le tulanga le ulu le wel fra mat pa e an vai te le fo ia long fa na Samoa fa pito e to ina so enga i nei tau sanga mo vai sa u ia so enga i me o le ulu pe on ta o i spo kala mo vai ai o so enga ia sa tonginga le malo le o por fa po tonga la lang e o UNESCO so enga ia bol levan fa scientist i tulanga palpala Samoa pe o le wala ulio o i so enga le ona pe mana o mia le ia fia maua o so tanga o la au ma me palpala le o man so ina scientist o la ula matata na tongia o le UNESCO pe isu e mai pe si so tanga o meo minerale le mau el palapala le na sueina ia ma minerale le mau le ulu ia o na umana fa isu suenga sa fa mautula ia na taimi isu suenga ile fa isu ele universite ia le fua ia umana fa na isu suenga ia ona ele o u e patino ele isu suenga o la of sosani na o mi isu engo minerale ale tulanga na mau resort te fa fo i scientist ia na su palpala io te lo ilo terminei po le ale le tulanga na ye po fia fo si tu si la lang tu si na so en apeo ta uana i tulanga ye lo na fa feeling ia mai nei ia te tulanga le ulu si so tanga ma se mamla ma le ulu o le si vanga le o va ye nei vanga le tu mai nei ya o le ulu o lona ia vanga au tu o me o fala mata po le meo carbohydrate ia fa ingofina tu solvanga na ta uino le meo le masoa o le masoa na le ulu ia ma fa ona liu ina tino masoa ma wale suka mtulanga uma fa pena o le siva enga le e mo le ulu tulanga ia le protein na fa ingoina le gluten ona o le ulu e pauala le o to inga ulu la le wa mau nei so enga faftai fo i malo Samoa ma i lato na so enga ia wai o le wa mau wai la le ulu le te por ma fala e por le no pesa of tu foi le ma fala pe ia le ulu la le wa mau nei e le mau le gluten ia a se fa fesili mai nei se si ia o por ato no le wingo ia mea o le ese le masoa ese le masoa le starch ese masoa ese gluten o gluten o mo protein ni tono le ulu e tira lai tonu meu meio o lai sam tulanga mo fa pena ole folding o vanga lea a fa pe e palu nesa flau mata la falo flau polo pankete e ai e pe fingale e pe se fa te inga faingo fie e pe mo se o se plastic o se rapa e ma faina me mei o foi pan que la por ma fola pe o manen fala e ma faina tanto sto se foi pe se e pe me mei e ala me mei fa penal gluten e fa pe e le se gluten il flau mata na va per flau mata lo ulu le la sa no sila e le me mei o flau mata al masoa ale tulanga na ona e me ngase e mau
e la me si la tu e mo i mai ono le proteini la le ka o gluten le mo le utu o le whaafetai ai la e tangata ona tele nisi mana o mia i tau mawhale le whalamata le ulu ai asai ai o te le ulu e le gluten a pēra le ulu le o te loa po le maafala e le ngore ulu le ana mō nei e lo e se gluten nea lau whaafiefi nei la tō e fiefi e le tuna tau mawha pēr pia le tūlanga na leo wha o mai nei taimi ia le alawa sa ola ia ole tula ole suilana ole afo mistara le mo le avion so enga ia ole fionga la ia fale tu mali fa amo taulo ia malo tu foi ia ta tonu a mo ni facility nei ona so songa tu le ai le si facility fa tonu mai e tamai a tomata o te elo o ta o mai po fese ala fanga nei nu sila fa tonu mai le fa so tang o le fa facility ala fionga tomata se i fa mam la matu po le atonu ale tulanga le mangi sorta amu se tulo ia ta tonu i so tanga tulanga na mani mata upu mata talo no ina len fa lo ta to po kala fa so fa scientist tulanga le talo o le talo mata amu e au ainga fa atasi o tulanga lana e mawhai ona e mangeso i le talo po le tamu e mawhai fo e whiutia e tu sa vaianga na e lua o le mangeso o fafo a le whiutia o tutonu o le tino po tono o le fafonga se tulou o le tulanga lana o le mea la le whaingoinga o le acid o le acid na e whaingoinga o le oxalic acid o le acid lana e alaina na mangeso le tamu po le lautalo fo i se tulou ia te i fesiri mai se sipo aia meo esek. O fua meo, so se mea i nila langi, e ilo na fua wha scientisi, o fua lana, e wha ingo ingo pH, e amata mai le fua na mai le o ana le sfurfa. Me langa ka le pH e o ana le sfurfa, ia tato pokalame, ia te wha ingo fie patana no atu, e amata mai le tasi ana le sfurfa. O le pH, lona fitu. Pe numero fitu o le pH nga po le fua na o le maati ati o le vai tu sala e le maati ati le vai tai pe o ti polo e le maati ati pe ai lunga tai pe o me fa ngai ne mo me o vai la ui fai e tanga me ma fasimoli ai tu le ona tonu o le fitu o le numero na tu le ona tonu e le so na maati ati o le vai la e fa atus tu so uma ia ia isi vai la uma le ia o a fa pela o tino fo o toto o tino e fitu fo ia o le pa o tino se tulo e fitu fo ia pe on si la fia pa ia mal mal toto no fa ia me o fa salong va na TV fa simoli fo ngalo ta le fe mai ia nga tele fa simoli le ona o le fuana ia e fitu e tu se le fuana male fu o le pa o tino se tulo e le mangeso ai la tino tulanga lana o le fua lana o le oxalic acid la le mangeso ai e mawalalo ia tulanga tamana po le fa le lima o le mea lana a papa i lo la le utino o mangeso ia mai tau mai tatotno pe fa o le acid le piton la le lima e fa le lima mangeso el pa e ma fa na maneso si la fia mal tatotno o taimi lai samo o fa nga ina ia fasimoli o mi vo ina e laun sama le fa tanga mea mata ele se tulo le tipi fa pu ona fai ia tamalana e mo lunga ia po se fulu na sultas ia le fua la le tataloina a fa pela fa ngaina fa simolina e fa malu ia sola e mangeso foi le pa se tulo ia e se la mangeso mo lunga na se fulu pe mo la lo po le lima ia tulanga la na fiertino ol pa ol tangata ia se tulo la valangana e numero fitu ia fafta se taliatu le fisili leo tato suile leo talfa leo alfa tafi malo se fu ya io le fisili tsuka mole ya le ale se se ngasuka pa ma suka ena po le fa ngani ya fafta leo mo fisili o tulanga le suka pa ma suka ena ya o suka pa ku so tamana wo ovale le fa mamaina fai ngoinga le o tano anga tuanga pe mo fai ngo process food o valon fa maina
a whaapea la wha le suka enga. O le alu ese la le vaila au na i to tonu suka enga e whaingoina mole molas. Le pise me o se hani. Le me whaidi me o le molo. Ia, nā tonua. Ia, e wa ese la le vaenga na le molas. Ai maua me le suka pai. E ila ia nisi o lato o lo whaia me o keke hoi nai. A whapena suka pai. Ia wato e mai le molas, wato e tuu ia to tonu suka pai. Ina ia to ena le suka le la whai le keke se tulo. A le ese ngana, ona wa ese le tūlanga na whaingo inga le molas. O whia la sidi. O lea o ngā, o suka enga po suka pai. I whaonganga lea wai, whaonga suka enga. I o le whasuka ki. O i le whasuka ngā le ti? Ia. O lo o wailo i e tutusa. O na a fua i e vaenga na, e tutusa Somalia. A mang kuala le o se polesi le suka lea, pai a le suka enga. Ia. Ia, o watulanga ngā suka i o le whaasumari ino le ti. E tutusa le ia le whaonga ina. E tutusa le ale Somali o le luona. O, e leila se meo ia i le. Fuadele i le whaonga o le suka pai fo ia. Wai, pe o le mea fo le leisa le whanga moa. Ia. Sa pe a sa ka ua si dia kure leisa ngai lo le leisa le umang wha pai. Ia. Peila le unga ngā le fsivo le suka ngai. Ngai, ia ma le mea fo le ba ila i kikiere mai. Ia. Ia. Whaftai leo ma le whafsiri. Awa e fsiringi e lo le tūlanga le toi whomaloloina. Ia ona sui rola i o le tamtaupu. O le suka i e a fia toi whomaloloina. A te le suka wa a fia toi whomaloloina. O le pei o tūlanga te minei e pe o whaongaina te le tātou suka pai. Le whaasuka le ti, whare keke, mal pankeke mtona mapena. O le suka na e whaingoina le masaina o tanoina tūlanga ia. E whaingoina mo suka lua. Tuso o le suka na e lua vaenga. A wha o otne le tino. Ona vai luaina lore le tino e amata tua lunga le fonga se tulo. Ona amata na li liu le tino maina. E o atu manawa o toi te ia umana li liu le suka na. E li liu mai la le suka lua na i suka taitasi e lua. O le si suka tasi la na la li liu le tino. E whaingoina le glukos. O le suka la na le e alu la toto. O ina ton o le suka la na. Le fua ina ile mawalunga mawalalo o le suka la toto. A lesi la vaenga, lesi suka na i luai suka na, e whainga le fructose. Le suka tonu ala na le otu po ne wha lave taimnei. Suka la na a fiere soi whamaloloina o fructose ona. E ese lona whaonga ina. E le o a fia fo i le tūlanga le meo le insulini le liuna le suka a. E whauina vea sa. Mea. Whakau ngai whale roa suka nga. E maua i whale roa. A foi le suka le taun whaiat ni whamlama le suka le whaonga ians whaasuka le ti. Pai. Ia. E li liwa a whape e o atu le tino. Ona e le mawhai le tino an whaonga suka le na. Le suka pai. E li liu la le tino. E vai lua le tino le suka na. E mawai suka taitasi e lua. Pe o mamlama siri. O le suka, le sila suka tasi. E whaingon le glucose. Le alu le toto. A lesi suka whaingoinga o fructose. O fructose la, o tūlanga la na le te le lori, tūlanga lo o te minei a. O fructose la mo waile me o le uric acid le mo le maingungu. A poloka la le uric acid, o na lolo i lunga mo toto maurunga. Ia a fia le o resistant le insulini le whaingoinga e li liwe lesi suka. Ia au toi lave, toi sau o whaaterina i marenga o le tino se tūlou. O le tūlanga la na pea ona tau na whaafsini nei i soi fuamalaloina. Ia o le suka ia e te le lona a fia le tino. Tūlanga na i la ufautuanga. A whaapea mawhai ana inu fua le ti e le se suka. E pe la asaunga le mū mai la ina la whaapena ona tau fia mai e lau sunga i tūlanga whaapea o soi fuamalaloina. Wa taimi nei. Wa tele mau tūlanga leo ei, wa le fo uo
na sau i whamaumaunga New Zealand ma New Zealand nei vai aso. La tau whai tax tūlanga na. I suka. Ai mai se ai o loa i o te re suka. Po mamlama siri o sunga leo? Ia, whaftai tele. Whaftai mo le whamamama siri. Ia. Unge po kalame. Ia manuia fori po. Ia, se fo ia. Tai lava. Ia, whaftai tu fue i o pēna tau whamamama matu le tūlanga lea na whafsota i mai le awhionga ia tomata. I le mangeso o le lautamu. Pe wheutia fo le tamu. I o tūlanga na o le whapupu atu na o le afoi. O le tūlanga na i le esik na e whaingo i o asic esik. I o le no tau whai whamalamala matu po le haia meo o tūlanga o esik. O le fua o meo vai la au. O le fua lana le o wha pēa nei o le amataru tasi ana sulfa fua na vai la au so se vai la au. O fua la au whaisua uma le tele fua la whaisua le iei. O lunga e amata atu ana le fitu ana i lunga. I fua na a le sau le fitu ana i lalo le tasi. O ina e tumu i meo o loa i o whaatau ina nei i whare o loa. Ia o i whanguinu wa uma mele o whaatau whare o loa. Ia mo e whaingo ina processed food. O le ngana e maua lalo e fua na. Tūlanga na te le la fianga o le soifo malaloina. Ia na umanta na whamamla matu peo a tu ngā fua na na watu e whataita i ngā peo ti polo male moli tuanga pena na ila le acid na whaingo ingo o le citric acid ia atu mai vaenga le whair whasi moli vaenga na whaingo ingo le caustic po le sodium hydroxide wai a pe i ngau singo me yo whasi moli na le lua me whaungai nai o le caustic. Ia male meo suau popo po le alme whaungai nai, tūlanga na mawele o le whasimori. A whapera i le mamā ona wa ese le tūlanga na i le caustic po le sodium hydroxide na whaungai na. Wai man na maua le whasimori ona fufulu la i o le tūlanga na i le male vaisami. A le mamā la a la ate le pere e vanga toi o tūlanga na i maneso le tino sa i tūlo. A whasimoli e o whasau ni TV le whasau launga le whaingo le tau. E whasimoli pai na le whemai e leile soi fuamaloni. Ia, e le lei. Wa fo i o naua umana na whasenga le vaenga. O lona fua e fitu. E tutu se lera mal PH po le fua le pa o le tangata se i tulou. E le ila se mangeso. Ia pe o tau whaina e tali atu i le whawhasili a le fionga ia tomata. Ia, lewa i tato sui lona. Ia, tālafa tai mua? Malo te fwoi lau sunga po e ma le kōkalama. Tālafa ia, oi tamā. O ke tili. Ia. O le tili leo o ke tili. Kuso le fisili e le kau kūsia kua ngalanga wa umasam kalanga o le suka. Ia. O le wa umasam kalanga o le suka. O le lau umalmalama le suka. O le suka enga. Ia. O lea e fia ngi suka e moa ma suka enga taka whao ngā inga. Wa le pa me lau tangua ngā a whao ngā le tuku pae a maka ku loko ponga ua sui ngā e ka o le lua. Ia. O le sila kasi o le alu e o ngā le koko. O le sila e alu le kupo le mai. Ia. Ai ala le suka enga. Ia, whaftai tai mua mole whafsili. Pei ana tau whai e whaamamla mua atu. O le suka enga. E tutusa lea ma suka pae. O le suka ana e tasi. E whaingo ino le suka lua. Aona o le o pei sila fia ma. E ia o tu i meo le vai. Ngai whai o loa. Pei a whaasau suka ana pei le alumia. Pei tau ma whai o loa. E whai se tūlanga. Whaina le whaingo fia ngā alumia. A saula suka pae wa pae. Pe oi le aila kamala leila le whakau. A saula suka e ngā te loa pe mai tau ina lau sunga tai mua i whaleoloa. I se asa i se si al whaatau suka e ngā. Pe al te lea wa e tu loa suka pae leila suka le leile. A le suka e tasi ona paule se senga. Wa ve ese ina le mea ngai whaingo le molas. Po le mea na pe se hani ngai ena le suka. Ai maua mai le suka pae. A le suka ana e tasi e whaingo ino le suka lua. Po le tau wha-scientist e whaingo le tai saccharide. Tu so le tai min so le lua o saccharide o le suka.
Ia, wa foi lau sunga o kau fam kalama. Ia. Lewo mal malama tu ko pai. Ia. Al suka nga enga. Ia. Ia ngai sa ole le ya lau sunga ole kira nga fa ka tu ko pai. Ola u mukuka. Ia. O le fa ka mo suka le ka ole raw suka. Le suka nga enga. Ia. Ole me le ngo fa ka mo suka nga enga. Onga ka ngofi. Ia. Ai ole si me o mawange. O fa sukanga le po ki pe fa ye teaspoon ko asu malia la ki le suku pa. Ia. Ai o fa sukanga le ki ile sukanga enga lua teaspoon ai su malia. Ia. I puale kasi. Ia. Pela le ngo fi mo ai la sunga. Te ye sia fa inga le anga sukanga enga pe le le ia. O mo mai do ma. Ia, faftai mo le masili la sunga tai mua ole o tulanga ye suka ye lua. Ole pe an tau fai fa mamla matu. Ole suka tasi. Ona ye me ole sapi fo na me o keke matu na fa pena. E mana o mi ele me ole suka enga. A to tonu ai ole tino. E lua tu lor suka enga por suka pai. Ia ma ta o tu e lua va enga. E tu se le ia ngo i ngol tino e fai suka ye lua. Por suka ena, por suka enga por suka pai. E vai lua ina le tino, ma wai lole suka le alu la toto. Ia malesi suka i Ela no ko ta kai mi ela wo mo aku e ku kusala lo fanga nga suka pa me suka enga. Tu sale. Ai na e ia me ole sapi me na mi suka enga pe o fingo keke. Ia. Ela wo malama ye ile sendo ye nga me ale sila me do le manga la ofisi. Ngo walu le fo mai. Ia. Ai ka ofi mai o ko in Coca-Cola. Ia. O fa kule ye. O le Coca-Cola. E manga ye le sui ngole mele e pa nga ya o le opahon. Ia. Ai fa mai le kala le kamalo. O ke fa nga le Coca-Cola. Ai fa nga le Zero Coke. O e mo mai. Le Coca-Cola le ku le upu zero. Ia. Ia le la o fa nga ngai Coca-Cola fa mai o la sunga la le ke tilo. Ia. O ia se ke fin i kokongu ole Zero Coke le. Ia, faftai fafsili ioi. E ta si ale ese sengo o ta mafana lua. O ese suka. Ole Coca-Cola le femer fo mai o te tau mafaina. Ia. Fai si maurunga le suka na iai. Ole Zero Coke po e fai ngoi Diet Coke. Ia. E lo ese suka, e lo le suka nga le e foi. E la unga mai le fo mai. O suka na fai ngoi mo sweetness. Po suka nga e le alu e lunga le fuo lo toto. Ia. Wa foi ole suka le mo mai pe vai luna le suka le fa ngai le fa suka le ti. Ole suka tonu ana e fa ngai le tino e alu la toto. A fa pe mo lunga e mo mai suka mo la pe tulang pena. Ale ia la ngara zero e le se suka e le fa ngai le tama fa ngol suka fa ngol mo sweetener. Ole vai la au. Okay. Ele leila peleang. Ele leila mo la mai suka wa foi ele alu lunga le fu ole suka le toto. Ole leila ela ho la mal malam. Ia. Lau sunga. O kasi ala ofisili lea. Ia. Langa wo le mawal pokala nang e fa mal malanga isi. Ia. Se e mai ale kusi pa ia le nga mai ole fa lua e po le fa pia. Le fai upunga e le menga o le ko su enga le ka fa mai ole me lilo. Pe mole paia. Le ale kusi le isa ia ngai ole fa pulu po le fa lua. Pe mole fa lua fai po valu e. O mama ke o su ele fa lua. A wo su ile kolu lua nga le kolu o asu ku ele au ye pai upu le fa lua. Pe mole fai la ka su el fa le valu. Okay. Ole le wo mo po dal. O a pape to e mana o mio o le tu fu o le lau sau tu fu e mal tu si o tu fu ele fa mo ye tan no anga ia. Ia. O ke fie do le menga wa o foi o le su ku pa ia. Esa ola o le mea lilo. La sa o ala le tu si na vatu i sai e fasu lu fa po valu. Okay, i sai fasu lu fa po valu. Ia wole le. Ia wole. Ia ai fa kai ke le ai la sunga. Mole po kalame ma ka ngopi. Ia fa sta. Ia ko kai me po kalame. Manu ia foi o tama. Ia fa doi. Fa se fo. Ia.
le whaftai le rau te o viri mele si suila tātou. Tārofa vila? Ia, tārofa e lausunga le senkisi, pai. Tārofa. Ia, kamal mula le vesidi ia o sauda wala whanonga ko e kalangoa mai le tūlanga le tai kouk foi lele a. Ia. E kusa male zero kouk whamal mole a wawa e foi siwa ingunga le waka o le zero kouk. Ia, e tusa leia. Le luanga a. I, o le vangana e tasi wa a zero kusa o peono ta umomua. I. E popoto te lea whai lo e whai ingoa o tūlanga nei a. Tusa la le zero whai mai e zero suka. E le se suka. Ia, ngā kongu lama praina mea ngā le ngō fia whai koe. Wa whamei le suka o ye. Io le ala wa fia ala ingoa wa whamei le suka. Ia, wai pe ana tau whai teire pena e maua mai le amatanga pokalame. Ia, e o tūlanga na. E au ngā ta i le vaenga na i lau mai suka. Ana o to tila tu pulanga mal whanau maalo tātou lo whao ngaina le vaenga na. Wa awhia ai. Ona ua pe ona watu whao iana 12 fwese taimi pia whao ai. O le tūlanga na. O le aluatu la suka na le tino. Ia o whaatali mai le insulini whana e suinga suka. E whaatali mai le se suka mo i le luatu. Wai e pa ilo suka na le fofonga. Mutua ova somalie. Ia o whaatali mai whala le tino whaatali mai suka somalie le luatu. Ai luatu, ele se suka. Ia whaasanga kuloa ma vaenga le tino ia whaatali mai wa aveina o ma masuka le la tutu. Ia maua ilo ma maina wa matan ma pongi. Ia mtua pena lea a fia ila tu o lo whamala tu tutu whanma i dialysis. Ia o le whaftaia pai peo le meanga fia maua koe ia. Nga se karangoa ma le taia le o peo le vaingua le ufa mai e o le siro kouke le suka ia peo le meanga le o. Ia e whaftaia lama mo le whamanga manguia le pokalame whamaria le tue le lau sunga e mise le. Sunga ia o ia tu fue. Ma sunga runga nei po ia soi fue ia mai manuia. Whaftaia lawa vila. Ia. Whaa se fua. Ia. Alo, i se fisi tam nei, a tau whai atu tano i nā tūlanga nā i le ulu. Le ewa, le sa wape tu fue, le sa sau le i tala wai whanua nei a tātou po kalame tūlanga nā o la mai ele me ole whalau mata le ulu inu sila, mo me rona wanoa. Pe o tūlanga nā wai, te loa whainga tā, e whaasau tu ngā tūlanga pe whape sau le whalau mata e samsama. Le rau mo mai e so e ngā long whanau saintisi sa mua le rau mo whaina liu i le whalau mata pai pae i whamaloa i long whanau sa mua. Lawa i tatou telefon, tarafa whale? Ia, alofa, Brian. Tarafa lawa. Whaasilia kua whaamole pole, le asia whainga o le kingo kanga kaho ile hani pia whao ngā e whaasuka i ki whaombole. Ia, whaftai. E se whai vaenga o le hani la kou. O le hani. E sili atu lalo nā o ngā e lo tu ngā suka le whao i tātou. E se whai vaenga o le hani la tō malesi mea. E tele na wā isi vai la au au ngā nei le hani. O le hani e le se meo se processed food. E le inga o si el tangata. O le hani o le natura. Ia, e saunga le mō le hani. E le ise a whianga ona o le hani e maua mai me o suka whaina e o whungala au le e mo mōli mai e lango meli. Ona maua ilo le hani. Ia na fo ita ua tu spa ia whionga le tua le whapea mai e tau mawha le hani. Ona soi whamaroroina ona natura. O ngā luenga le li. Peo, mō le siri. Whaafetai a molo saswangi ai hoi ua. Ule le hua ngā o wharongo i ko kere o le ui. Le safety o le hani pia a pia. Ia. Mga o whaonga ua maramaram hoi le si. Ia, wale. E ia, e nawa uma whaisusuenga i vaenga i whaisusuenga o iai ua tele vaenga tā ua na ua maua uma whamaunia. Le ua ma whaina le hani nu si lai Europa ma Petania. Tele le vaenga ao ngā tino. Ia. Ia, wale le wha. Ia, whaftaira whale. Ia, mani foi po. Sei fua. Nā sa taltanoina le ulu. Ia nana whapea mai o le ulu ma le me o le swa upopo nai. Nā whapea o whamaunia la sau nei nusila. Tulanga nā i le lua i le swa upopo. Pei o le tulanga nā e sili le taua swa upopo. Ia mesia i le maketi fafo ono swa upopo i le whangaina se vai la au e ave e se swa upopo
o le tele o me o sua u ia mo tem nei e fa ngai na vai la au ia a fa tulanga la fa mamla ma tulanga fa no fi o le me fa tu laisa a tam fa ma si sua o fa tu laisa ia ele va ia o le tulanga na ala nga soka fa ko laisa le vai la au e mo me sua au ana o ita telefoni talo fa ftai ia talo fa ramo talo fa lo sunga ia o vidia ku fia mam na mare ngo faro ngo le pokala me ngari la fo mo le o e ka o mai re mai ro ngungu wa ia le la ngo fia video ko i la sunga fu ngale o le are e xa fia ngo le mai ro ngungu mo me le suka ia e tele la fianga ona ali liwel tino le si wai lua suka na la ma tolio le suka le fa suka le ti ia ele liwel tino o mo ye suka te itasi lua o le suka le alu la toto le e tausi ai le tino ia ma le si suka la na e sui e tino ona mau le vai la aunga fa ingo le uric acid o le uric acid la o le vaenga nai alu iso ongo pona aiwi nai mo le mai ngungu. Mo male. Ia ua lei, whawhakai rawa, fia vidia kuranga, fia mamrama, ia rewa mamrama, ia kuranga. Ia whawhakai kere rawa mo rawa ngoa. Ia, whaftai. Ia, whaate voa. Whaate voa. Utu, tarafa leu. Tarafa. Whamoro mole le sunga le sankisi. Ia. Fia malama i susu ia langa o vidia, kore mo sa ua vangoa. Ia. Whamoro ai ale susu le so good, whamoro mole a. Mole a? So good. Ia. Ele o iso o te lo polasa o le susuna. O le tulanga le taiminei. E lua susu. O le susu le maua mai i man palangi se i tulou. Ma mea ola, e mawhai fwina maua mai susu le oti ma e tulou ale ngana. O susu e maua mai mea ola pole povi, o le oti, o le mamoe, tulanga o maha pena. Ia, e se la tau vaenga, o vaenga na o susu e moa mai i mea ola se tulou. E se mai la ma susu i a wha tau ne whare o loa e moa mai la au. Tei pei o le soya milk, i o le rice milk, almond milk, coconut milk. Ia, e se la vaenga na moa mai la au. Ai, o te lo o iso o loa po le atonu, le mea wai leise mo ia o ingoa ia whai ingoa la whai olo. Ai o loa au po la tonu po se susu mai i le manpalangi po susu mai la au. Ai o tulanga na i meanga o susu. Ia wale leifa. I a fia maua na pia e toe si mestemi o i luma po la tonu le inga susu na pe susu mo mai manpalangi po susu mo mai la au ai lua to inga susu. Ona mawhaile ona whamamla matu ai telefo i le vaenga na ia sa talo i mua taimu tuana. Ia wale lei whaftaia ia mangu iako e kai mioro. Ia, whaftai rawa leu. Ia, whaasai fua. Whaasai fua. Talo whatu ia Kereti? Ia. Ia, talo wha. Ia, karawa. Ia, whafsi mai. Ia, karawa lausunga. Ia. Ole sukale o ke loke fia i lope le mo au. Ia. Ole stevia. Ia. Ia pe le pe lasa. Olau, ia se whafsi atu la sunga i loatu tali. Ia. Olau sunga a fia mai suka. Ia nga walu vai fo mai. Ia. Ai fai mai o suka ia. Fai mai o kawa fia o mai suka. Ia, whaftai. Le ala ngare ngo so lo sui de suka o ke ngoi. Ia. Fa ngai. Au ke le fia se ki. Ia, mo lei. Ole suka na. Le na ta o nei. Suka lana e fai ngoinga mo sweetness. Ele se suka moi. O suka lana e a fape e luatu i le tino se tulou. Ia. Ele alu i lunga le fu o le suka le fu i le toto. Ele au ngala. E au ngā, wa suka somalie. Whae pe o le tāua na aringa na tau mawhare, whaonga i me o suka somalie. Ia.
Ia ole toina suka le na ta ua nei mo tua ma lunga Somalia o watu se lau. Le malosi o Somalia. Ai alo atu le tino. E le wha o ngaina le tino. Uinga nga le tofo a ngai au ngai. Ai le wha o ngaina le tino. E le alu aila i lunga le malosi o le suka, o le fua o suka le lo toto la au mai suka. Pe o le tāua na le suka na. Ai ala wingo ia. Ne ai a foi lo te fai atu a fa pena tinga sa sen mai suka tu se mana o mia tele o suka na. O ke no mai suka. O ia. A fa pe o fa tu le fo mai le suka na. Ele ia lo lunga. Ele fai mai fo mai. O a ule nga fai mai fo mai o no wa makanga afia. Le o sa lo sui. Ia. Sa lo sui le suka. E fa ska un ka ke le iva ka la ska mai apa. Ia ale suka na ele ia lo lunga le fo le suka lo toto. O suka ia na le tofo mo le Somalia. Ai le fa ngai na tino. Okay. Ia po mole tale sili. Ia, fa kai lava mo ka sili o la ku se la de suka. Ia fa tai lava mole wala mai. Talo fatu ya eti. Ia talo falo songa le scientific kafe. Talo fa. Talo fa sili o tano ina le suka. Ia. O le fa ngai lo fa nau le ti fo le mailo. Ia. Ai fa peo e le suka le mailo. E ngana le suka le I fa nau fa mo. Faftai. Se yo to ya suka na fa ngai i to na o loa. Ia. Ia vai foi le suka ngai sa o te po si le I mo le pona foi sa le maltos. Pe ona ta ua. Se I mo se tai mi luma na I ona fa atalo no ina to le mo suka. Ele tasi se suka e fai tau se lau suka. Hoi. Ai ona le lavo le taimi. E ala ona tamu fai fa pu atu a. O le mailo. Ia. Ona e tele to ya suka na ai. O aso la sa fa le mailo le mo le koko foi na le fa no ta to kok samo. Ia. E lo to tau mafa le mailo taimi nei. Ua vala I sini ua ese E lo to fa ngai na le se kok samo. La wa tunu foi ale mo le fatua le se le fa ngai na fa o le pia. Na la mo le pa wala isa na le en la le mailo. Ia. Ai lo to fa ngai na le kok samo fa na ya so ia ona le mo ya tunu papa e nei Europa ma tunu nei ia kok samo. A pe tele fa wala isa Ia tuinga na o e pe ava pe sa tau mafa ya so la o malo sia mama na ia to fo tai mine o sui ona e lo te fa ngai kok samo. A tuinga suka na e fe lo tu suka na ia. O lo sanga le mo pela le mailo le termine mo tamai. Tulanga na wa tele o tamaiti e fa ngai na le mailo to e alu e maspun suka e lo pe to lua. Wa foi ona foi na isi mena e ara inga to foto moiti ona tulo e maspun suka e lo pe to. Ala foi ala e suka na to tonu na Somalia e foi le mailo lato. O la itila le se si suka fa pop. Ia. Sa mailo. Ole tau ma fasilia ole vai paipa. Ia. Le fa fele vai inu le kiwi fruit. Se vai inu au ngai fu fa na pele. Ia faftai o tulanga na e fasilia me o suo falaoina. Ia. Tulanga na tua taonga le mua ona pe o ngaluenga na tatu CCS le tua ele o fai tangata ele o e tulanga I fa ngai na tangata taranga vanga nai e saonga le mu pau asi fai tenga terminei ona o fa o vai mama e se la foi o loa le sua a o tia e se me o faipa o le faipa mana o mia na fai le tua e o mai a toa tulanga na tau mafa a toa le kiwi fruit o tau mafa ia me na o sua ia fa to fro loa mo juice tau mafa le fruit le fruit a toa le kiwi fruit po le pea po le moli po le apu ai tau mafa ia o fa ngai na ia me o juice ona wa ese le faipa o le faipa e mana o mia e to tonga tino e fa te to fa mai ia ole fa po mo maltal Ja, o familie fa taila ai to ta sel fili fa mole. Ja. Ole ai foi le fasimoli le ta ue e nga il tino le mangis. Wa fa solo pa na fasimoli fa nga.
Whaftai, o le whasimori lena ta ua e watu se tulang whatai ta e whaingofi e. Le whasau le TV, le whaingo le tau, DOVE. Le pese lupe. Na tu simela ta lupe. Ia tamana le whasau le TV whi mai numera fitu, Ia numera fitu foi la le tino le tangata, le pao tangata i tulau. E maua foi la isi ia whasimori i whetau i whapena numera fitu i meo whaltala vai. Wa pe ora vanga fatal vai e fia te le mo saunga le mo fa ta fu la ese foi tunga fa simoli ne mo fatal vai ai o mo la lo numero fitu o le fa fetai la va el sosani ta ya walle ya te le Manuel Po ya fa se vo talo fa tu ya tupe ko por stunga lo pule awa sia wo algo ko maro que wa ku ya te vui mare para o ofício tarafa o suka que ka o ngi ya o ma suka ya la foi ko para aí ele um pelo suka o fiki ele ser suka ia vai foi mar colo sa o colo o suka kongo langa ngai sa o colo ngai mai le suka ngale enga le vai ma ese la ia ole molasa sa o suka pai aí foi assim da o mo ko e kele e faisi kele o la awe mo voi suka ia ai le fa pe foi ngale kasi suka wa suka ia masangi ka ko suka ngale alu i lunga le fu o suka koko ia ale malesi mau fie se fulu o ko inga suka o ngai ele se kaimi e le pokala me fa ko le saungi lumanga inga o suka a pe vaanga ngai lua o suka e suil tino ia masuka i le mawhai le tino sui mea o sweetness. Pea tulanga na. Ia, o lesi pai mea, ua kere ngā maisi ia upu pere e ngā aire ia ngā ruenga koe ngā mea. Ia, sa o le. O koe ngā siro, ia, o papeare al kau i gauga ka koe, ia ngā mkwale ia mase suka. Ia, ia mea nae, e o sausa muri mai tua. Sa o le, a sa noa tu pepe ona ta umomua. Ua na ufa sa umo meo leipo foi ngai o meo fruit juice. Ia maka te tele mai ale 5% e fe mai reduce suka pole less suka. Ia ua mai leia tu ela fa ta pe sole ia suka o tamatonu ala le wala ititire suka tu ai. Ala vaenga na ua sui mai le suka na sa tu e tonu ua tuulo e sweetener. O sweetener la ma ua lunga te le somalie. Aule au ngala i tamana i mo la tola nga sanga sel mai suka. E wa fo i e suka ngai le alu i lunga le fu o le toto. E pe u fa nga o fa fita uri lo tupu i to ina vaina. O tato o to walo mani a mato whanau. Wa fo i le mai suka. A fa pia nei la e tau mai whana tamana e pa ua i lalo mau lalo suka o na awhiaroi nisi na hea se e a awhia mai pa mau lalo suka o no vangana o sweetness o mau mai tal tupe ia i alfa mangala pui mule i bisi i fa mangale mua ai ele pega la vei vola kilo ki vile mele pa mai vola ka susu o po vile po pe o la ma fuanga le va o ia fa o tulanga le e lua tolu ia company Europa le New Zealand. O mo fata no in New Zealand. O la ale to ia man palangi fafo. O la faungaina pe faungaina le faungaina ia meo o moa ma meo po ase tulo. O la tu tono fale. E pawala vanga le o na o me ai a povile la ia ma fa saure susu se tulo a. O na tulanga na o se tiel malonu sila i fa porkiki la uri o sau. Fe mai atu ia i man palangi fa fo wa alu lunga me ole e afanga la fiele le o son. Wa nga ka ole mi fein. Okay. I pe tulanga na ole ea wa fiele me ole o vai tafe wa fie ele o tele le me o to inga vaanga ese wa fie i la povim tu pena ya mas se foi la ko ya tulanga na mana o ka me va pega ya na vanga na ya na la o mana tu no fale ya ka ka ukar e si di tlanta no fie ona
matauli ele la le ini fa ngalo nga o tuli ma la fman le na to te pe al tulanga na fai ai mo me la fmo ma la fpo ina ia fa ngo fie fo ina le ona control pe fa ton fa ngo fie tau no fie a o la ale ai la le tulanga na wa mana o mi e me ola ia le la ale la tu tono fale e ui ngā whaila manghita o ia tulanga na pakai ai ka wale la ia wale hita i o le me whaila ai arua me ngau si ele atua wale lau lagi mong kakang kufoi mang ia tulanga na kau ia kingo le ia so ia ka me si dia leo o sa i po ia wa foi ko foi ngo pio ki so po ko so po ma ko ai fa ka ki le mo ka mo so mato wa no alo fa ko ko pula la ko le yo kwa manga ia fu nga so le ko wa ri ko yo le ke fa ko nga ka le ko fu so ia wa le tu pe fa tai la mai ia le ia so fu te lo tu langa na ta to proclame nei po no umala ta to taimi ai fa tai lava to na vala mai ia fa tai o a tonu fo yo maua tuni tali ai e mawhaianto e whafsota i mai pea le o ato atu le tali ona pu o tatou taimi ai whaftai lava mole whasoa mai male mal tatou pokalame nei po e watu ere e whamalulul pa i malo tatou nu se pati o sala po se ngana o le tau maale iri whafonga mai ia ona tulanga tu o wha mamlama tu ia matau pu whapenei Whinga tāna tau suune upu whaaloalo e awain watu ai se tūranga whaingo fie ai whamangalo mai lau auna pe ai se a se taimiru mna i toi mose siawa no tato e tano ia pe nauna ile tu alo tato wā whaftai lava. Vali vali, uani malu le tau afia, ina ua tua na ia tua le lai, tau ane sousi e te tirua, ta whao ane ia pe liu liu ai, ile solo ta maitai, sa vali vali nei le launga tasi, sa sala e manongyo na tou la langa ani, mana ia le penga solo. Ia, le whawhau mai le tātou tunu le nei tū la o le tae au le utoi lo minutu tueni ona tāre o li tū la e si funma lua. Tāpena mai ia tātou telefoni tū la e suma lua. Ia, i le whawhau mai le tātou tunu. Nau tau runga atu pulu kalame o siu ega whaasai nisi. Ia, na tala noa tuai, ia, le fionga ia alo Brian Duffy. Ia, i le tātou pulu kalame. Nau le aso fitu, ia on masina luna lima. Ia, masina o me, i le ruathe se funma lima. Ia nasa au ina join por kalame na ia le utatu ta penatu I tatu telefon nei tu la o suma lua ina nei fu ia oli ia le la tatu se atoa nei teimu tatu por kalame tu tu mo si fongo lo moi Wellington ia malana tu tu nei fu ia so le aso lua so funu aso lua suma lua ia o tatu ia o le ia te sanga lua fe lua se funu lima il masina mo lo tatu le tatu lo ga te fata lo fatu ai wompa anga tatu ala leo ia ina yo tatu ma lo tapo me mo malawa ia ma lo sai le nei tai au ia fe au ma lo lo fe ga ia tatu telefon le tatu no litu lai suma lo wisima ia le fa fonga Te whaatala whaatol whaapoponga o talafau ma le si ufonga le lau moa I Wellington mo le nei au auli.
O yele fuafuanga le NZME le eana le New Zealand Herald e whaamalolo i ngāluenga i tolus fuluvalu au toi whaatūlanga ia na ngāluenga fōu. Sa wala wina se fono le tai aona le lama whaelo atua ile au whai ngāluenga. Fuafuanga le NZME au fia New Zealand Herald, Business Desk, Male News Talk ZB. O iei fo ile fuafuanga i whaalau loa ma whaititia ni tala fōu a mata i tūtala mwhenu fsota i e matangata whaalongolongo o le atoe a tele inivesi i ata po videos. O ngā luenga i o le avaea ua ta ua le ao fia i a vanoe sfulfa o e whaia li poti ma vanoe lua sfulfa o e tāpena i na tala fōu. E lua ni a vanoe whai ngā luenga le News Talk ZB o le a leto i eini se suito langa atu i ai. Wa atola maasina talo na whaamaonia le NZME e wapio la tāpunia ni newspaper se fulu malfa ma ole a fie ngaluenga tu samal tolus fulu. E to tolu se lau lea whaingo tu stalo lo ngā lue le Herald, Business Desk, ma le News Talk ZB. O sauno le Minister Tupe Nicola Willis ilona tulanga fo le Minister mo le whaatalo langol tamau ainga e avela na whaamua mua lava ni si itia leo numero to risi po tangata tafa whao mai fafo. O lona to finga fo o whaapopo isia na matata o le aia tangatanga ia i pe whaapewhia na whaatao laula le tamau ainga. Ina ia avea ni usila matunu e to sina ma ia i tangata eno no foai i le lumanai. Wanga ia tu le tau le soifonga i se tūlanga wa tini mawhai o na pule na peitai o lo ia i bea le TDP po le au te lengol tamau ainga mai o na vahenga ese ini tūlanga whaale i tono ma le masina o te sema ma e te tauna to e lau liliu to la fono. E mawhaiana whaapopoina le numero to risi po tangata ta whao mai fafo bea si i tialo la tau whai numera e au fiele whaangasa longa o visa siasi ia vave na whaatino ma ua mai a whaiana tala no ele Minister Whemalanga inga Erica Stanford. O matafa yo ia sa tau aveina Melissa Lee lena whaase ese malika peneta ya Aparilla o le tau sangatalwai ma toi whaamalo lo maisi uma o na matafa yo i wha-minister sa tutoe ai. E ilunga la ititi ato le tolu se lau lima se fulu leo whaingo tangata na maua visa mo tonga fitinga poni sa ilinga fufo whaapito e New Zealand ile afalo na lua le tau sangatalwai ma o to tele lava e mai atunu o le Pasifika o le Medical Treatment Visitor Visa e mo tangata ua talieina talo sanga mo se tonga fitinga pio na whaalia e le ofisa Whemalanga inga New Zealand e tolu se lau lima se fulu tolu visa ntu inato. Ile vao le asumu mua iu laima le tolu tasi o te se mal tau sanga talwai o isi talo sanga i luas ful tolu sa le Italieina o ngase sa talo sanga ina ia visa muntonga fitinga e au fie ngase o le kane sa o le toto whaapia tonga fitinga mwhena mawaini ta maiti ngase o le fatu whaapia mamata e whaatupe lava le ngase o na tonga fitinga wangana waiei nisi fetu na inga whaapitoa ma e mawhai ona nofo i New Zealand mo se umi e ono masina. E pito i tele tangata sa mo e talo sanga mo ia visa. A whaiele mo e tangata Pasifika tonga fitinga mo mieina i tutono o lato watunuu. E ono mawhai ona tutongi a lato whainga malo. Pe whaatupe ina fo i elefiso sani whaapitoa New Zealand. Pe ona whailoelo fisa Whemalanga inga a New Zealand. Ua whaaleo le popole ngau se whaala potupotonga o whai masui o fōma i a New Zealand. O nau se whaai o ngā sui o le soifua maloloina e whaatupe ina i vaping kits. O nau a awhianga i le soifua maloloina. Sa whaasilasila le maloi le aso a olumana i le tausanga fōu. La matau na tu ina atu ni me whaongaine le vaping i au nanga o ngā lulue. Po vaping kits i au nanga o ngā lulue tau file ulaula tapaa. E whesosani i tangata ina i atu ule ulaula o se vaenga o le fōfuanga le smoke free lua felua lima. Na whaalia le Minister langolango soifua maloloina Casey Costello wa whaiale ngā yoinga ina i mawhaiona tu ina atu i tangata ulaula. Nisi mea whainga luenga e whesosani atu waile ulaula tapaa o le amawe tangata se masini vape whaata se mani nicotine pots mo le masina atoa i tutono le tolu masina ai o le a muli e bea ma le langolango mai au nanga ia o le a whaatautaya le ngā luenga e whaafaina mawalunga toa lava no le tau fio le ulaula tapaa. Mo tangata e whaongaina au nanga e whesosani tu wai le ulaula ma ua whaalia fo ele sui Minister o le nei fuafuanga o le ama waile au nanga wai e manisi mea whainga luenga. E whesosani tu wai le ulaula peitai o le popolenga o fōma i New Zealand ua whaatupeina le malo ni o loa au noa mani su enga si tele e mawai ni mau mani whaamauninga e mawhai o na whesosani nei mea whainga luenga o vaping kits i tangata
Peter ina ia tau fia ila la tau laula. O saililinga ia na whaia sa mawai e la ititi se tūlanga manuia o polokalame vaping e tu wai le ulaula e na o le sifuluono pasene o tangata na le toi ulaula ina ua umona awai i le polokalame. Ua whaasalaina le pulema se pisinesi ngā si tau mawhai au kilani. E se tupe au wha ia se fuluono a felima se lau tā la. O na ole le whaioni wha maumaunga o le ngāo si ngā la tau tau mawha. E te tau pisinesi umai ngāo si ina tau mawha o na ieini ala tau fuafuanga wha ata atitia. E wa aia le le saunga le mua tau mawha ina ia pui nai tangata wha atau po i la tau e wha o ngā ina. Ma e te tau fui o na muli tai iai. E au i pisinesi o na te wina ia wha maumaunga ia leila lo i o le whātau sanga le umi. Na whaasalaina i le asonga fua le whaamsinonga whaito malo au kilani le Soma and Sons Limited, po le Tasty Foods i le se fulu tolu a felima se lau tā la. Ona o le le muli ta i o la lato Food Control Plan, e tolu a fetala na whaasalaina i le pule o Bavesh Soma, ona o le se seo whaamatalanga natu inato i le Ofisole Food Safety, o mati lua felua tasi sa whaangasole le toi whaafoinga, oni sa mausa ua vela ona sa maua, e yeni sa mausa le pisinisi sale sa o le malulu na te winai e tau mafa ai le i eifo ine wha amaumaunga po a fu o le malulu na te winai ma le vivela na kukai nai. Ua te amai le fale mai se pepe i Northland na manu ati ngai na lo na ulu le masina taluai a o wha ngā solo i peso su e ngā leo pena wha pefeo na manu o le pepe e 5 masina le matua na ave le pepe le fale mai daka viol i le asolu sfulvano te se malu a whelua wha a o a fia lo na ulu na manu anga o ngaunga ma toi ave muli ai i le fale mai o tamaiti le Starship i au kilane na ta ue sa tini Shane Pio mau whangarei sa tala noi le aingo le pepe au wha awa wai pia suenga o lo mata i tue leo mea na tutupu i le aso luas fuluvalo o te sema o wala au leo i so se tangata o sila fia ni wha amatalanga i lea mata upo ina ia o atu pe wha afsota i atu fo i le telefoni tasi o 5 po ulunga i upenga ta whailangi a le ofisa. E se fulu awhetala o whaasala i nail wha amsinonga wha i tumalo o New Plymouth se whai ele tise o lo oa oina ona o ni ngalwenga na ia whaia na se manu e mauma wa isoifu o tangata na solie Bradley Carl Payne le tula fono o ele tise tasi iwa i valua ina ua ia wha apipi ina ni masini i se pusa o lo i se fale i taranaki e au noma se tangata na wa aiele whainga o le ngalwenga i le masina o mati lua a whelua lua na iei se waia ola na taati lungo se fate le mukuka i fafuane o le pusa po le container na sipaka ile tangata e ona le fale e lua ni morianga o Payne na wha maonia i lona whaia ni ngalwenga tau ele tise au noa male wa aia lelei whata se ma se morianga le tula wha i o ngalwenga na lamati ai se soifua. Ua talo sanga le pule ngā nuu ale aia Wellington e na ia lipoti atu ni whao lātou te mawe lunga o awala mō wila vili vai wa lipoti e lunga o penga so ta inga e nisi o tangata e vilia lātou wile le awala le whai unga le vai aso na iei ni whao na whaata atiti e lunga o awala mō wila vili vai le Cambridge Terrace ma Evans Bay na whaali e so upo le pule ngā nuu o lātou longa tala fo ia whaafi tauli ma o se mata upo o ngaunga e le ngata o le tau e toi whaafowai pa ua wila peitai o le mata te le lava i le tūlanga lea o le saunga le mū. Ai mai se lava o lo whaangaina fo i e tamaiti a awala whaapema o lātou mātua. E ono whiangai tangata i e whaia i a mionga mani whaasalanga pe ona ta ue le sui al pule ngā nuu. Mo o lātou na ia fo i tangata ina ia waweli poti atu i le whaiva wha ni whaafita o le whaapea. Ua tali le pule no one le soni i se saunoanga le Presidente for le United States o Amerika, Donald Trump, e whaapeo Amerika na vailuaina le atom, po ni mea pitosili one ni i o se elemeni e mawhai o na ola pe maua. O Sir Ernest Rutherford o le soni New Zealand, na ia ulua i vailuaina pe whaata abeina le atom i le tausanga tasiva tasifitu le University of Victoria i Manchester i Engelani. Pe tai le taimela saunoanga Presidente Trump i lona whaatautonga na ia whaanga i nai lea mata upe whai mawhaata i tainga a o ia tō laulawina ni matati ana ulua i ausia le United States. Na whaalia le pule no one le soni o Nick Smith i lunga upenga of so tainga. Le whaate ia o ia le whaalonga atu le moli maua Trump o na o lea whaaiayanga e whito i tonu le alo pito silo na lawi loa ne le soni o Sir Ernest Rutherford na paua lea la tau te mana na o e whaasao whaamomongo tala whaasolopito pe o na sauno le pule no e te tau
tona mita tangata o nele soni fa apia New Zealand i tūlanga na au Sierra Rutherford ili tasiva tasfitu. Ile avea matangata mua na ia vailua ina pe faata ape ina le atom mai fia failo atu male anganga faalo alo i tangata Amerika le amoni pe ona sauno o le pule nu o le soni o Rutherford na maliu le vai tau o le tasiva tolo sfulu na faia ina le failongo le Nobel Prize i le chemistry ma olona ta sailunga le tupepe paselau tala talo mai le tasiva i valua. Ini sila o tala le United States na faatonuina President Donald Trump le vave faasa oloto paangota sa awai vivesimos fa inga ia na faiele Capitol ile au sono Januari lua felua tasi. O se tasi o ngayo inga momo na faie Trump ina ua amatalia lona tofinga talo na mai a faatauto ina ile asoa na nafi. O le sainia leo se polo inga i faamangalo ile lata ile to afe lima sila o tangata na ofia ile au sofa inga. Ena ole to asfulfalava ila tawele itatala ina ena faititio lato faasalanga mai vave ona to itatala. Na faalia Michael Fanaun o se tasi na via maleo leo le na faiela na moli mau faa o ngali mana o ia teia ia vivesi e pe ua faala taina o ia ona ua faasa oloto ina le to ono na faa o lima ia teia a o faiela na ngaluenga le asono Januari e to o telefo ila ato na faa mata uina o ia malona ainga ona e pe o yo so upu mole faa malo singo le to la fono pe ta ina faalia e Trump wa umitele le taimi o tau fia ia tangata le fale pui pui e ia ila ato fasio ti tangata ta ilua tau sanga pe ta itasi fo itau sanga o lo faasala inai e fai tau se laule au langolango Trump na ofa malosi ile US Capitol ile asono Januari lua felua tasi ina ua faalia Trump ua fao esepe ua ngauia mai ia teia le manu malo ile fai ngā palota ile atau sanga e ini so ila ato na faa mata uina suyo lo kone kiresi ho so fai leo ini au upenga mai fai tau miliona le tau mea na faa leanga inai tala fawia malisi ufonga le lau moa mo le nei vaenga o le au auli. Tala fatu le folonga manuia lo tatu o tenoo ina wo mai folonga te tono aso lua le neiva yaso e whaafonga mai le whaapoponga o tala fōi mea lo o te tupu le tatu o tenoo I Samoa. O le letalia ina le fionga le whaafonga o le mauta le pāremene le tuse a le isi vaenga o le whaatua tue le tua Samoa o tasi o lo teita ia le fionga ia la auli le o teapolata e vau fosi e ave ese ai le fionga le teita i o le atunu po o le pandemia le fionga fia mena o mimata afa ma le isi vaenga o le pāti. Ma ua manino ele awala o lo fofoi na i le fionga papali I le whaafita hauli o lo tasi lava le vaenga whaopofai le fast ai ua lua o nei tū. Peitai na manino I saunoanga a teita i o vaenga I lua e whailoa inga male autu stela pe o na whaai loa foi le fionga I ala auli le leto e whaingo fie le temine o na toe wha le leia le tūlanga o wha le tonu. O le ananga ia le mau ke kukua le kengi e wha mau pono o le wha kukua ngā sa monga mai. O le arko ngā whawhoi koe whoi. Kuri au. Kuri ming sky koko. Kuri swimming sky suko. Where can we start to sui again le ura le? It's been far beyond. O vel kukulingo o mulikola ma toe lupe ma leota. O le aia se mga kuifo eva ai le issue le kala noa. Where is their human rights? Pa pere kulingo ming skala ngolo. E me vole me ngonga sau ole ora fafo. We had never expected from a leader na mako ngofo fili kit. Ka avele ku. Peita I o lua I tawa fianga al parlemene ile nei tausanga na whae lo manino e le fionga papalii le whongwhitalai o le mauta o le ngase a malolo tula I mai I vaenga e lua pe o nei e tauli maina I ala tusi e le o se mata upu le a wha parlemene o le mata upu le patino I le vaenga wha upu whai e le au sia ila na mata whaioi ma e le o se parlemene se vaenga wha upu whai o le parlemene a le atunu e na manino le saunuanga le fionga le tamaitai parlemia o fionga I le whangtalai mauta Samoa le tapua inga le tunu ua va le whangava I le vaenga wha upu whai
o le fast. Lea e tu wai le malo. Na talia fo e le fionga la auli le wha aloalo, na ia talia ina i le saunuanga mata ngō fie mai le nufoa, e ale le fionga le whongfitalai, whapea foi ma le taitai o le atanu, fie me Dr. Naomi Mata Afa. Mai le atua e whai matua oi o le tātou, whono usuri nei tai ao. Lau leto e tāwho i utu maau pe to e whalo le manoa o lewa umana, manu lau ti me uma il marilenga lau fionga le whongfitalai. Sau noa fo i te mai tai pālemia, whai na mo tātou le asuna nei. E ui ua mahea le reporti a le komiti whaapare mene, na o lato su e la mata opu na whaamawina le masino i uni, e le fontanga le pare mene le tausanga ua mawai lua whedua sa fulma le wha, e ala ini mori mauna tu i nātue awhie masiata video, na tu i nātue le fionga le whaipule ia le ana Ronnie Porsini, e na ua whaamao nia le lafo, e whaini su e ngala i se la fonga na ia whapea tuai i le fionga, i le sa avea ma minista o whaatu angam whainga whaiva, o ia o lo lafi mai tua o se tasi o wale si whaasa le lau i New Zealand. Ma ua whaamao nia i le komiti sa whaia su enga, e le whaamao nia tua inga, ma mea o mana ia tu e natu, e pei o na iei foi se whautuanga, mai i le loia silia le malo. Na wha iloa e le teitai o le komiti sa o lato whaia su enga, se au lape mo lea la fonga, wa a fia le mamalu o le pāre mene, e wha malolo ina mai le tonu aso whono. Sa a whaari fo i manato sui o le pāre mene, e wha atatau inisio vaenga, la tau te si le fia i leo ato toa i tā penanga le komiti sa whaati nore su enga, a na solo ia mea uma, e na watu lai le fionga la auli le o te palata e vau fosi, ma wha ai lolo na nganga wha ma ngalo le sui whaipule, a to ai ma le tu alalo le fionga le tamai tai pālemia, ma maua i le awa no le fionga le whaipule a le ana, e fafonga i naila na whaatu e senga i lumo le pālemene, e maise o le na ia tua ia, ma whai ui naile fontanga i lo naso mua, i ata o le tau le leia, ma whaamnianga ua tali le tua i te talo le atanu. O le whainga malanga whai u po le malanga moe, o le va o le leiri tā mona tu ua i le wafu i muli whanua mo san lolonga i le afiafio le asonga fua. Na whememea i e le pasese ma le tele o i lātou na whai malangai, e na ua toe le liu le va amatoe foi mai le wafu, e na ua iai se wha le tonu. Na whai loe se mori maua le pasese i lau telefou, e le i lewa o na halu ese le va mai muli whanua, ai o lātou wha alongoina se pa o tele, e fōringa mai ua oso le va ai lungo se amu, na mawhai o na toe le liu le va amatoe foi mai. Muli ane na toe wha a wau lava le malanga nga i san lolonga, ma tau no male manuia, e le iai se wha laventulai mai. E wha le o anu tele le mamanu o le atunu, i le alualu maadi e pe ilunga o le au whai o i lantou, ua pe sia i le siama o le tane vivini. E reporti mai te soifua maloloina na neiva yasu o va ai, o loo a ngai pe ilunga le fwai numero i lantou wa a fia, o se fwai numero tele i lantou o loo masalomia ma tā lia su enga, e o maua e fwai manise to o lima na wha mawina le reporti, e le o fwai ni o lantou tui pui, e fesoa soani te te e tuai i siama o le wha mai. O le fwai numero tele i lantou wa a fia, o le motu i upolu, e meise lava i le tanwhatai e pia. Talua i nei na whaalawi loa le fesoa soani le maloni usila mosa mo le soifua maloloina, le whātesi ma le tasi le miliona tā la, mai o le a tele le fesoa soani o le se leni, e le una ia leo le pui ngā whaal soifua maloloina, i wha mai pepesi i lo tātou atunu. Whamnuia le tua i fōwhanga le ni aso, o tala fawia mai Samoa, wha soifoia. Ia, le nā ua whaafonga le tātou tunu i tātou tala mai Samoa, ia, ma tātou tala fau i le nei tū la o le auri rū sun mariva minuti rū te ene li tū la e si furma lua, ia, la tātou se atu i whawhianga musika sui whiwhloi o le nei auri, ia, le tau tua mo ele si whonga lo mua i Wellington, ia, mana tau tua le nei aso, mana tua, ia, o le tātou tau tua e tā lavali tū la lua,
ia whātua tātou whamamailea ia i le leia solulu. Olo whanga solo perfonitanga le tātou Palemene, ia o sa more nei tūlao lea wuli, ia se teimi ia o na te urunga lea ia i le fonitanga, whanau solo na lua o nei aso tau tūmori i le tātou Palemene, ia o lau ina atu tau tūmori si whongo lo muilungo le tātou YouTube channel, whaina e mai moai, ia la tātou se e whawhiwhianga su whiwhloi o nei a wuli, ia o tātou i vai einga ma tau mawhitanga, ia o le nei a sululu, whawhitain au ngā sese, ia o le asa kuka maa nei an tāpena mo to ina malolo matua, la tau foi leo malolo mai nei te meo ngā luenga, ia malolo na sai pespesenga whawhiwhianga, ia mo tau le mānawa i foi, ia o nisi o ngā luenga, ia nei aso i la tau mānawa, ia la tau foi leo whau pia, ia i nei a uli malolo whātua tō malolo na sai. Musika o malolonga ma tau mawhitanga o leo auli si ufofonga o le laumua. Musika o malolonga ma tau mawhitanga o leo auli si ufofonga o le laumua. Oh
po ato e maua sa umo e ilo manatu atu ya oe ua e tu ua u ai ua sili atu se ta silo manatu afai olea lavalea Apa ua e musu Sau se fai mai se upu Ne te ua pei ole tasi upu Moa moa lulu Niu niu pulu Asili ona faa pupu Nei e tongi le moa Ai uku lona apa Ne pei ole tasi mua ngangana E pasia ole ngata a e pupula nai o na mata E pasia ole ngata a e pupula nai o na mata Mana tua ina Sa upu ole apai atua e pa amisa misa Ai se ale pongai O amafu ai no fuli tua mai Apai olea Apai olea lavalea Apai ua e musu
sa se fai mai se upu ne te wa pe o le ta si upu moa moa lulu niu niu pulu asili ona pa pupu ne etong ile moa ai ulo na pa ne pe o le ta si moa ngana e pasia ole ngata ai bubula nai ona mata e pasia ole ngata ai bubula nai ona mata Apa iwa e musu sa se fai mai se upu ne te wa pe o le ta si upu moa moa lulu niu niu pulu asili ona pa apupu ne e tongi le moa ai ulo na apa ne pe o le ta si muanga ngana e fasia ole ngata ai pupula nai ona mata e pasia ole ngata ai pupula nai ona mata Si mai le panona o oi o le ma amora e ila ma na ia pe o le penina ta ta la maia le fai ta ta fi ai lo su ngai so wa lo fa a toa wa pe se paloma fi e lo su ngai so alofa le tupu solo mona la valea ile alofa si e kama tupu na ia fa polonga nisina o mea taua ia mana tua e i taua i whaaba e i lea lofa mai lea tua ta ta la maia le whai ta ta fi ai lo su ngai so alofa
Saniona e amaya rosa Faali maya yete alofa A olene wa motusia Wali wai lo fia fia E lo la lele Sa avea o e fai mo sei Le luna
mana I po o fea Sa ili maya la o mana mea Punitia ita ile po isa Ma fau fau mai le Ma Lau sei pua sei Oriana Eso solo ele ngata lava Lili ole vanu Se sala mai se io usongi atu Ma o manatu natu Iau upusa fai a te au Ma fau fau mai le Ma lau sei pua sei Oriana Eso solo ele ngata lava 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 Whawhiwhianga nei teimi o le awuli ia o tātou vai inga me tau mawhitanga o nei aso ia wha malo atu tātou tunu lava pale malo fwere o na sai ia i le nei teimi o le awuli le o te o mino to tani ana tātou li tū lai tasi o lo wha ngā sol perfor tanga al pāne mene ia i le nei teimi o le tātou tau tua mai moa i lungo le YouTube channel si whongo lo mua ia pe ai mai moa ia o lo wha ngā solo per tātou proklame o le tātou le tasi ya to ya wina tu tatu telefon tatu tel mai sa mo tatu se lo fa fianga musika fi yo la woni ya se pa ya li tu la lua o tatu musika ma fa fianga ya wani ya woni o le aso lulu o tatu ya tatu fa nga solo per le 8 minuti to ne talo li tu la tasi tatu fa ma mai le lungo tatu ala le tasi ono tisma tasi fa mo ai fa o lungo tatu wa ape fo lingo lungo tatu YouTube channel lungo tatu ape fa longo ape voi lungo tātou pena tawai langi whaafutai. Never ever see
E te tanga tana i masiki tau mawhasina tai i lima. Ahe awa ni ngalo na upu mai o si o na lima. Se i sau, i le mai masita e mai. Due mai ronai. Hey, saili ivanu, so fia awa wana oa. Lelo loto omoana etele, ayo te alu. Esu eya o ele pele, peyo le oso a ele la. Susulu mai le pongisa, wana o etele. Umai yo umafatianga, wana o baby. Suya yo ulangona, na o ilofa tulofa amemo. Etumau lo ungeloto, ele aisitasi isili. Tumau pea o eno honey. Lola lele, oh the tiwa ile fasane. I mo say, when now oh baby, say fine my name. Ta umai mo ita usetala lide. To a pair, the time mom, now over I oil udia. Le I say, Falu, I know, Umonga, lasting more oil. One thing I'm a flying attack to my pillow, Walofa. Oh, baby, oh, the little I oil, now Umay, Umafatianga, when now na o ilofa tulofa amemo etumau lo uniloto ele aisitasi isili tumau pea o elo honey. Lola lele, oh the tiwa ile fasine. I mo say, when now oh baby, say fine my name. Ta umai mo ita usetala lide. I know you love me, I know you be the only one. Know what I know now, I know that love is love. And I oi o te ta upino atu pia. Ele mawhaia e se tasi o na ab e share. Na upele o oi o lo walo whalea. Ta umaya fushi mai a te au kia. Ia, sa mole atu no pele le loto malenganga yere manatu le mutatu mai le temi tatu te lururima matatu fatu fai lungo de tatu por club no nei ya sululu e lungo de tatu ala le utasi ono tesi matasi fa mo mole fa time fa malo tatu tunu e le tatu ma fatanga mai lavali to le fitu tau si o man nei temi le wuli ia fa mangalo mai si tu tu le wao ia se talo se ngana o papa ila fa fo mai lo tatu tunu. Ya, malu ave fale utu fina ngalo la foi no le ainasi fale tonu. Ya, se ale ortado fe ngaluenga. Ya, mangalo le tino mo toto lo tanto li fa olo Yesu. Kariso tato to felo daso atai orte masani. Ile tu lai fitu le sunga le ya tu fiso. Sunga ya tasi ma yava la tu mafuta. Ile tu lai fitu. Ya, mai le tu si fonga lo mo le yaso.
a o per tātou tau toilunga o tātou ala leo. Ia mon nei teimi, mātou te whātou whāwha sui fua, lau whātou saunga Samoa. Sometimes I'm weak, sometimes I weak. Through the spiritual, while I fight for Jesus evermore. But I'll never give up, even the sun will come down. I'll still stick by you, Lord, to prevent me when I'm warm. Sometimes I'm weak, sometimes I weak. Through the spiritual, while I fight for Jesus evermore. But I'll never give up, even the sun will come down. I'll still stick by you, Lord, to prevent me when I'm warm. Touch my hands, touch my feet, Lord, welcome me. Speak in my heart and open my eyes, you can see everything. Fill me, Lord, with your Holy Spirit and bring me more strength. And I will go and spread your word to every nation around the world. Te whaatala whaatol whaapoponga o talafou ma le si ufonga le lau moa I Wellington mo le nei au auli. Wa yele fwanga le NZME le e ana le New Zealand Herald e whaamano loa ngā luenga I tolus fuluwalu au toi whaatulanga ia na ngā luenga fōu. Sa wala wina se fono le tai au na le lama whaelo atua ile au whai ngā luenga. Fwanga le NZME au fia le New Zealand Herald Business Desk ma le News Talk ZB. O iei fo ile fōwhanga whaalau loa ma whaititia ni tala fōu a mata I tū tala mwhenu fsa o ta ie matangata whaalongolongo o le atoe a tele inivesi I ata po videos. O ngā luenga I o le awaea ua ta ua le ao fia ia wanoe sfulwha o e whaia li poti ma wanoe lua sfulwha o e tāpena ina tala fōu. E lua ni a wanoe whai ngā luenga le News Talk ZB o le a le to iei ni se suito langa atu iai. Wa atola maasina talo na whaamaonia le NZME e wapio la tāpunia ni newspaper se fulu malfa ma ole a fienga luenga tu samal tolus fulu. E to tolus e lau lea whainga tu stalo lo ngā lue le Herald Business Desk ma le News Talk ZB. O sauno le Minister Tupe Nicola Willis ilona tulanga fo le Minister mo le whaatalo langol tamau ainga e avela na whaamua mua lawa ni si itia leo numero to risi po tangata tafa whao mai fafo. O lona to finga fo o whaapopo isia na matata o le aia tangatanga iai pe whaapewhia na whaatao laola le tamau ainga. Ina ia avea ni usila matunu e to sina ma iai tangata eno no foai I le lumanai. Wanga ia tule tau le soifonga I se tūlanga wa tini mawhai o na pule na peitai o lo iei bea le TDP po le au te lengol tamau ainga mai o na vahenga ese ini tūlanga whaale tono ma le masina o te sema ma e te tauna to e lau liliu to la fono. E mawhaiana whaapopoina le numero to risi po tangata ta whao mai fafo bea si itia lo la tau whai numera e au fiele whaangasa longa o visa siasi ia vave na whaatino ma ua mai a whaiana tala no ele Minister Whemalanga inga Erica Stanford o matafa yo ia sa tau aveina Melissa Lee lena whaase ese malika peneta ya Aparilla o le tau sangatalwai ma toi whaamalo lo maisi uma o na matafa yo I wha minister sa tutoe ai.
E ilunga la ititi ato le tolu se lau lima se fulu leo fa ingo tangata na maua visa mo tonga fitinga poni sa ilinga fufo fa apito e New Zealand ile afalo na lua le tau sangatal wai ma le to tele lava e mai atunu o le Pasifika o le Medical Treatment Visitor Visa e mo tangata ua talieina talo sanga mo se tonga fitinga pio na faalia e le ofisa femalanga inga New Zealand e tolu se lau lima se fulu tolu visa ntu inato. Ile vao le asumu mua iulai ma le tolu tasi o te se ma le tau sanga talwai o isi talo sanga i luas fulu tolu sa le Italiaina o ngase sa talo sanga ina ia visa mun tonga fitinga e au fie ngase o le kane sa o le toto whaapia tonga fitinga mwhaina maweni ta maiti ngase o le fatu whaapia mamata e whaatupe lava le ngase o na tonga fitinga wangana waiei nisi fetu na inga whaapitoa ma e mawhai ona nofo i New Zealand mo se umi e ono masina. E pito i tele tangata sa mo e talo sanga mo ia visa. A whaiele mo e tangata Pasifika tonga fitinga mo mieina i tutono o lato watunuu. E ono mawhai ona tutongi a lato whainga malo. Pe whaatupe ina fo i ele fisosani whaapitoa New Zealand. Pe ona whailoelo fisofe malanga inga a New Zealand. Ua whaaleo le popole ngau se whaala potopotonga o whai masui o fōma i a New Zealand. O nau se whaai o ngā sui o le soifua maloloina e whaatupe ina i vaping kits. O nau a awhianga i le soifua maloloina. Sa whaasilasila le malo i le aso a ulumana i le tausanga fōu. La matau na tu ina atu ni me whaonga ina le vaping i au nanga o ngā lulue. Po vaping kits i au nanga o ngā lulue tau file ulaula tapaa. E fesosani i tangata ina i atu ule ulaula o se vaenga o le fōfuanga le smoke-free lua felua lima. Na whaalia le minista langolango le soifua maloloina Casey Costello wa whaiale ngā yoinga ina i mawhaiona tu ina atu i tangata ulaula. Nisi mea whai ngā luenga e fesosani atu waile ulaula tapaa o le amaua e tangata se masini vape whaata se mani nicotine pots mo le masina atoa i tutono le tolu masina ai o le a muli e bea ma le langolango mai au nanga ia o le a whaatautai le ngā luenga e whaafaina e mawalunga toa lava no le tau fio le ulaula tapaa. Mo tangata e whaongaina au nanga e fisosani tu wai le ulaula ma ua whaalia fo ele sui minista o le nei fuafuanga o le ama waile au nanga wai e manisi mea whai ngā luenga. E fisosani tu wai le ulaula peitai o le popolenga o fōma i New Zealand ua whaatupeina le malo ni o loa au noa mani suesuenga si tele e mawai ni mau mani whaamauninga e mawhai o na fisosani nei mea whai ngā luenga o vaping kits i tangata ina ia tau fia ila lato ulaula. O saililinga ia na whaia sa mawai e la ititi se tūlanga manuia o polkalame vaping e tu wai le ulaula e na o le sifulu ono pasene o tangata na le toi ulaula ina ua umona awai i le polkalame. Ua whaasalaina le pulema se pisinesi ngō si tau mawhai au kilani. E se tupe au whaia se fulu ono a felima se lau tā la. O na ole le whaioni whaamaumaunga o le ngāo si ngō la tau mawha. E te tau pisinesi umai ngāo si ina tau mawha o na ieini ala tau fuafuanga whaata atitia. E wa aia le saunga le mua tau mawha ina ia pui nai tangata whaatau po i la tau e whaonga aina. Ma e te tau fui ona muli tai iai. E au i pisinesi ona te wina ia whaamaumaunga ia leila loi fo o le whātau sanga le umi. Na whaasalaina i le asonga fua le whaamsinonga whaito malo au kilani le Soma and Sons Limited po le Tasty Foods i le se fulu tolu a felima se lau tā la. Ona o le muli ta i o la lato Food Control Plan e tolu a fetala na whaasalaina i le pule o Bavesh Soma ona o le seseo whaamatalanga na tu inato i le Office o le Food Safety o mati lua felua tasi sa whaangasolo le toi whaafuinga o ni samosa ua vela o na sa maua e ieni samosa le pisinisi sale sa o le malulu na te winai a tau mafa ai le i eifo ine whaamaumaunga po a fu o le malulu na te winai ma le vivela na kukai nai. Ua te amai le whale mai se pepe i Northland na manu atinga ina lo na ulu le masina taluai a o whaanga solo i peso su enga leo pena whaapefeo na manu o le pepe e 5 masina le matua na ave le pepe le whale mai daka viol i le asolus fulvano te se manu a whelua wha a o a fia lo na uli na manu anga o ngaunga ma toi ave muli ai i le whale mai o tamaiti le Starship i au kilane na ta ue sa tini Shane Pio mau whangarei sa tala noi le aingo le pepe au whaawa
wai pia suenga o lo mata i tue leo mea na tutupu i lea so luas fulavalu o te sema o wala au leo i so se tangata o sila fia ni whaamatala i lea mata upo ina ia o atu pe whaafsota i atu fo ili telefoni tasi o 5 po ulunga i upenga ta whailangi ale ofisa. E se fulu awhetala o whaasala ina il whaamsinonga whaitu malo ni o Plymouth se whai eletise o lo oa oina ona oninga alwenga na ia whaia na se manue mauma wa isoifu o tangata na solie Bradley Carl Payne le tula fono o eletise ta si iwa i valua ina ua ia whaapipi ina ni masini i se pusa o loa i se whale i taranaki e au noma se tangata na wa aiale whainga o le ngā alwenga i le masina o mati lua awhi lua na iei se waia ola na taati lungo se whate le mukuka i whafuane o le pusa po le container na sipaka ile tangata e ona le fale e lua ni morianga o Payne na whaamaonia i lona whaia ni ngalwenga tau elitise au noa malewa aia lelei whata se ma se morianga le tu la fwa i o ngalwenga na lamati ai se soifua. Ua talo sanga le pule ngā nuu ale aia Wellington na ia lipoti atu ni whao lātou te mawelunga o awala mo wila vili vai wa lipoti e lunga o penga so ta inga e nisi o tangata e vilia lātou wile le awala ili whai unga le vai aso na iei ni whao na whaata atiti e lunga o awala mo wila vili vai le Cambridge Terrace ma Evans Bay na whaali e so upo le pule ngā nuu o lātou longa tala fo ia whaafi tauli ma o se mata upo o ngaonga ele ngata o le tau e toi whaafowai pa ua wila peitai o le mata te le lava i le tūlanga lea o le saunga le mū. Ai mai se lava o lo whaangaina fo ia tamaiti e awala whaapema o lātou mātua. E ono whiangai tangata i e whaia i a mionga mani whaasalanga pe ona ta ue le sui al pule ngā nuu. Mo ua lātou na ia fo i tangata ina ia waweli poti atu i le whaiva wha ni whaafita o le whaapea. Wa tali le pule no one le soni isa saunoanga le presidente fo le United States of America Donald Trump e whaapeo America na vailuaina le atom po ni mea pitosili one ni i o se elemeni e mawhai o na ola pe maua. O Sir Ernest Rutherford one le soni New Zealand na ia ulua i vailuaina pe whaata abeina le atom i le tausanga tasiva tasifitu le University of Victoria i Manchester i Engelani. Pe tai le taimena saunoanga presidente Trump i lona whaatautonga na ia whaanga i nai lea mata upe whai mawhaata i tainga a o ia tō laulawina ni matati ana ulua i ausia le United States. Na whaalia le pule no one le Sonia Nick Smith i lunga upenga so tainga le whaate ia o ia le whaalonga atu le moli maua Trump o na o lea whaaiayanga e whito i tonu le alo pito silo na lawi loa ne le Soni o Sir Ernest Rutherford na paua lea la tau te mana na o e whaasao whaamomongo tala whaasolopito pe ona sao no le pule no e te tau na mita tangata o nele Soni whaapea New Zealand i te langa na ausia Rutherford ili tasiva tasfitu ile avea matangata mua na ia vailua ina pe whaata apeina le atom mai fia whailo atu ma le anganga whaalo alo i tangata Amerika le amoni pe ona sauno le pule nu o nele Soni o Rutherford na maliu le vai tau o le tasiva tolos fulu na whaia ina le whailonga le Nobel Prize i le chemistry ma olona tasailunga le tupepe pase lau la talo mai le tasiva i valua. Ini silawa o tala le United States na whaatonuina Presidente Donald Trump le vave whaasa o loto pāngota sa awai vivesi mos whainga ia na whaiele Capitol i le asono Januari lua whelua tasi. O se tasi o ngai o inga momo na whaie Trump ina ua amatalia lona tofinga talo na mai a whaatauto ina i le asoana nafi. O le sainia leo se polo inga i whaamangalo i le lata i le to afe 5 se lau o tangata na o fia i le au so whainga. E na o le to asful whalawa i la tau e le i tatala ina e na whaititi o lātou whaasalanga mai vave ona to e tatala. Na whaalia Michael Fanaun o se tasi na via maleo leo lea na whaiela na moli mau whao ngā limana o ia te ia i a vivesi e pe ua whaalataina o ia o na ua whaasaoloto ina le to ono na whao 5 ia te ia a o whaiela na ngā luenga lea sono Januari. E to o tele fo i lātou na whaamata uina o ia malona ainga o na e pe o ia so upu mo le whaamalo singo le to la fono. Pe ta ina whaalia e Trump wa umetele le taimi o tau fia ia tangata le whale pui pui. E ia ila tau whasio ti tangata e ta ilua tau sanga pe ta itasi fo i tau sanga o lo whaasala inai. E whai tau se laule au langolango Trump na o whaamalosi i le US Capitol i le asono Januari lua whelua tasi. Ina ua whaalia Trump ua whaoa esepe ua ngauia mai i a teia le manu malo i le whainga palota i le atau sanga. E ini so ila tau na whaamata uina sui o lo kone keresi ho so whai leo leo ini au upenga mai whai tau
miliona le tau mea na whaaleanga i nai. Tala fawia ma le siu fonga le lau moa mo le nei vaenga o le au auli. Tala whātu le whaolonga manuia lo tātua tunuu, ina wā mai whaolonga te tonu asonga lua le neiva yaso, e whaafonga mai le whaapoponga o tala whoi mea lo o te tupu le tātua tunuu I Samoa. O le letalia ina le whionga le whongwhitalai o le mauta le pāremene, le tūse le isi vaenga o le whaatua tue le tua Samoa o tasi, o lo teita ia le whionga ia la auli le o teapolata e vau fosi, e ave ese ai le whionga le teita I o le atunu upo o le pāremia, le whionga fia mena o mimata afa ma le isi vaenga o le pāti. Ma ua manino ele awala o lo fofoi na I le whionga papali I le whaafita hauli, o lo o tasi lava le vaenga whaopufai le fast, ai ua lua o nei tū. Peitai na manino I saunoanga a teita I o vaenga I lua, e wheiloa inga male autu stela, pe o na whaai lua foi le whionga I ala auli, le le to e whaingo fie le temine o na to e wha le leia le tūlanga o wha le tonu. O le anganga ia le mau ke kuku ar kengi e wha mau po pono ar wha kukuanga sa monga mai. O le arko inga fo koe fo, kuri a, kuri ming sky koko, kuri swimming sky suko. Where can we start to sui again le ura le? It's been far beyond. O vai kukulingo o muripola ma toe lupe ma leota. O le aia se mga kuifo, eva ai le isu le kalanoa. Where is their human rights? Ta pere kulingo ming skala ngolo. E me fore me ngonga sau ole ora fafo. We had never expected from a leader na mako ngofo fili kili. Ka wavele ku. Peita I o lua I tawa fianga al parlemene I le nei tausanga, na whae lo manino e le whionga papalii, le whongwhitalai o le mauta, o le ngase a malolo tūla I mai I vaenga e lua pe o nei e tauli maina I ala tusi, e le o se mata upu lea wha parlemene, o le mata upu le patino I le vaenga wha upu whai, e le au sia I lana mata whaioi, ma e le o se parlemene se vaenga wha upu whai, o le parlemene a le atunuu. E na manino le saunuanga le whionga le tamai tai parlemia, o whionga I le whangwhitalai mauta o Samoa. Le tapua inga le tunu. Ua vā, le whunga vā. I le vāenga whai o le fast. Lea e tu wai le malo. Na talia fwe le whionga la auli le wha aloalo, na ia talia I nai le saunuanga mata ngō fie mai le nufoa, e ale le whionga le whongwhitalai, whapea foi ma le taitai o le atunuu, fie me Dr. Naomi Mata Afa. Mai le atua e whai matua oi o le tātou, whono usuri nei tai ao. Rau le to e tāwho I utu maau pe to e whālo le manoa o lewa umana, manu lau ti me uma le marelenga lau whionga le whongwhitalai. Sau noa fo I tamai tai pālemia, whai le nā mō tātou le aso nei. E ui ua mahea le reporti a le komiti whaapāremene, na o lato su e la mata opu na whaamawina le masino I Iuni, e le fontanga le pāremene le tausanga ua mawai lua whedua sifurma le wha, e ala ini mōri mauna tu I nātu e awhie masiata video, na tu I nātu e le whionga le whaipule ia le ana Ronnie Porsini, e na ua whaamao nia le lafo, e whaini su e ngala I se la fonga na ia whapea tuai I le whionga, I le sa avea ma minista o whaatu angam whainga whaiva, o ia o lo lafi mai tua o se tasi o wale si whaasa le lau I New Zealand. Ma ua whaamao nia I le komiti sa whaia su enga, e le whaamao nia tua inga, ma mea o mana I tu e natu, e pei o na iei foi se whautuanga, mai I le loia silia le malo. Na whailoa e le teitai o le komiti sa o lato whaia su enga, se au lape mo lea la fonga, wa a fia le mamalu o le parlemene, e whaamaloloina mai le tonu aso whono. Sa whaari fo I manato sui o le parlemene, e whaatatau inisio vaenga, la tau te si le fia leo ato toa I tā penanga le komiti sa whaati nore su enga, a na solo ia mea uma, e na watu lai le whionga la auli le o te palata e vau fosi,
ma wha ai lolo na nganga wha ma ngalo le sui whaipule, a to ai ma le tu alalo le fionga te mai tai pandemia, ma mau ai le awa no le fionga le whaipule a le ana, e whafonga i naila na wha atu e senga i lumo le pandemene, ai maise o le na ia tua ia, ma wha iwi naile fontanga i lo naso mua, i ata o le tau le leia, ma wha amnianga ua tali le tua i te talo le atu no. O le whainga malanga whai u po le malanga moe, o le wa o le leiri tā mona tu ua i le wafu i muli whanua mo san lolonga, i le afiafio le asonga fua. Na whememea i eile pāsese, ma le tōtele o i lātou na whai malangai, e na ua toe le liu le wa amatoe foi mai le wafu, e na ua iai se wha le tonu. Na wha loe se mori maua le pāsese i lau telefou, e le i lewa o nālu ese le wa mai muli whanua, ai o lātou whaalongoina se pa o tele, e fōringa mai ua oso le wa ai lungo se amu, na mawhai o na toe le liu le wa amatoe foi mai. Muli ane na toe wha a wau lava le malanga a ngai san lolonga, ma tau no mani manuia, e le iai se wha laventulai mai. E wha le o ano tele le mamanu le atu no, i le alualu maadi e pe ilunga o le au whai o i lantou, ua pe sia i le siama o le tane vivini. E reporti mai te soifua maloloina na neiva yaso o wa ai, o loo a ngai pe ilunga le fwai numero i lantou wa a fia, o se fwai numero tele i lantou o loo masalomia ma tā lia su e su enga, au maua i fwai manise to o lima na wha mawina le reporti, e le o fwai ni o lantou tui pui pui, e fesoa soani te te ea tuai i siama o le wha mai. O le fwai numero tele i lantou wa a fia, o le motu i upolu, e meise lava i le tanwhatai e pia. Talua i nei na whaalawi loa le fesoa soani le maloni usila mosa mo le soifua maloloina, le whate si maletasi le miliona tā la, mai o le a tele le fesoa soani o le se leni, e le una ia leo le pui pui ngā whaal soifua maloloina, i wha mai pepesi i lo tātou atunu. Whamnuia le tua i fōwhanga le aso, o tala fawia mai Samoa, wha soifoia. Ia, le whawau mara tātou tunu nei tū lao lea wuli na o tau lunga atu whapuponga mo le mulu o tātou telefon ma tātou tala mai Samoa le nei a surulu. Tui maulisi whapuponga te masani la swa tāu le tū lai valu, le tū lai iwa, le tū lai se folu ma le lua. Ia, tui wha malo tuai tātou whafonga, nei se o tau leo whatau tui mafuta mai le mai ai o le whanutanga le pārmene. Ia, le sa usuia le so. Ia, tai ala foliva, tui usuia i whanutanga le pārmene. Tai o le tātou tunu. Ia na tātou wha ngā solo pei musika mwhawhiwhianga sui whiwhiloi o le nei a woli. Le tau sa ili atu stasio whale itu. Ma nei stasio whale itu lea tuwai. Ia tātou te ewa ai por kalame. Ia o le ata o le vaila au au ngā. Toi te liu maila le mai o le pisipisinga nei. E whafonga lea ia i stasio whale itu. Tamo tuai ia o whale itu. Ta wau mali i pe telo ia malisunga asu meo. Ia nisi nao whatunga, ia manisi foi o whare itu, whafonga i le mai o tātou pese nei. Oi masi o tātou territory nei. O le nei pese taida whapitoa, ele taps pan e mamori ai o lātou alo whaanga. Mo so se toa o Samoa, i so se ta whao taua i le laro langa. Tangi ei le whatu, masusu, ile ele ele. Pe amanatu ile o lau foa toa utama whana. Imalo uma ai mai se ai ngā matanga.
Matali mai le langi le sa olo tonga wai ai nei Samoa e le ingoa lea ua whai ai mo kusei Le maua lava o se moe ilo umana tuatu Pe e te toe foki mai Musue pe ailo ufatu Tatalo ile atua Alofangia o soula ngona Ya awane isolo le falu te pe Afe o se malailo mola Olo ola wa amatu umai ya utontonga Te moi loi mata ola utatalo ile atua I Ya e ola Toa Samoa ute tu I pea mata puai Ia e toe fo I mai ai ngaro ono fofa atali Markile, wow, Markile, la me wa so nga ma ya ka. Kaya na nga le. Kau faya ko lang supuesi. Isa wa lu la o mga fa o nga. Ai sin ke ma ke lang o makwa. Ko yo la ko komyo le sol fa huwa Sa wa lu la nga le wala o fa o nga. I fa ya o nga. Hey. Alofa. Iya, yo walofa. Wai le kelfong. Ah? Pawon mo la po le kelfong. O vikale. Vikale. Oh. Ese me ofingalo el koinga. Ke lo wa finge fiala kuila onga. I. Ya Maria lo ko pombo wa siaba ngo. Oi. Wala ko wa ko fa lo wa fing. Nga singa onga e para vai lo la ko chua onga. Ya lele. Ya ka se kai oi le sango. O sionge. Sionge. Oi. O ele nga o se po wa ele nga lo sope. Alo. Iyo. Ola ko nga may kamalo leo. Ole fo ke lo nga ku lo leo. Malo si fong. Ola le kausa nga makuha. Ola le kausa nga lo afing. O kausa nga ya. O nga fia o nga kengi. I ole fia la ku la o makuha o si furu balu kausa nga. O sur balu. Iyo ale fa ko a. Se fa kali maya fa mol tama. Ya oi sa mo fa mol. O sionge. Sionge pa ko ke fa nga lo sope. Ya lele fa kali maka masok kilo le. Kako api. Si api a o. Alo. Iyo. Ole mo la mo. Ombo siya bango. Ia fa bango ay masyo kafing. Iyo, ulo masenga mo wai. Ia fa kasyong. Ya lele. Ole la lako. Ya sa ulo kenge ah. Ia fa kay soy pua. Pa. Lima. Ongo. Ulpo. Alo. Kalo fa. Siong ilame ke ver sa fire. Kalo fa. Malo. Ngapala melo kama. O ela ka bili melo kama. Ola ko inga. O ela nga pala umaya. Wangi o. O wefa. Wefa. So mai dum. Mayo. Kwa ke dingi fali ha ongo. Mayo le pepa. Ya. Ole wa kumu ah. Ai ala olo wanga ngai. Langa pala bal ko inga. Yo inga. Wala may angit kaya nga woma nang supwes. Ole la nga. Nga oya le la bangol baseng. Ah. Sekasa o. Yo. Aho kai. Wefa. Si wiki fa pinga. Ola kisa weke a nga pele mga ko nga binga nga kifa ali ali mai ko. Ya o ke kala ngwa sa o ko ai lo sunga ri fa ya o. Ya. Wa bo ma ke a o. Ame ala nga ma. Ya la nga o ma mo fa si o makuwa. Ya? Wala nga o ma fa si o makuwa. Ya vai oi wefa. Alo ke va pika ke pus. Ya. Eso con luo.
Wefa. Mai o au ai o ke ka ma kwa o wefa o kwa ngai. Ai nga o ni king. Ya vai oi. Ke longa ko lu la fanga o lo ka mama o kinga. Le ai pa wala mele nga le ngau. O ka de kula ko inga. Le o mo wala ngo. Ma nga yo lo maste. Wefa. Se we ke sa mo winga fa. Le o e lo la ka va ngo. O lo king ki a o fa ya. Yo le tilo au ka ildo. Wefa. Ya o fai na so ko mo pele ya. Ai, o le. Le ai. Ya. O le winga la kala. O le ka ki kilo ale. Yo ai fa ko lan po fa sa wo. Este mano au le. Wefa. Pa ka. Al mangong yo le fangule o lo. Wefa. Ya. Fa Taiwa, wa sau. Ya? Ya? Fa Taiwa sau. Ya. Lo wanga. Wa ese alo wanga le wa ya vai lo. Ya. Mo sa wo ki fia on ale pe wo ko ko. Vai oi. Ya. Awa sa ngel po kwa, awa vai oi Mayo ke kusi pe se kusi alo ko lu. Ni al kusila. Wow, e ke sa ngei. O le sa ngel ka le oi. O le ale ya wo. Yo, ngale o ngwa masinga. Ke le ngale ale mando. Le ai, o ka lu le avangwa le ofisa. Ale me sili ngai fia. Ka ngai fa afika yo le mo wolo mo. Ya le ngai ke la ale fa la fa afika. Yo. Al melanga, vai o wefa. Ka ngai ka ko nga ma o ka vasenga. Yo ke lo. Wefa. Ka ilo ka fe era, ilo missing e a oi. Ola lo ka ma. Ala sai folo ka malen ko ma oi. Oi. Ale lan ka ya. E ngo ko ngan. Ha? Avia ko fa ko e ko li ma ya. O longa ko la o fanga o ve kama. Oi ya, ma ngedi. Ma ngedi. Ya vai oi. La kala sa o ya ki oi. Ya. Ya wa vai hoi. Ya ke lo le lo ka kal ngo o be nga ngale ngo manga o ke sa le a nga. Yo e ne ngale ngo ke sa le. Kwa la o ngale a. Kwa wa wa e ka ngo so ifu. Ai, e lo nga. Ya. Nanga wala ka kai wa. Ai, e se lo. Wefa, se kama ngongi lo hulu. Ai, sa ka fa ma vai Ola ai anu ya. Le la wal. Pa pe wa sa ka la pelo. Le ai le la wal. Se ka sa. Ka ko nga ma o le vasenga. Yo e. O ke pole se ne ka. O ke lo fa ya o. Ke no fo ya o sumi. Wefa. Ala fa ina ka wo pe ka ke mo. Ka ke le ngo fa le la ka wo Ya. O ke ka ma o le le. E ke fa pe la ko ina. Ai se wa ke mama ma sa salur ku ainga. Ya ya. Tawan e wa ko ainga fa nga oi. Ve ya le la ke la kwa yo wal lo ngale ofisa. Oi ke alu le. Ke lo le ko ke le ma ko ofisa le lo ko le nga ya ke. I know, da ki lo nga ke ki fa ke ki a nga pi. Ai, fa ko ka fa ma vai Ya. Ka le o ma singo ke lo. O nga ma sing. Ya nga ke sa wa lo phone. Ya sa le. Pa we fa. Pa su meu. Pa. Ui vela wala kwa su meu. Wala kwa su meu no ole. Yo le wa ni e ya. Ui ole malanga mo at poling si. Pa meu. Pa meu. Tali tali, ila lo tali tali. Awote ola tasi, wa ebe pelo elo walo fa, uo paloma, o afea. Na e whai mai o te alu atu, ma pulu pulu atu lo tai e aku. O fiu,
e popona mo mapulu-pulu ata iafu wa osoa ele manatu wa e fefelo fo iau e lo ua lofa ua opolonga o afea ai ue vai mai e lo tapa ua la fa ai le se ye tepa ia la saloma le maua ino iai i tapa i se puai e lo ua lofa ua opolonga po a fea Le valingo, mga ba may ako mo moyari makamaikin. Ya? Ya la kan? Ya we dio so ba. Ba ko le ba ko kuy malbai ko. Ya nga ako kami nga lo kala fai ko. Wa kamaikin mo man. Nga ya makile mai ko ngai ma. Wa dio so ba pe. Ba ko so ngai. Kuy malbai ko ang ake moy fa pe. Nga fa pe nga fa ngiung wali. Ai ngai ke lo nga le ya wa lo. E o a we fa tele o maku. At fai nga o maku ku kuila ya fa ngi moya fa palang. Ya. Hey, bayo, le belo ko fa kuai. Nga ke lo le ya kulang ale mako. Aku lang. O e kunya kulang. E o me ki o so nga fa pe nga. O le ke kala ngo ako ka lungali. Filmongi. Mai o lo ke kau kana sa o kwa ki oi. Oi do. O ke le lo pisa so mai ke oi do. Ala ne ke ka ai pe manga. Le la fa sa ya ki oi. Ai oi lanki. Oi do le mo se vai mo o fai. Wow. Ala wai dress up le mai nga bukan mo fo wai do. Ai sa ngi ai le ba ka singi le ai mang yo. Awe ki o so lo ma. Sa ku luku afa mai fer ko pa fo vi ma. Ke le pasir ko ai nga a ka ko ngi ma ma ai kwal ko huwa. Palong mai le la palong le ya ki oi. Filmongi. La sema lita. El sema la oso ai ku. Ole mela ke fa ya kwai. Maya polong ai foi fai ngal wenga. Ai oi. O makaya fai ai meia. Ya? O makaya ke fai ai meia. Bueno. Tenga ai mo mak. Sili, tenga ai mo mak. Nganga le ya e ka fa ale mo ingi o maka. Ai oi. O ke leo ka ele vai ngalo manga va mai ule ka ele le vai ka ngai mai a. Vai do. Lika. Ah o ke le lo ka ulo masar salo. Lika. O ke le masar salo ya ki oi. Dale masar salo de mai mo mu le mai lo mo a ulo. Ale le ngai pe pelo a. Dale ngai pelo a. Wa mo se a kia mai na nia. Vai lo. Fingo fia. Pa wale wai lo nganga. Le sile mo wo pe pongo fonga ni. Vai oi. Lo ke fa ya. Ah, nga ke lo le, o vai kai minga ke lo pa ki fa. O lo ke lo anga. Le ko ke masa solo fa penga. Le masa solo. Nga ke lo le o ke lo fa ma ngi aki oi. Fili, vai oi ko a sai pa o lo. Vai lo anga. Lita. Se o ke fa penga. Vai le mo ku man vai ko. Anga ke ngofo. La nga makala vai ko nga ano le lo ka. O ale lo ka. Ke lo pale. Te o ke o so fa penga i nga. Ola wa mi ola nga au kakal ngole mbo ke ke. Ke mana e la ngo melo ka mama lo kinga felo ka ma. La nga mai fango. Mai ke la le lo ka ma le wo ga fango ka kalu la lo fa yo maka. Oi do. Mama ka mai ki. Oi a me na ke kai mai. Oi ol po sai ia le ga me polu ka mai. Olo ke o fo ya ke oi. Pai oi. Ya elo skin pusa. Sa ala kin pusa. Ol pusa ia la ol fin pusa. Wala. Awa ku ya ka fa o po fa finga ia. Oi. Pai oi.
Pai, ngaki ipusa, kasi nga abak ulagaw sa nga, abak umalis ki ipusa rumah ko. Pai, ay ay masisi o kusi fati kain na yakya. Pai, lo ke obal yaki obal babeao, obal auli. Ay ngi ke fai mai. Ayo. Ni ka ingoi. Ayo, kau masa saya au ngade na. Ayo. Palo ngomai. Vai oi a loku ipolu. Ko nga kasi oi o ko fafing. A me ke makau mengi. Sole ko o fo. Oi va ai. Tingi pusang aver kau sangan pe. Ai kena lenga kau nga ko. Nga kau nga ko. Ele ai nga se singo so ya kia u. Va ai. Pai meu kau kasi au. Ai ole melengo o ka ele era yung kuang ai kau si ya. Lita. Ayo esse mundo. Awai musia que kau kala sa ama kau ko mai. Kau ko le. Ya? Oi a fafenga o musia que ole ka ngo filfili. Ui, fa pengang si filo la e ku kur fa la ngara. Awai fa pe o ke le nga mi aba dong. Awai e fa. Ala e o suelo makile. E o ke le o to makile que o solo fa di. Bueno. Aquí no ngalilia ya. Oli ko ya o kama. Que no como ya que hoy. La valea. La foi. Olha foi. Lá foi. Ah, foi. Foi nesse não pe como mal. Não foi. Vai meia. Vai só com a viol, vai uma feal, mas vai pegar marco. Papel com uma com igual. É? Papel com que fala cá vai pegar só. Vai lá que o moço vai se limpar. Aí eu vai ngalo mga auli ala ko mang ngumi. Aí eu vou mga auli le ka. Ano ang awas sa mang ngumi. Au do ang ka makaya nga vai que wala ke ngungu ma ukulong una. Ai do. Ai oi. Ai lealo, Simon, alo. Kalu ang ka ngungu fo mai. Oi lo. Kalu ele ma se kupe avelo ka mama lo kinga. Oi, ngolo wa inga. Ui, a se kupe wa ba ku yake oi. Ai polonga la fa nga ko. Ui, ngi ka. Ui, family. Ai kupe pai me gongi. Ha. Lawan. Tama. Oi, mandi yo. Oh, paano nga pa fai lo isa. Mo ma pa wika lo ko. Ya. Ba o de fia ye. Ya. Ana ka o lo. Ai nga kino sa nga o kikira hula sa nga ka pa fa yo. O kikira malu ko lo ya. Ai lo wa nga. Ya. Yang nga kino nga ka sa mai o sa falakan. Ai kikiri ke ngambe. Que lo haga calo famongi si la kunga ele kaun ko pelo ma vava la na nga wa la lu ke ono ko lu ka por ka fai pui po ka ma vava wa o le si po lu o le si po fai le que sa mai fale apunga sa mai fale apunga ya que lo la con ya que lo la ngong ka mal makain ngala ko mon fa ya o la ngong ka mai o la na me ngana la kau ala me kaun mangom no miro okay. Vai oi. Funga au liang gafi ane. Se ukima, si ukima aku ia. Tene wo ono fa ona le wo ma. Okay, awangi. Okay, ma okay ole fa aku. Awake mangaku ia ngame. Hai. Ola la kong. Ola le mangaku lo ke mangaku ni le nga. Ola le nga wa ko sa wai. También hay cosas verdes. Ali Simón. Vai o olika. Vai o amigo nga peño le hago ya que quiere nga algo e vai dar lo ulan. Eu que va penga. El mongi. La que lo le ya kulanga nga yer ka ainga. Eu que va penga. O que que o makwa ainga sa mai po. Oi, é que lo le vai lá fale ko mai o pe que no ka falia. É que falia que ama. É que falia. El mongi vai o va que kwa ko lo la lo ispe. Lo wanganga ko mai. Pa mali aku ya ki oi. Mai ki lo ngan le ya fi mo ngi lo wanganga. Okay, pai ko ya o se fa lo wanganga lo ko ngo fa ka si lo hanga. Awai dong. Aku lo ki ngi. Yo que lo alo lo fa ya ki. Ai. Awala nga fa pe fa si pupula mai au mak. Pa yo o se la le vai la le ka lo ya wa mi. Dale pas. Ha? Lo ka fa ya ki oi. O que va penga. Mai an yo ya o ko wa do. Ko ngofo ngi ale ngi pupula ko maka. Oi. Oi ko ke mapa ya mako. Ela me vai a cuerir así, mon.
Kero masa yung kapag kinayang. Che, uli kasi pa. May, uli awalila. Pangalo nga ikong uli San Masing. Ba doang. San Masing. Wala na nga ako. Ay, kaya lo falle ya kyo. Ya fa uma. O te la pataya tu le vasenga le o te mai tae. Se I tau whalongo ai aua tō te tō ka mai. Te lava. O mea umana tō te whaia whātō sina loto. I le ulai o amionga umana ale ti apolo. Nei se ti au ele suamali e o le lalo lange. Kai tika, kai lama. Ai ngalo ya o e whamasino ina I le lange. Kai lama. O mea o mana whonai o le ai ale matange. Ali e lo finangal ua lava sautane se tasi. Sole tama ma se fata tau. Ole favine fai lora tol, fai mai fana. Inawa matai awani yola fata. Mai lo. Mai lo la. Mai tuina nao. Nei se kia oele suamali e ole nalo lange. Ai ngalo ya oe whamasino ina I le lange. Kai lava. I oe awe. O mea o mana whonai ole ai ale matange. Mali e lo fina ua lava sautane se tasi. Ia, le nā Samoa le atunu pele o nisi fo e whaleitu malie ia mai tamatuai o whaleitu ia le sunga ata wā mali ia pe telo ia le ngātu while sunga asu meo ia o whailangi fo launga nei te mali ia ese ale malie ia o anga foi ia mala whawhiwhianga ia na lau iloa ia Samoa mali lano langi a toa ia le tātu pura kalamena nau taulunga atu o le ata o le vaila awa o ngā a mawal ata mor fia ia o la are me o la fa no noi a me o mai lo langa ia ata ia li ia ai le mana tu ia le uta tu mai ia I nei 2 minuto tatu tu I lungo tatu ala leo lungo tatu frequency tatu Facebook page lungo tatu YouTube channel lungo tatu api fa lungo fa pe foi lungo tatu pengas fa langi www.samoacapitalradio.co.nz tau ena tu fe lo imresunga ya tu fiso le sunga ya tasi mayava ya wa football club la sa ta ya malo lavron sai fa talo fatu ya malele ulunga ono le mau mai fa talo fatu fo ya pentalo sanga ya malo se fo mo le sunga ya mulianga ya fa talo fatu ya Tuala Maria Blakelock fa talo fa ya pali sina leo ya fa talo fatu ya Harry Sali lua le mau mai malo sai Georgia Hunt ya malo se fo mo ya fa talo fatu ya tu malava ia in nei te no le woli ia 3 minute ia ona tato lulu lima le tato fa to fa e le tato por clame le ia woli o le asululu tau tu me o si fonga lomua I Wellington Solo solo te ale malana, wa savali ale ena. Te me alena e imoa o matenga na matea
Falanga ua tuai Isi o ulau ele ele Wa'atalilo le au malanga Ae alu apa ese E asia le whangangone O o ai le tangatana Na ia mawalo tu matilo tilo ma whaase Tilo tilo masakmani na paavela ina le laumei Uro uro le suavai matoe fo I paase I le sami Ae paafua se iona maaya ole ua mutalani Ai fo I le tasi upu e fai isi o uru Ei ai oni mea o tatoe o oni toe o samone Ua maua atu ole ia Ua toe ai na ona A ua mumu ma a ano tanu le whaatamala Alave lave O tangata sa ngole ngole A ua sui nei o sa nongelo Unuku pa a tele tele Tuma tilo tilo masa umani Na pa a vela ina le launei Uro uro le suavai Matoe fo I pa a se e I le sami Whaafua se iona maaya ole ua mutalani Toeva minuto tanera tale li tulai lua fa o tatu fa vifianga musika si filo yo leiva ngo le auli ya tali tulai lua taulunga tatu pul club fa tala fatu ya solo malango male mahuta mai manuir na yaso Le masina e wavaia ilunga o maunga Le tumu tumu oe o naia uma faufaunga O le amalanga inu uese Aele ngalo oe la ubele Le alofa sayota lunga ia e te huina Le alofa sayota lunga ia e te huina Ana tua le tasi upu o le muangangana Ole alofa ua whaasavala ilunga o mata O te mana tua tae vanga E ta ape I le ta whaoata Whaatali lau pasia e tutu I le awala Whaatali lau pasia e tutu I le awala Tau valea I le nei mea Le taimi muli muli o le a e lele I le ea Sa e tuu mai ai lau tusi Sa o lau ina muli muli Male malingi o ulo I matape wa o wanga leanga Male malingi o uloi matape wa o wanga leanga So ia ta whaamava le pa whaatofa Le fu
ole alo faya ngia ngia ilo tava lo fatu pei ape ile fia vai ia oe tau le manong yo semea e ai tino wa vai vai tau le manong yo semea e ai tino wa vai vai ta fea ngai nganau sia iluma le atua se fua fua nga mo se lumana i mo ita ua o pole vale o sia uloto ne iliua le vai o sina se tasi ua silia oe ae ngalo ai ita se tasi ua silia oe ae ngalo ai ita so ia tafa amavai mafa atofa le fu ole alo faya ngia ngia ilo tava fatu bei ape ile fia vai ia oe tau le manong yo semea e ai tino wa vai vai tau le manong yo semea e ai tino wa vai vai Ya Samuela tunu upele le loto malenganga ya le utato maritemi tato te fa mai le tato waso maritato proclame Robetti mai lata le mafuta mai Brisbane Australia ma lo fa tail mafuta mai tua fono shepherd ya ma lo lo sai fa tail mafuta maritato tutua ya malitato o nanga vela va utum familianga tato proclame le aso le fa iti le nga fa tail tato tunu mortato maftanga ana leile o tau ia leista tu por klame ia matu tenta no atu ana matou mole le nga fa tai man fa malo sho tatu tino pe ona vai tu te musola fa mangalo se tu tu le tu te mali ia o pa le fa fo mai Samoa malu ave fale o tu finalo se tu le fa wa o le aso ai malu i o tu finalo ia se matou o nanga tatu tu filo ila sa taiao ili tu lai fitu ya le sunga lilia o ya tu fuafiso le sunga tasi mayava lau tu mafuta li tau li tu ai fitu ya mon nei teimi mo le fionga li pula man tato o whenga luenga ma tu te whamanui atu ya wha songa o tato tunu le ya woli manuia ya fufuanga ya ma ngā luenga lo toe ya wafo ina fufuanga o le ya fiafi ya manu te leina fufuanga o la fia ngai mo tato tunu ya mon nei teimi tau runga atu tau tuara si ufonga o la mua ina nei ya woli soifua ma ya manuia